Welcome back to the Southeast Asia Drift Series. Formula Drift officiate series in round 5 and 6, or this is the Thailand Drift Series 2025. ขอต้อนรับทุกท่านครับกลับเข้าสู่การแข่งขันรายการ Thailand Drift Series ครับในเครือของ Formula Drift Asia ตอนนี้โอ๊ตมาช่วยนิดนึงเพราะว่าคู่หูผมที่บูไซที่เป็นมาเลก็ออกไปหาอาหารกินข้างนอกนะเพราะว่าเขาต้องหาอาหารฮาลาลกินฮาลาลครับตอนนี้น่าจะเลยยุทธยากินกุ้งเผาไปแล้วนะก็เข้าสู่ช่วงนี้ครับพี่จิมมี่เดี๋ยวเราจะได้รับชมการแบทเทิลทั้ง2คลาสเลยครับผมในคลาสของ Amateur แล้วก็คลาสของ Pro นะครับก่อนที่เราจะไปดูการแข่งขันแบทเทิลใน2รุ่นนี้เดี๋ยวเราส่งไปให้คุณแชมป์700ก่อนครับว่ามีโชว์อะไรมาให้เราดูกันครับเชิญครับกลับมาอยู่ในบรรยากาศในสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับกลับมาในไลฟ์ที่2ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูโชว์มันๆนะครับจากเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ของเราเริ่มกันได้แต่ถ้าคุณอยากเป็นนักดริฟต์ครับเป็นง่ายๆแล้วครับตอนนี้นอกจากเล่นซิมูเลเตอร์แล้วตอนนี้มีโกคาร์ทดริฟต์เกิดขึ้นแล้วครับผมในประเทศไทยเดี๋ยวไปดูเหล่าบรรดานักดริฟต์นะฮะโกคาร์ทดริฟต์เขาโชว์กันครับว่าฝีไม้ลายมือการประดิษฐ์ของคนไทยครับตอนนี้ก้าวไกลไปถึงขั้นที่วิ่งแบบฟูลไลน์ในสนามดริฟต์ได้แล้วด้วยนะครับแต่ต่อขออนุญาตครับนี่ฮะนี่คือโกคาร์ทดริฟต์อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้หยอกอันนี้คุณแบงค์ครับทันทีนะครับเดี๋ยวดูครับพร้อมไหมครับทางนู้นโอเคครับตอนนี้ครับเรียกว่านักแข่งโกคาร์ทดริฟต์ของเราพร้อมแล้วครับที่จะทำการโชว์แรกในวันนี้ครับพร้อมแล้วลุยเลยครับเรียกว่าเป็นการดริฟต์แบบตะมุตะมิฮะนี่พยายามจะโยนครับมีการเหวี่ยงออกมาด้วยโอ้โหที60ครับนี่หมุนไปหมุนมานี่มันทำได้ขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ยนั่นแหละสิก็วันนี้ของทีมนี้มีมาเปิดบูธด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองไปทดลองขับได้เรียกว่าใครที่ดูอยู่ในไลฟ์ครับใครอยากทดลองขับนะครับอยากลองมีความรู้สึกได้ขับรถดริฟต์นะฮะมาได้พรุ่งนี้อีก1วันครับแล้ววันนี้ก็เต็มวันเขาก็จะอยู่กับเราที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับครับผมนี่ครับมุมนี้นี่ครับใครสนใจก็สามารถที่จะไปดูที่บูธหรือว่าไปลองเล่นดูก็ได้ฮะโอ้โหดูนี่แชมป์ลองยังครับเฮ้ยต้องลองต้องลองผมกลัวอย่างเดียวครับลองแล้วผมกลัวจับเบรกมือผิดแค่นั้นเองฮะกระตุกผิดชีวิตเปลี่ยนนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมถ้าดูดีๆนะเป็นโกคาร์ทที่เขามีเบรกมือเหมือนในรถดิฟจริงด้วยใช่ดึงให้ตูดมันท้ายมันออกครับผมละครับมาอีกรอบหนึ่งนัดแนะกันเรียบร้อยครับนี่ถ้ามีสัก10 คันแล้วไปหาสวนสาธารณะนะเล่นกันนะฮะแบบที่ถูกกฎหมายหน่อยนะครับว่าต่อไปน่าจะมีจัดแข่งได้นะครับแบบนี้ได้นะคือแต่ละคนก็ซื้อเป็นของตัวเองแล้วก็มาแบทเทิลกันได้นะเราเริ่มกันก่อน2 คันแรกเลยดีไหมครับพี่จิมมี่ก็ถามก่อนว่าหาตังค์ที่ไหนนี่ครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่แชมป์โบกไว้เลยถามดิคันเท่าไหร่แชมป์ลองเลยไปถามมาแล้วครับมีที่แบบว่าดิฟได้เลยเนี่ยประมาณ 30,000 ต้นก็เริ่มต้นที่ 30,000อาจจะถูกกว่านั้นแล้วแต่ฟังก์ชันครับแล้วแต่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปใช่แล้วแต่กำลังของเครื่องยนต์แล้วก็บางทีบางรุ่นเนี่ยเขาอัพเป็นแบบมีเบรกหน้าด้วยแล้วก็มีสตาร์ทมือเบรกมือด้วยมีเบรกมือด้วยก็เรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ต้องมีออปชั่นเลือกออปชั่นได้ใช่นี่ดูครับแบบแบทเทิลครับประกบกันแต่ว่านี้เขาไม่ได้ใส่แบบอุปกรณ์เซฟตี้มากปกติเขาขี่แทบจะซ้อนคันกันขึ้นไปฮะนี่กลัวแบบว่าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นก็เลยเน้นชัวร์ไว้ก่อนอันนี้เขาดังอยู่ในสื่อโซเชียลครับที่สวนสาธารณะที่ลพบุรีเขามาจากลพบุรีใช่ติดต่อได้ที่ไหนทราบไหมคุณแชมป์
ยังไม่ทราบครับ แต่ว่าต้องมาดูที่สนามครับ แต่ว่าเขาเป็นคลับที่อยากจะมีความอยากจะรันวงการดริฟต์ด้วยอีกหนึ่งทางอีกหนึ่งช่องทางฮะให้คนเนี่ยเข้าถึงง่ายขึ้นให้ดริฟต์เป็นที่แบบเด็กๆก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะครับนอกจากซิมูเลเตอร์แล้วตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีโกคาร์ทดริฟต์แล้วก็อย่าลืมยังมีใครที่อยากอัพสกิลต่อไปก็จะมีสถาบันสอนดริฟต์อีกเยอะแยะมากมายครับในประเทศไทยนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็เอามาออกบูธเป็นสปอนเซอร์ด้วยกับ Drive to Drift ครับและอีกหนึ่งโชว์ครับโชว์นี้มาไกลหน่อยครับนะฮะเป็นการพบกันระหว่างเรียกว่ารถคันที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ประเทศมาเลเซียคู่กับรถที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยที่แบบพ่นไฟได้สีเหลืองของเรานะครับแล้วก็มาประกบกันในวันนี้จะโชว์สกิลที่ตัวเองถนัดกันมาครับคันแรกครับนี่ขับโดยมิสเตอร์แจ็คสันครับเป็นแชมป์จิมคาน่าจากประเทศมาเลเซียนะครับนี่ครับโชว์การทำโดนัทครับรอบรถที่เรียกว่าเป็นคนมีไฟสูงจริงๆถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดแบบพ่นไฟขึ้นมาจากฝากระโปรงได้ครับคันนี้หลายคนนะครับถ้าคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับรถ BRZ คันนี้เท่าไหร่นะครับแต่ที่มาเลเซียครับคันนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากออกข่าวทุกช่องนะฮะไปดริฟในปั๊มฮะนี่นะครับมิสเตอร์แจ็คสันและนี่ครับมาแบบนี้เปิดประตูมาแบบนี้ยังไงครับเขาบอกว่านานๆทีเราจะได้เห็นแบบดริฟแบบเหมือนแบบว่าขี่วัวกระทิงดูครับนี่ครับโรดิโอครับอันนี้นอกจากรถพร้อมคนพร้อมนะครับต้องมีระบบช่วงล่างของนักขับนักแข่งที่ทนทานด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการนั่งค่อมประตูอยู่ฮะแชมป์น่าจะเข้าไปนั่งข้างๆนะฮะไว้ช่วยดึงเบรกมือหน่อยอ๋อดีฮะทีนี้ดูครับทักษะครับนั่งค่อมแบบนี้ฮะคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยจะต้องไม่มีอะไรทำฮะเหมือนต้องว่างจริงๆนี่ครับเหมือนว่างนี่ครับมิสเตอร์แจ็คสันจากยูนิคลับครับแบบนี้ครับมีให้ดูที่นี่ทีเดียวครับโอ้โหปรบมือครับสุดยอดเท่ว่ะนี่ถ้ามีเวลาให้เขาเยอะกว่านี้เขาจะมาชิดแบบว่าเก็บเป็กชิดแบรีเออร์ตรงนี้ให้ดูด้วยฮะไม่ไหวโอ้โหเนี่ยอย่างที่บอกครับคนที่มีความสามารถแบบนี้ต้องว่างจริงๆฮะต้องขยันด้วยฮะต้องผ่านการฝึกซ้อมมาเยอะครับมาดูนัดรอบรถคันนี้ครั้งหนึ่งครับเขาเป็นแชมป์จิมคาน่าเขาเป็นเขาเรียกว่าทักษะจากจิมคาน่าล้วนๆเลยครับผมนะครับนี่ก็เป็นโชว์พิเศษครับจากยูนิคลัชครับผมยูนิคลัชนี่ครับโชว์เล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวตอนกลางคืนผมว่าถ้าแบบสีเหลืองนี่พ่นไฟได้ภาพสวยกว่านี้นะฮะโอเคครับแล้วตอนนี้ครับโชว์จากสปอนเซอร์ของเราครับเรียกความตื่นเต้นก่อนที่จะไปพบกับการแข่งในรูปแบบแบทเทิลกับรุ่นเมเจอร์ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่งต่อหน้าที่นี้กับพี่จิมมี่พี่โอ๊ตครับครับผมขอบคุณคุณแชมป์700ครับมาแล้วครับก็มีเรียกว่าโชว์เล็กๆน้อยๆจากบูธสปอนเซอร์ของเราครับนะฮะก็มีดริฟท์คาร์ทนะฮะที่มาเปิดบูธด้วยก็ถ้าใครชอบแล้วก็สนใจก็สามารถที่จะไปสอบถามแล้วก็ลองขับดูได้นะครับเรายังมี BK Clutch ครับที่มาเปิดบูธมาทุกสนามมาทุกงานจริงๆ BK Clutch ครับมี Nexter ครับผลิตภัณฑ์เบรกของทาง Nexter ก็มาเปิดบูธเช่นกันครับ Drive to Drift กับ Liquid Moly นะครับแล้วก็ฮาสันไทยแล้วก็ Unique Clutch ครับ
ก็สามารถไปดูไปพูดคุยกับทางบูธสปอนเซอร์ได้ครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอย่างแน่นอนต่อไปครับเดี๋ยวจะเป็นการแข่งแบทเทิลครับในรุ่นของ Amateur ครับก็คือเรียกว่ามือใหม่แต่ว่าเห็นหน้าตานักแข่งแล้วไม่ใหม่แน่นอนครับแต่ว่าก็ถือว่าก็เรียกว่าได้การคัดตัวกันเข้ามานะครับว่าคนที่เข้ามาแข่งในรุ่น Amateur ได้นี่จะเป็นใครบ้างในรุ่นของ Amateur ครับก็จะมียศ Midnight Garage ครับวันนี้นี่คุริฟายเข้ามาเป็นอันดับที่1ในรุ่นนี้ครับได้บายไปในท็อป 16 ครับเข้าไปสู่ท็อป 8 ทันทีคู่ที่ 2 ครับต๋องเจอกับตูนครับต๋องกับตูนนะครับคู่ที่ 3 ครับโต๊ดเจอกับแจสซี่ครับคู่ที่ 4 ครับติ่งเจอกับเบิร์ดคู่ที่ 5 แบดบอยเจอกับพีคคู่ที่ 6 ครับบลิงเจอกับแบงค์คู่ที่ 7 ชัยเจอกับอเล็กซ์ครับแล้วก็คู่ที่ 8 ครับฟาเรลเจอกับเล็กใจกาคู่แรกครับจะยศครับไม่ออกมาวิ่งเขาจะขอเข้าไปนั่งรอในท็อป 8 เลยครับOkay, we're about to start the battle for amateur top 16. Yacht Midnight Garage is the top qualifier, but he don't have the opponent, so he said he's not gonna come out to do a free run, so he will go in advance to the next round. That's top 8 of the amateur. The second battle will be Tong and Toon. Tong from Drift X and Toon from Nexter, both from Thailand. Waiting for Tong and Toon. Okay, you got 2 minutes 2 นาทีครับสำหรับต๋องกับตูนมาที่หน้าเส้นเลยครับ All right, so this is the amateur class from Indonesia. The whole team from Indonesia is here. Wow. Vamel is Welcome. here. Yeah, Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. So this is the top 16 amateur class Thailand Drift Series, round number 1, 19 April 2025. So sponsors is Harson Tires, Monsoon Valley, D1 Spec, BK Clutch,
next year Drive to Drift, Uni Clutch, Ogura Racing Clutch. YP Production, Big Camera, DJI, Picasso, Liquid Moly, Gokar, United Food, and Singha. That's that right. are our sponsor. Thank you very much for supporting the event. And on the starting line, we have both teammates from next Drive to Drift. Tong and Toon. Tong and Toon going head to head. First battle here, both same team, same nation. Let's go. Judges all set. Here we go, first run. We're gonna have Tong leading and Toon chasing. Nice line by Tong. Trying to keep up the proximity, only to shut down or incomplete chase. Look at Tong, what he's gonna do now is just to finish that lead run. And he's gonna have a big advantage. Oh, and Tong now making a major understeering right there. He's already just needing to finish Tong to get that big advantage. Check out the replay. At sector number 4, I think, not sector, zone number 4, Tong is making a mistake understeering. Right here, Toon coming in the different line. So it makes him went out of the track a bit. Yep. And trying to chase. So right here, we can't really see it. Right there. I see. All Right right. there, zone number 4. Tong made also a major mistake, but I'm not sure. This all comes down to the judges what they want to decide. But unfortunately for Toon, at going to sector 2, in between 1 and 2, he already made an incomplete mistake, major mistake. All right. So you're given 1 minute to cool down the car. So it only applies here in Thailand so far because of the heat. So they're given 1 month, 1 month, not 1 month, 1 minute. 1 minute. Yeah, change engine. They're not in Malaysia, right? There is, but not so much here. Nah. Hey, Tong is done for cooling down. Yep. So we go straight to the starting line where Toon is waiting for him. Toon will be leading now. Not sure. No judges calls yet. I think that first one. Toon will be leading and he will be, run a better run of leading. Yep. So Toon need to do a good lead run and see how it goes. Hoping for Tong to make a mistake. But Tong is so far quite stable. The judges said at the driver's briefing about it's not you did better on this one corner. Yep. It's all about the overall That's right. judging. You have to do your best on both run. Yes. So the judge will focus on lead to lead, chase to chase. So both drivers must give a good lead so that it's a good chaseable ones. Oh, here we go. Interesting initiation there by Toon. But Tong maintaining, controlling his composure to stay close to Toon. Look at that, good one, good approach, good control so far. Rotates. Still drifting though. Had to make that big correction. But still drifting. It's a bit messy from both drivers, but Tong is still under control. I think Tong tried to run a full line Yes. of drifting, but then it's kind of hard for him to chase a slower car. That's right. So he make some mistakes, but I don't know if it's big enough for the judges to decide. Yeah.
So I think the judges has decided, and I think there will be an explanation to explain the run right for both runs and the decision why is it made like that. So there you go. I see a couple of number 8s, maybe 3 8s. Yep. Scores are out, and moving forward to the top 8 is car number 8. 8 So Tong moves forward to the best 8. So maybe I'll pass the mic to Robin Ishida for some explanation. All right, congratulations to car number 8, Tong. We had to, obviously, both of them in the chase position, they did incomplete. Tong in the later area and Toon in the earlier area, but both of the chase cars are incomplete. So we had to basically compare the lead runs of both the cars. Oh, and yeah, we had to compare the lead runs on both, and Tong's lead run was a little bit better. Toon did cut in a lot at the outside zone 1, and we had to give it to Tong. นะครับกรรมการก็ดูในทั้ง2รันนะครับว่าใครทำผิดพลาดน้อยที่สุดแต่ว่ารวมแล้วครับต๋องเข้ารอบต่อไปครับไปเจอกับยศมิดไนท์กราชครับ So there you go, Tong moving forward. will advance to the top 8 versus Yacht from Midnight Garage. Up next is Toad Hassan Tires versus Jazzy from India. So first international affair, Thailand versus India. Jazzy. Toast from Thailand, Yes. Jazzy from India. So I saw Jazzy trying to do a pretty good qualifying run, but unfortunately he did a board run on the second. But here we go. Toast to lead. Jazzy chasing. So far, so good for Toast, trying to take it outside. And so far, decent proximity from Jazzy. Only to straighten out right there. But here's zone 4, very nice from Toast. And Jazzy try to maintain that drift, controlling it. Still maintaining the drift, even though on the wrong side of the track. Make some noise, ladies and gentlemen. Toast and Jazzy. โต๊ดถือว่านำได้ดีครับนะมาดูรีเพลย์ครับโต๊ดนำนะครับแล้วก็แจสซี่จากอินเดียตามครับโต๊ดก็พยายามที่จะวิ่งฟูลาให้ได้ตรงนี้ลัดเข้าในเข้ามากรรมการไม่ชอบตรงนี้เท่าไหร่ครับแต่ว่าในเซกชันอื่นๆนี่โต๊ดถือว่าทำได้ดีครับแจสซี่พยายามที่จะเข้ามาประกบตรงนี้มีตรงครับตรงมาแล้วก็พยายามที่จะวิ่งลายในเข้ามาหน่อยเพื่อที่จะประกบชิดให้ได้นั้นกรรมการไม่ว่าอะไรครับแต่ว่าทำแล้วต้องชิดให้ได้ตรงนี้ก็วิ่งกันคนละลายครับดูแล้วนี่มันเทศน่าจะอยู่ที่โต๊ดครับในรันแรก So they're using their 1 minute to cool down. I guess they need it because of the heat that we're having here is very high. I think we are at 39, 40 degrees. Yeah. So this all high horsepower needs cooling. Yep. Before something else breaks. There you go, the race queen from Harson. There you go, Jazzy and Toast. Chucho. Yeah, he's ready. Thumbs up from the starting marshal, and we're gonna go full send. Run number 2. Jazzy getting the fresh air, and Toast chasing. Very nice line, but right there is Toast. And Jazzy taking the white line, giving room for Toast to, only to just, again, something wrong with the car that he shuts it down โต๊ด and straightens out. So over here we know it's already a big advantage for Toast because the lead car is already incomplete. So big advantage for Toast
car number 63 from Team Harston Tire. Wow. I think Jazzy has pushed all he can with that R32 Skyline, but I think it's already somewhat technical issues with the car right here. Zone number 2 straightens out, maybe a power cut or something. I'm not sure. Went off four wheels. Straightens out and off course, but good control by Toast. Still drifting, even though struggling from Jazzy. Over angle. Yeah. And yep, I'm seeing 6-3, 6-3. But let's make it official. All right, 63. Toast moving forward to top 8, waiting the winner of Ting versus Bert, which is the next battle. They're already on the starting line, ready to go. โต๊ดเข้าสู่รอบต่อไปครับโต๊ดฮาสันทายครับเข้าไปสู่ท็อป 8 ครับเพื่อจะไปรอเจอระหว่างติ่งกับเบิร์ดครับคู่นี้ครับ Right now is Ting Hasan Tires versus Bert from Midnight Garage. They're both from Thailand. So the white dragon. One dragon. The female dragon. The female dragon. So let's go, full send. First run. Ting to lead and Bert to chase. Or a bit. Force out. Oh, straightening out there by Bert. But Ting still maintaining that drift. Missing the third zone. Now Bert is trying to apply the pressure, but he's already on a disadvantage, a big disadvantage. So Ting, all he got to do is to think right and finish it. In this run, Bert did a lot of understeer. So just check out the replay, the lead run. He's supposed to be outer line, but yeah, that was probably on the lead car's fault. First mistake, chase. We're going to find good on the lead. Yeah. And then the rest of the mistakes. Yep. Yep. So the first part of the track, which is the first zone, is probably the lead car's mistake. Yeah, but then the rest of the course is just the chase car not controlling or maintaining the drift properly. So it's all his fault. So towards the lead car for now, but we're going to switch place. There's still hope. They're cooling down the car. They have 1 minute to cool down in between runs, and they're all set. So even K24 needs cooling down. Right. But still, heat is an issue ใน for every รัน engine. แรกครับโค้งแรกครับกรรมการหักคะแนนติ่งไปครับในการที่นำออกไปแล้วมีชะงักครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยกรรมการก็จะตัดคะแนนของคุณเบิร์ตค่อนข้างเยอะหน่อยครับเพราะว่ามีข้อผิดพลาดเยอะหลังจากในโค้งที่ 2 เป็นต้นไป So what do you think, Jimmy? In next 2 years, maybe electric drift cars? The what? Electric motor drift cars? Of course, of Yeah. course, of course. So all we can hear is just the tire sound. Right. No, we have to put the speaker. Speaker, yeah. Yeah, for the engine noise. That's right. Here we go, second run. Very nice white initiation. Whoa! Oh, now that's a very long straighten there, almost collision. But Ting managed to avoid that, but Bert now is on a bigger advantage. That's a very nice initiation by Bert. Really taking the outer line, clipping almost everything else. So now let's leave it to the last 2 zone. Oh, now he stops. What's going? Oh! Wow! Safe! Hi, Bert. Safe! Hi, Bert. Bert. Wow. Wow. We're gonna leave it to the judges. Yeah, let's leave it to the judges. I don't know what's going on there, but
Yeah. Leave it to the judges. Maybe both drivers thought it was like a drift show. They forgot that, oh no, he's already top 16. Look at that, almost a collision in the first corner. But right here, Bert is doing a good job. Right. Everything he's doing is on spot. Right here, see, zone number 3, right That's there on the good, edge, yeah. but still good. And right here, see, fills up zone 4. But what happened after zone 5? Right here. This is Or he when got excited. there you go. He shuts it down. Yeah, the car shut down. First judges give it to car number 80, second 80, third 80. Car number 80, Ting, advanced to the top 8 versus Toad from Horson Tire. Ting ครับเข้าสู่รอบต่อไปครับ All right, just a quick explanation on that one. Both of the drivers, unfortunately, drove a little too hard. It looks like Ting was the only driver that didn't get an incomplete on his lead run. Wasn't the best, but Bird got an incomplete on his lead and chase. So pretty much out of the 4 runs, lead and chase that we have both of the drivers, Ting was the only one that was able to put together a lead run without incompleting. So we had to give it to Ting. ก็กรรมการบอกว่าดูจากทั้ง2รันแล้วครับในรอบที่ติ่งนำมีข้อผิดพลาดในโค้งแรกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินไปตามเส้นทางแล้วก็ดิฟจนจบได้ส่วนเบิร์ดครับในรอบแรกเนี่ยตามมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับแล้วก็ในการนำก็นำไม่จบเพราะฉะนั้นข้อเสียหายที่เบิร์ดค่อนข้างเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นกรรมการก็ให้ติ่งเข้าสู่รอบต่อไปครับไปเจอกับโต๊ดฮาสันทายครับในท็อป 8 Up next is Bad Boy from India car number 27 versus Peak from Drift Star team from Thailand Uniclutch Another international affair, India versus Thailand. Yep, the Harrison race queen is excited to see who's the best driver right here. Yep No, my wife is not watching, so here we go. Oh, very nice and wide initiation. Right there is big. Applying the pressure is right there. Oh Contact. Big hit Yeah, there's no room for Bad Boy to transition. So, but still, they're both going, showing sportsmanship from both drivers right here. Oh, now! There you go. I think it's a broken axle. It's a broken axle. Yep probably broken axle. the rear right Yep. rear right of the Bad Boy because of the preserve of the contact Yeah, let's check out the replay. The contact made, I think that causes Bad Boy's rear axle Right. to break, especially on the right side. So I'm right pretty here- sure that Peak not intention to crash into Bad Boy but he didn't leave enough space for Yeah. Bad Boy to initiate to transition Transition. That's right. So I mean, I can see Peak is a good driver. He wants Right. to get as close as possible, Right. especially during transition. But that was just too close, and contact happened, and he Yeah. broke his axle for Bad Boy.
So because of the fault of car number 21, Bad Boy now is given 10 minutes to fix his car. And if Peak wants to repair his car, he has to take a 5 minute. And that's the only 5 minutes he can use throughout the top 16. ณตอนนี้ครับก็กรรมการให้แบดบอยครับ10 นาทีในการซ่อมรถครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นความผิดของทางแบดบอยครับในการชนครั้งนี้เป็นความผิดของพีคครับถ้าพีคจะซ่อมรถก็ต้องขอเวลานอก5 นาทีครับ So if Bad Boy finishes 10 minutes, he can still ask for another 5, which is his competition timeout. So he has a total of 15 minutes. ก็คือณตอนนี้แบดบอยรถมีการเสียหายจากคู่แข่งซึ่งไม่ใช่ความผิดของทางแบดบอยเพราะฉะนั้นกรรมการให้สิทธิ์ในการซ่อมนะครับ10 นาทีถ้าใน10 นาทีนั้นแบดบอยซ่อมไม่เสร็จก็สามารถขอเวลานอกส่วนตัวได้อีก5 นาทีครับรวมไปแล้วเป็น15 นาทีแต่ว่าณตอนนี้ครับกรรมการก็ให้ก่อน10 นาทีก็ต้องพยายามที่จะซ่อมให้เสร็จภายใน10 นาทีแรกก่อนครับในขณะที่รอแบดบอยที่มีเวลา10 นาทีในการซ่อมครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะขอเอาคู่ต่อไปครับมิสเตอร์บลิงแล้วก็แบงค์ครับขึ้นมาแข่งก่อนครับ We are waiting for Bad Boys to fix his car in about 10 to 15 minutes so we're gonna bring up Mr. Bling from Australia versus Bank from Thailand first in the top 16 of amateur classในคู่ต่อไปครับระหว่างบลิงกับแบงค์ครับออกมาแข่งแล้วเนี่ยในการจับเวลาในการซ่อมของแบดบอยเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเวลาที่กำหนดนะครับถ้าคู่นี้แข่งกันเกินเวลาที่กำหนดของทางการซ่อมของแบดบอยแล้วเนี่ยยังไงแล้วแบดบอยก็ต้องใช้เวลาที่เขามีอยู่นะตอนนั้นแค่นั้นครับเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่คอยเฝ้าอยู่Okay, next battle, we're going to bring in Zoo Performance, OG Yums, Mr. Bling from Australia versus Bank Trinity Motorsport from Thailand. The track's ready. All right, here we go. Bling leading, Bang chasing, Bang struggling to initiate. But look at that angle from Bling, but he's short on the line. It's very shallow on the line, but not affecting Bang. Bang is left out pretty far back. Not sure why, but Bling, all he got to do, he's got a slight advantage because of the gap, but Bang is trying to close up. All Bling got to do is finish strong here to get that advantage. Bang is trying to catch up to get the proximity. Woo. Make some noise, ladies and gentlemen. Australia versus Thailand. By the way, we got 1 minute left for Peak. Peak have 1 more minute. If he's done, he's not allowed to touch his car anymore. He's got to wait. พีคเหลือเวลาอีกแค่1 นาทีครับในการทำรถครับถ้าหมด1 นาทีแล้วไม่สามารถจับรถได้ต่อนะครับเจ้าหน้าที่ดูด้วย So 30 seconds for Peak.
and we still have 4 minutes for Bad Boy. Mr. Bling made a little bit of mistake on the first corner because he run in a shallow line. Yeah, That makes Bang kind of hard to chase. yeah. But we have to still wait for the second run Yep. to see the overall result. No, Bad Boy has 4 more minutes. Yeah, so if we finish his 10, then he can add. So Bad Boy has 4 minutes left for his 10 minutes, and then once that's over, he can still have another 5 from his competition timeout. So basically, he's got 9 minutes total left. Second run, Bling chasing, and Bang will lead. So in the first run, we can see the initiation line was shallow from Bling, but there was a big separation. Yep. Bang is not close enough to be affected by that. So we'll see what's going on now as they switch position. Now we have Bang in front, and now he's taking pretty. Now he shuts it down. Oh wow. Yeah, I think that lead run was for the Bang, chaser. Bang trying to lead with the longer line. Again, leave it to the judges. Yes, leave it to them. We just put the scores in. See, when Bang is the lead car on the first corner again, it seems like it's kind of hard for Mr. Bling to chase. But over here, Mr. Bling trying to close that gap, but then coming in too fast. The result is car number 1. All 3 judges give it to car number 1. Mr. Bling will advance to the top 8 of amateur class. Mr. Bling ครับเข้าสู่รอบต่อไปครับ We go back and see the battle between Bad Boy and Peak. Is Bad Boy finished fixing his car? Sorry, Alex. ชัยกับอเล็กซ์ครับนำรถมาเลยครับชัยกับอเล็กซ์ครับนี่ครับแบดบอยยังคงใช้เวลาในการซ่อมอยู่ครับยังคงอยู่ในเวลาที่กรรมการให้อยู่เหลืออีก1 นาทีครับสำหรับแบดบอยครับแต่ว่าถ้าไม่ทันก็สามารถขอเวลานอกของตัวเองได้อีก5 นาทีแต่ว่าก็เป็นไปได้ก็เก็บเวลานอก5 นาทีนั้นไว้ใช้ในรอบอื่นๆครับเพราะว่าในท็อป30ท็อป16นี้ครับสามารถที่จะขอเวลานอกได้แค่1 ครั้งเท่านั้นเองนี่ครับเตรียมตัวแต่งตัวแล้วครับพร้อมที่จะขึ้นรถครับ So Bad Boy is getting ready. He is looking good. Car is, I think, back in one piece. But before that, we're going to move forward to Chai versus Alex. ครับ I think this is another international affair. Thailand versus Russia. Yep. Nazdarovia. Nazdarovia. K24 versus 2J. Shai is at the starting line. Alex อยู่ไหนครับ Alex 50 Alex is warming up his tires. In his S13.
There you go. So I was told Chai has only 1 or 2 years experience. So the judge is like, Chai is amateur? Bad Boy Sky is back, ready. So after this, we're gonna revisit Bad Boy and Peak. But for now, we have Chai versus Alex, Thailand versus Russia. Judges ready, drivers thumbs up. Yep, all set. Chai is good to go. And also Alex. Let's go. Lights goes green. Greens means go. Very nice initiation by Chai, leaving a good amount of gap. Now Alex has to play catch up. But look at that K24 smoking up the track. Wow, impressive. To Jazzy needs to find traction and speed because that K24 VTEC kick in, y'all, is pulling away one corner away, dropping a wheel. Wow. Make some noise for Chai and Alex. Wow, wow, wow. Probably the lighter engine is Chai engine is lighter. Yep. And the car can make quicker reaction. Yep. Now I'm really interested in K24 after this. Amazing. And right now Alex is open a lot of angle right too here. Much angle right there. Yeah, that makes Chai can leave a big gap after that. Yeah. So almost, I think about one turn, almost looking like an inactive chase. Go ahead. There's a lot of K24 in Malaysia. Yep. A lot. I mean, a lot. That's why. So I'm like, interesting. Now they switch position. Second run. Alex will lead from Russia. This is Alex. And this is Chai from Thailand. Drift X. So can Chai control that 800 horse K24 behind that 2JZ by Alex? We shall see right now. Initiating very nice. Shallow line there by Alex. Chai getting into formation. Looking for that pocket. Oh, Alex went off course already at zone number 2. Was that 3 wheels? Yeah, unfortunately for Alex, it looks like 3 wheels there. So that might be the end of Alex in the amateur category. Again, 3 wheels. Wow. Leave it to the judges. Now the replay. So right here, transitioning, he went too hot, and then boom, 3 wheels. 3 wheels off. So right there, the run's over for Alex, and it's already a big advantage for Chai. So it's a clear cut. Moving forward to the top 8 is... Waiting for the judges to put the... I know, we can roughly tell, but... Right. There you go, let's make it official. Car number 59, Chai moves on to the top 8. What? K24, yo. Power Dreams. ชัยเข้าสู่รอบต่อไปครับในการแข่งขันรายการนี้ครับกรรมการไม่ให้เอาล้อออกไป3ล้อครับถ้า3ล้อนั่นหมายถึง0
จบการวิ่งทันทีครับสำหรับรถที่นำล้อออกไปนอกเส้น3ล้อ2ล้อไม่เป็นไร2ล้อยังโดนตัดคะแนนบ้าง แต่ว่าถ้า3ล้อนั้นหมายถึง0เลยครับนั่นก็คือการบังคับให้นักแข่งครับพยายามที่จะคอนโทรลรถตัวเองให้อยู่ในสนามนะครับ Alright, so we're going to revisit second round here. India versus Thailand. Now Peak will be leading and Bad Boy to chase. So the contact was deemed fault towards Peak. So Bad Boy has a big advantage. All he got to do is just to complete this run without any major or zero mistakes. If Peak can fix his car, I'm pretty sure Peak will do his best run. That's right. On this run. Driver's not ready yet. Right, here we go. Peak leading. Very big flick entering. Very nice and wide. Good line there by Peak. Giving space for Bad Boy to chase. And Bad Boy is trying to catch up now. Trying to find that pocket to stick to that door of Peak. But he's still one transition away. Bad Boy trying to catch up. Very nice lead run here by Peak. Zone number 5 clear. Last zone. Make some noise, Thailand! Woo! Soy mak mak. Pretty nice lead and chase, but Peak is 2 wheels off track in a couple of corners, and Bad Boy trying to close that gap, and he did a pretty good job on it. Yep. So it's a very good example, right? So if you do a lead car does a very good lead run, right. Keep it wide, it will give the chase car to chase you properly. Right. So again, the key to success is to do a perfect lead run, as right. perfect as you can, and the rest just leave it to the judges to decide. But on the first run, Peak make a lot of mistakes. Whoa. 27. 27. Yeah. 21 doesn't give him room. ในรันแรกนี่พีคไปพลาดนะครับไม่เปิดทางให้ Bad Boy ครับ Bad boy, what you gonna do when you move to top 8? Bad Boy from Bad India boy gets the win. advance to the top 8 up against Mr. Bling from Australia. Interesting top 8 on that right side of the bracket, Australia versus India. Yep. And then up next we have Farel, Indonesia versus Thailand. Lek Jika from Thailand. Jika. Jika. The RX-8. The only rotary and RX-8 in the competition. Yep. Very nice looking Gundam livery. Wow. Versus the 15 years old That's right. Look at Farel. drifter. 15 years old, so cute. He's the smallest guy in the biggest car. Right. So Hopefully fix his cars already Yep. for this battle. Had a broken long shaft. Ah. And then fix it for qualifying 2 and then qualified 7 here in the amateur class of the Thailand Drift Series. And here we go. Very nice, Farel leading right there. It's like Jika. Good proximity. คันนำครับเป็นเด็กอายุ 15 จากอินโดนีเซียครับ โดนไล่แหมพี่เล็ก โอ้โหพี่เล็กครับ เสียอาการเด็กอายุ 15 จากอินโดก็พยายามที่จะหนีให้ได้ครับ แล้วก็ถือว่าวิ่งได้ดีด้วยครับ ฟูลไลน์ครับ Wow!
15 years old, driving like that. Very good. Unfortunately for like Jika, I think something wrong. Right. As going towards zone number 3, he had to shut it down. Maybe, I don't know, RPM not enough. Right. Maybe. Because it's really tough to chase a car that's underpowered. Right. Which is Farel, I think it's about 300 less horsepower. Yeah, around there. Yeah, so right there, see, he had to abort it because lack of momentum or speed. The rotary needs RPM, so right there he's really low on RPM and causes him to straighten out. But Farel is just doing his thing, clipping everything else and enjoying his 15 years of age, drifting with the big boys. Right. But then drifting is all about controlling. That's right. And you need to learn how to chase the high horsepower car, high speed car, and low speed too. And the most important thing is the spotter. That's right. You need to have a good spotter to tell you what to do and what might happen when you battle up against your opponent. 100%, you're right, Jimmy. That's why I see spotters, they have, big notebooks, just taking notes of every driver so that they can share it to their driver like, hey, you're going to go against this guy. And he's pretty fast or pretty slow. You got to be careful. Make sure you're in control every time. So yeah, spotter is a very important job, ladies and gentlemen. Very important. There you go. He's excited, the boy. He's 15 years old. He's like, yes. But now, Farel's spotter need to tell him how to chase Lek Jika. Yeah, let's see. Can he chase as good as he lead? Oh! Spoke too soon. Now Farel is having the same problem. Oh no. So Lek Jika has just to finish this run without any major mistakes. Yep. That's all he got to do. Yep, still okay. Come on. ปีเล็กต้องจบให้ได้จบให้สวยด้วย Oh, wow. A quick look at the back, see where you at. Farel. Wow. So we're going to have a back-to-back replay, the first run and the second run. So right now we can see here initiation. We're going to compare the lead run first. You see both chase divers doing an incomplete. So we're going to look back, lead run versus lead run, because that's the only thing that we have to compare right now. Yep. So right now we're looking at the run number 2, lead run by Lek Jika. And then after this, going to revisit the lead run of Farel. All right, so this is the first run. This is where Farel leads and Lek Jika is chasing. As you can see, there's a bit more chase understeer right there by Lek Jika. So right here is incomplete already. Again here. So now it's a matter of who has the best lead run, and that's where the judge is going to decide who moves forward. So that's why, guys, always remember to do the best lead run every time. Right. Because that could be the decider. And this is just one good example of what it's all about. And judges is already having scores in there. There you go. A winner moving forward. Car number 18. 18, Farel from 15-year-old. Indonesia advanced to the top 8 versus Shai from Drift X Thailand. Okay, here you go. Robbie's going to explain. All right, once again, we had to look at the lead runs of both the drivers, and both the drivers did an incomplete in the chase. And Farel did a little bit better on the line. He was filling the last 2 zones a little bit better. Lek wasn't able to get into the zone so much in the lead, so we had to give it to Farel. Yep, thank you very much, Robbie, for the clarification. The comparison between lead to lead. So lead run, guys,
is always important. Remind your drivers every time. Clip everything, stay wide, do the perfect lead run. And if you don't have a chase to compare with, they will compare your lead to lead. And that's how the result goes to Farel. He did a much better lead compared to Leg Jika. ก็คือในการวิ่งคู่เมื่อสักครู่ครับกรรมการก็จะดูทั้งนำทั้งตามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณนำคุณก็ต้องนำให้เต็มที่ให้ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าในการตัดสินนั้นอาจจะมาตัดสินกันที่คันนำก็ได้นะครับ Next is Yacht versus Tong. So we have the Black Dragon, the male dragon, versus Tong from Team Nexter. So Midnight Garage versus Drive to Drift. Here we go. You can see the dragon flapping its wings. Very nice initiation. Good lead by Tong. Nice lead. By Yacht, but Tong is right there. Oh, contact! Oh man. Wow. There is a contact, but Yacht said, you know what, I'm just going to keep going. Because my black male dragon wants to fly. And fly high. Here we go. Woo! Wow, that's sick entry. That was really good initiation. That was spot on in my eyes. กรรมการถึงก็ชมครับชมยศครับในการที่สะบัดโค้งแรกออกมาสวยมากครับมาดูรีเพลย์ครับ So spotters, please check out this initiation from Yacht. That was, look at that, he fills up everything. Stay wide, stay as wide as possible. Give room for Tong to come close. And here in transition, I think Tong went over aggressive and boom, there you go, contact. But Yacht said, I'm okay, I'm cool, I'm fine, I'm going to finish this run. I'm having fun, and that's what he's doing, and he did it well. Yeah. ครับกรรมการก็บอกว่ายศถือว่านำได้ดีมากครับในการนำรันแรกครับเพราะว่าโยนออกมาแล้วสามารถที่จะเกาะลายนอกออกไปได้ทั้งทุกๆโค้งครับแต่ว่าต๋องอาจจะเข้ามาเร็วไปหน่อยครับทำให้มีการกระทบกระทั่งกับยศครับเดี๋ยวต้องมาดูรัน2ครับว่าจะเป็นอย่างไร Just making sure whether there's any bend tie rods. I think he's good to go, Tong. Oh, something is wrong with the car maybe? Is he calling 5 minutes? ดูด้วยนะครับว่าจะขอเวลานอกหรือไม่ครับสำหรับต๋อง 5 minutes? Don't touch it. If they already touch the car then trying to make sure whether the steering is affected from that contact. You can see the team from D2D having a look before deciding to call the 5 minutes if necessary. Up, I see a high five sign, meaning I want 5 minutes maybe. to make sure
So yeah, he's got to go to the hot pits right now because we're going to start the timer. Yeah, we're going to start the time now. So 5 minutes has been called by Tong. So the time starts right now. We can go to the next battle, I believe. Yeah. So we have car number 63, Toast versus Ting. Yeah, right now. Oh hoy, Abang Loyal. Hi, Abang Loyal. HK7. Bob from APD Crew Circuit from Malay. Welcome to Thailand. All right, check out the fans from the grandstand. Wave to the camera. If you're in the grandstand, wave to the camera. Indonesia, Danny Ferdito. Danny? Oh, Danny Ferdito speaks English too. Danny Ferdito. John Boban. Wow, Royal. I haven't seen Royal for a long time. Yeah. Royal, is he still drifting? Yes, he's gonna drift again. Maybe next Long time round. no see. Yeah. Come. ตอนนี้ต๋องกำลังขอเวลานอกครับเพื่อที่จะเช็คว่าช่วงล่างบิดเบี้ยวอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะไปวิ่งในรันที่2ครับแต่ว่ารันที่2นี่อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ายศบินไนนี่เขาเรียกว่าได้ advantage ไปค่อนข้างเยอะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ต้องสู้กันเต็มที่ครับเอาละครับคู่ต่อไปครับ up next is Toast and Ting ครับ both from Thailand ต่อไปครับเป็นโต๊ดกับติงครับจากประเทศไทยทั้งคู่แหมข้างบนกันวุ่นวายนิดหน่อยครับมีนักแข่งมาเพื่อนเก่าจากมาเลเซียครับโอ้โหไม่ได้เจอกัน10 กว่าปีนะครับเป็นนักแข่งดริฟต์เก่าก็ขึ้นมาทักทายกันครับนี่ครับโต๊ดครับโต๊ดเป็นฝ่ายนำครับติ่งฝ่ายตามเรียกได้ว่างานนี้นี่เราได้เจอนักแข่งที่เคยมาแข่งในไทยหลายๆท่านนะครับเขาก็มาเที่ยวมาเชียร์ทีมของเขาชาติของเขากันครับก็ไม่ได้เจอกันนานทักทายกันสนุกสนานกันเลยออกมาแล้วครับโต๊ดนำติ่งตามครับ Right, Toast leading Ting to chase. Oh, there you go. Good control. Still drifting both drivers, but Toast maintaining relaxed, composed, even though the pressure given by Ting. But Ting is taking a quite shallow line, dropping 2 wheels there. But good job there by Toast. He brought the run, Ting. Big advantage now. All you got to do is just to finish the run, Toast. Harson Tires from Thailand. Make some noise. Woo-hoo.
Yes. very good read run for Toes โตถือว่านำได้ดีครับ At the start I think Ting went shadow line right here Yep. that makes that he went in the drifted line Yeah. so it's kind of hard to chase Yeah, he went shallow line thing, Right. but sorry, who was it? Toast. yes there's some mistakes from Ting นะครับติ่งก็มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูรัน2ครับว่าจะสามารถเกณฑ์คะแนนกลับคืนมาได้หรือเปล่า Second run a nice drift queen race queen นี่ครับพิตตี้จาก5สัญชายวันนี้5สัญชายจัดเต็มนะ Second run Ting lead chased by Toesโอ้โหติ่งออกมาครับสไลด์ออกนอกแทร็กไปเลยแต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับช่วงล่างหรือเปล่านี่ครับโต๊ดก็จัดเต็มไปเลยครับแหมช่วงนี้นี่โต๊ดมาแรงเลยครับในรอบที่2ครับเนี่ยโยนออกมาแล้วก็สไลด์หลุดออกไปเลยครับเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเร่งคันเร่งแล้วก็ปั่นให้ไปตามทางที่ต้องการได้ครับหลุดออกไปครับแหมน่าเสียดายครับสำหรับติ่งผู้ชนะครับหมายเลข63ครับ63 advance to the top 4โต๊ดครับแม่เดี๋ยวนี้ครับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับก็เรียกว่ามีกำลังใจในการแข่งในรายการต่อไปback to the second run of the top 8 first pair Tong from Drive to Drift versus Yacht from Midnight Garage. The Black Dragon ready to slay. Yeah. Yeah. So he knows he's on the upper hand because of that collision. But that was a sick entry, one of the best entry I've seen so far by Yacht. But now let's see, can Tong do better and cause Yacht to make a mistake? Very nice. Anything Decent. you can do, I can do better. Yep. From Tong. Very nice from Tong by cutting the zone 2. And now Yacht applying the pressure. He's getting ready to slay. Transition to the zone number 4. Wow, good Nice. control. Nice control by Yacht. Wow, impressive. Wow. Are you sure this is amateur class? This is not amateur class. Wow, make some noise, Thailand. Oh. 2 years experience and drive like that.
That's even better than me 10 years. He practiced a lot. I'm old man. I know. Oh, thank you for reminding me and you. Yeah, he cut short zone number 2 there, Tong. Initiation was pretty good, but the dragon, the male black dragon says it's time to slay, and exactly that he did. This is a good control by Yacht. Yeah, impressive. And the fact that he is only 2 years under his belt, I'm like, what? Awesome. He practiced a lot. And the judges give it to There you go, the winner, car number 25, Yacht, moving to the semi-final, and he's going to go against car number 3, Toast. ยศมินกราชครับเข้าไปสู่ท็อป 4 ครับจะเจอกับโต๊ดครับฮาสันทาย So now we're going to move to the right side of the bracket. We've got Bad Boy from India versus Bling from Australia. Yep. International affair. Okay. There you go. Hello. That's not Bad Boy. That's Harrison. Race Queen. Yeah, and that's not Bling. That's Zoo. Race Queen. Now that's Bling right there. Yep. So I'm just trying to tell that, you know. I'm looking at the cars and the driver, paying attention, because my wife's watching. My wife's watching, so I can, you know. Very nice, but shallow line there by Bad Boy. But Bling trying to. Whoa, look at that Bling applying the pressure. Advantage because of the really shallow line by Bad Boy on initiation. Oh, he over-rotates. Coming towards zone number 4. But Bad Boy, all you gotta do is just to finish this run. One more turn, one more zone. Make some noise. Pathumthani, Thailand. Wow, a good lead run by Bad Boy from India. So initiation was a shallow line by Bad Boy. It was pretty good from Bling to control, to try to get close, even though that wasn't the line that we want to see from Bad Boy. But right here, you can see Bling getting more comfortable, trying to get close, door to door. Yep. And only up towards zone number 3, coming to zone number 4. Bling got caught up in the smoke, I'm not sure, and then there over-rotates. Yep. And big advantage now for Bad Boy. Look at that angle from Bad Boy. Too much bling. Robbie said too much bling bling. So maybe can't see the layout because of the bling bling. What's Bling's real name? We always call Bling. All right. Well, how about Bad Boy? What's Bad his real Boy name? is Mooded. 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 Mooded is Bad Boy's name. We have all the AKAs. AKA's, yeah. Stage name. Yeah. Yeah, everybody has stage name. Akbar, what's your stage name, Akbar? Yeah, stage name. Huh? Akbar Artist. Yes, Akbar Artist Rais. Then we got Robbie the Nishida Blade Nishida. Right? Robbie the Nishida Blade. Mashido Blade, yeah. And then we've got Tony Arakaki, half breeds. And then, yeah, Zai is just Zai. And Jimmy, what's your stage name? I don't have one. Okay. Yeah, we'll find one for you. Okay. Again, that's a Harrison Race Queen by the Bad Boy car. So pretty bashed up Sephiros, but they still work fine. Here we go, second run. Oh, look at this. Very wild from Bling. Big initiation, big angle, big line. Now, 3 tires off. Now that's a clear-cut winner. Because there's nothing much Bad Boy can do now, is just to finish the run.
Bling now is just putting on a very amazing smoke show. Make some noise for these two drivers, Australia and India. Damn. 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 Now that's a smoke show I'm here for, man. The smoke show is brought to you by Zaso. Herbal Life. Bling is, go all out on this run, on this lead run. Very, very aggressive run. Went off track over here, three wheels off track. And then pretty good lead run, but is it enough? Oh, what is that? What are you gonna do if you go podium? Car number 77, advanced to the top 4. That means bad boy. Mooded Advanced bad to the boy. top 4. From India, making India proud right now. Moving forward, top 4 in Yep. the amateur category, the Thailand Drift Series 2025. So he's already get 2 or 3, thank you, 2 or 3 tandem battles, and he's already hyped up. He's getting ready for the main event, which Yep. is the Southeast Asia Drift Series round number 5. I think drivers that's in amateur class has slight advantage for getting comfortable Yep. tandeming. I wish and I hope that on the next round is at Malaysia, right? Yeah. I hope that Thai drivers can, go and join. That's right. Yep. We hope to see more Thai drivers, maybe the Russian drivers, the Australian, Indian Right. drivers. Up next is Shai versus Farel. Make some noise, bling, bling! Yeah! Good run, good run. Aha, here we go. 800 horse versus 259.7 horsepower of Farel. Chai versus Farel. Indonesia versus Thailand. K24 versus 3UZ. 4 piston versus 8 banger. Let's go. 250 foot-pound of torque. Oh, look at this. Nice white line by Chai. But Farel right there, unfazed by the speed of that K24. Shallow angle, but trying to play catch up with the speed of that K24. Good job by Chai taking that white line as what we request from the judges. Nice. Oh, look at that. Trying to put a marker on the door of Chai with that 3UZ underpowered car by Farel. This 15-year-old is not here to play. Heatman business. Make some noise, Pathumthani! You gotta give it to both drivers. That's right. Shai is doing his best lead Yeah. run, and Farel trying to chase and close that gap. And, yep, pretty good job Yeah. on both drivers. So the only way Farel can do that is because of that amazing lead run from Chai. Right. It's pretty, look at that, very nice on the line, fills up that zone number 2, gives room for Farel to come in close. He had to use the shallow angle just to match the speed of Chai. It's a big Wow. power 4-cylinder. Damn, man, I'm one of K24 right now. ก็อย่างที่ประชุมนักแข่งครับก็คือกรรมการต้องการให้คันนำแบบคุณชัยเนี่ยนะครับในการที่จะเลาะด้านนอกให้ได้สุด อันนั้นคือได้คะแนนในการนำค่อนข้างสูงครับส่วนคันตามก็ต้องตามนะครับในเมื่อคันนำรอบนอกแบบเนี้ยคันตามก็จะตามง่ายขึ้น ในการตามง่ายขึ้นเนี่ยมันจะทำให้การตามมันสวยงามนะครับแต่ว่ากรรมการเขาก็จะดูในเรื่องของคันนำได้ฟูลไลน์ไหมคันตามสามารถชิดไหมคราวนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการได้เปรียบเสียเปรียบว่าคันนำออกนอกอย่างนี้เนี่ยคันตามก็ต้องตามอย่างนี้ได้สิแต่ว่ากรรมการก็จะดูนะครับทั้งคันนำและคันตามที่สามารถที่จะทำได้อย่างที่กรรมการต้องการในการประชุมนักแข่งได้หรือเปล่า So I think it's a good example that what we're seeing from Farel right now, even though you have less power, but make it work, man. Yes. It's skill over everything else. Oh, That's me. That's my sound. That's my sound. That's That's my you. That's not sound. me. That's So my sound. sometimes they confuse because we Yeah. used to look the same. Yeah. And we're still like the Yeah. brothers from a different mother. Yeah. If your wife is watching, that's me. Yeah. That's Not that's me, my sound. It's him, so I'm a good boy.
second run Second run. Farel lead chased by Shai from Thailand อายุ 15 ครับตลาดคันนำครับ เด็ก 15 จากอินโด Uh-oh. เอาแล้วชัยผิดพลาดตรงนี้แล้วครับ Wow, look at that. Farel is just doing his thing. But Chai now is trying to apply the pressure. But the speed is so much different. Chai has to control it, control his beast. Because that 3 you see is just maintaining that same speed throughout. That's the fastest he can go. But so far, so good by Chai. Wow, make some noise. This is interesting. Woo! Yeah. aggressive Wow, wow. run Let's check out the replay. aggressive run but you know there's mistakes on both drivers now that judges have to watch the replay and trying to find that mistakes That's right. I think that's the maximum that car can do. right He's already throwing the maximum angle, trying to go as wide as possible. But of course, that K24 is so much power. And it's just the moment he put the, pedal to the metal, the car is just going to go Yep. through the Zafiro. yep Look at that. So much power. So much grip, too. นี่ครับต่างชาติบอกกลับไปประเทศเขาจะไปลองทำ K24 เทอร์โบบ้างแล้วครับเขาดูแล้วแบบว่ามันน่าจะเวิร์คครับเพราะว่าที่มาเลนี่ K24 เยอะมาก Yeah, they're going to revisit. See, this is the first run. They're comparing now lead to lead just to see who has a better lead run. yep All right, look. Oof, almost nudging the door. I was told it's a carbon Kevlar. อ่าฮะ So, yeah. So this is the tough part. This is where the judges scratches their heads. So this is, I'm lucky I'm with Jimmy right now. So that we don't have the pressure. right Oh. Wow. Oh, a split decision. One goes to car number 18. 2 judges go for one more time. แข่งอีกรอบครับแม่กรรมการ 3 คนไม่เป็นเอกฉันท์ครับต่างคนต่างตัดสินกันออกมาครับเพราะฉะนั้นจะต้องแข่งใหม่ครับสำหรับคู่นี้ Okay, so there's gonna be explanation from Robbie. So we went. I think me and Tony went with the one more time because Chai in the chase position, he had a more dominant car, but he was kind of sloppy taking shallow lines and wasn't able to pretty much copy what the lead car was doing. But at the same time, in the lead position, Farel wasn't throwing a lot of angle, and his lead was okay. But Chai in the lead position, he did a really great job, filling a lot of the. He missed some zones, but he did a lot of filling in the zones. But Farel had a lot of proximity, and he was on the same line, but his angle is really, really shallow. So if he can clean that up, it'll be good. And I think Akbar gave it to Farel because he did like his lead as well. His line was very dominant as well. So he leaned a little towards Farel. So that's 2-1. So we will see this battle one more time. กรรมการบอกว่าในการนำของชัยครับนำชัยชัยนำได้สวยมากนะครับนำได้ดีมากๆครับแต่ว่าฟาเรลที่ตามเนี่ยก็สามารถตามได้ดีนะครับทั้งที่รถนี่ก็เรียกว่าเสียเปรียบกว่าแต่ว่าในการตามได้ใกล้ขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่าแองเกิลก็ยังไม่ดีพอนะครับแต่ส่วนในรอบที่ฟาเรลนำเนี่ยชัยตามชัยเนี่ยมีรถที่แรงกว่าแต่ว่าตามในเส้นทางที่ไม่ได้ตามที่กรรมการต้องการเพราะฉะนั้นการตัดคะแนนตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่รวมแล้วในทั้ง2รันเนี่ยกรรมการบอกว่าขอดูใหม่ขอแข่งใหม่ดีกว่าเพื่อจะให้ตัดสินให้มันขาดกว่านี้ครับตอนนี้เนี่ยฟาเรลมาอยู่หน้าเส้นแล้วครับเพราะว่ารถเขาไม่ได้แรงอะไรไม่ได้ใช้ยางเยอะแต่
แต่ว่าชัยนี่ไม่รู้ต้องเปลี่ยนยางหรือเปล่าครับไปดูรถคุณชัยครับตอนนี้เซอร์วิสอยู่หรือเปล่าหรืออย่างไรออกมาแล้วให้คูลดาวน์ครับนะครับชัยในการนำเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วครับแต่ว่าเขาเรียกว่าต้องหนีให้ได้ครับเพราะฟาเรลนักแข่งจากอินโดนีเซียเขาอายุ15เท่านั้นเองครับแต่ว่าก็เรียกว่ามีพรสวรรค์และฝีมือติดไม้ติดมือมาด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีพอกรรมการบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้คือใช้นำได้สวยมากครับแต่ฟาเรลรถที่แรงม้าน้อยกว่าแต่สามารถที่จะประกบชิดได้ครับแต่โดนหักคะแนนในเรื่องของแองเกิลนะครับแล้วก็ลายการวิ่งมาดูกันครับในรอบวันวอร์ไทม์ครับOh, what's going on? I think something wrong with the engine. Yep. Because I can hear the VTEC kick in and then you got kicked back. Shai couldn't continue. Yeah, the VTEC kick in, then got kicked back. Yeah, something's not right for sure because he's on the power zone Right. at the zone number 2 and then something just shuts down. Right here, very nice initiation by Chai. Look at that, fills up that zone, sticking it wide, giving room for Farel, but because of the power difference, Farel is struggling to keep up. But right here, e-brake on dab e-brake, throttle back, and then boom, nothing happened. No power. No power. Engine boom. Yeah, it's like. Oh no. Oh no. There's a leak, oil leak out of Chai's car. So we were told there's some oil under the car. Yep. Oh man, it could be rods out the block maybe. I think it's dry sum. Is it dry sum? See, there's a big tank at the back. See the? Yeah. Yeah, we can see the powder has been brought into the track. You can see Farel trying to see what's going on with the opponent. Oh, thank you.มีเสียงมาว่ามี
ซีอิ๊วไหลครับสำหรับรถชัยเอาละครับตอนนี้มีข่าวมาว่าคุณชัยจะขอเวลานอกครับแสดงว่ายังมีโอกาสซ่อมได้ให้กลับมาแข่งใหม่ครับเพราะนั้นตอนนี้จะยกรถไปที่ฮอตพิทก่อนนะครับเมื่อทีมสวิตจับรถเมื่อไหร่เวลาจะเริ่มเขาดาวน์ที่5 นาทีครับBad boy, what you gonna do when you get podium? Bad boy from Bad India boy, represent India. Yeah. Good job, good job. Two more in the finals. He's been drifting every week Nice, good. So we have the top qualifier, top qualifier. โอเคครับก่อนที่เราจะไปดูคู่ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพักเบรกโฆษณากันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ Right now we're gonna go to the commercial breaks and we will be right back in about 5 minutes Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Okay, welcome back again. So finally, Chai cannot make it. He cannot fix the car, but we still have one more run for the Farel. Let's go, Farel. All right, this is Bullseye here. Yeah, bullseye. Long time no see, man. Talking to all the ladies out there. Giving you a great evening here in Thailand. Is that the bullseye? You have to say, oh, boy. Yeah, the real one is come. All right, so yeah, since Chai is out because his car is not able to get to the line, Farel is going to do his buy run to show that his car is capable of driving. So that's pure skill right there. Underpowered car, finishing the course, getting the white line, clipping all the zones. Make some noise for this 15-year-old moving forward to the semi-final of the amateurs top 4 Thailand Drift Series. ก็เป็นฟาเรลครับเข้าสู่รอบ 4 คันสุดท้ายครับในคลาสอเมเจอร์ There you go. What an amazing Farel. driver. I mean, 15 years old and he Are could you put down sick? a nice run like that. I mean, it's not the best. Yep. And I think it's maybe not capable because maybe the car might be not as powerful as some of these guys, but he's very consistent. He's calm, collective, puts down a pretty clean run in the lead. So great job for a 15-year-old. Yeah, I wonder who's the teacher. Who's the teacher of that? Oh, he's probably better than his teacher. I Way believe- better than his I teacher. believe Oh, so, yeah. man. Oh, I'm sorry. Is I'm sorry. is that you are his teacher No โอเคก็ล็อบบี้ดิชิดาครับก็บอกว่าด้วยความขับที่ค่อนข้างที่จะนิ่งครับของฟาเรลครับ consistent แล้วก็ไปตามลายได้ตลอดไม่ตื่นตระหนกครับให้ทำให้ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วก็เขาก็ชมเลยครับเพราะว่าอายุแค่15เท่านั้นเอง Now we back to the top 4 right We are in the top 4 for semi-final TDS amateur category. So I was told by Akbar that this is the first ever tandem for Farel. Okay, so now we move forward to the first semi-final. Left side of the bracket, car number 25, Yacht, will be leading toss, car number 63, Thailand versus Thailand. So we have Thailand on the left bracket, we've got India and Indonesia on the right. So we're gonna have an international final. Here we go. Yacht, look at that line. Very nice and wide. Transitioning. Toss trying to apply the pressure. ยังทำได้ดีทั้ง But คู่ครับ look at Yacht maintaining. แม่ Oh, almost contact. Good control, toes. But Yacht is still doing his phenomenal lead run. From the first tandem till now, he's like a machine right now. He's doing everything.
what the judges want him to do. แม่ก็สูสีครับมีผิดมีพลาดกันคนละดอกเหมือนกันแย่แม่ล็อบบี้นี่หันมาถามแล้วว่าชัวร์ใช่ไหมว่านี่รุ่นอเมเจอร์ใช่ไหม Yeah. It's a major man ดูครับในรันแรก Yeah. I'm pretty sure when I was an amateur, I didn't drive like this. Yeah. ยังถกเถียงกันไม่จบครับกรรมการเรื่องว่ามือใหม่ไม่ใหม่นี่กับมือใหม่จริงๆครับ Oh, are you this good when you're amateur? Yes they are major Yeah, I mean, are you Yeah. when you're amateur? but we are beginner you man Yes. Last time we called Yeah, ourselves yeah. beginner, not amateur. ก็ No, maybe new gen. New gen. you know is about the times now they know everything That's right. they know how to choose the part That's right. right Last time everything cut well. Now, Now yeah. bye. ก็คุยกันครับว่าสมัยรุ่นเรานี่ก็ไม่รู้จะเซ็ตรถยังไงทำไม่เป็นตอนนี้มือใหม่รุ่นใหม่น้องๆมานี่รู้วิธีการทำรถเซ็ตรถหมดแล้วฉะนั้นฝีไม้ลายมือที่พัฒนาไปได้ไกลครับโอเค now the second run ในรันนี้ครับโตสจะเป็นคันนำครับโตส will be the lead car and this time we will watching Yacht to chasing Yes. wow exciting You can see Yacht says it's late time. yeah he have 1000 horsepower plus one dragon you know Yes, the Dragon gives extra zero at the back. yeah on the roof It's actually 10,000 horsepower. Because he can fly. Sometimes this car fly. โอเคมาแล้วครับ So here we go. Look at this. Now Toast leading. And Yacht right there. Not a proper line by Toast, but Yacht. Look at Yacht. Right there. Transitioning on the same time. Look. So, there you go. The Dragon applying the pressure. Up, some pressure. Up. Maintain. Come on. Hang in there. Still in drift. Keeping it cool. Now he's going to catch up. He's got 10,000 horsepower under the hood. Look at that. He's right there. Next to Toast. Make some noise, Thailand. Wow. That one mistake from Yacht, but he can fix that and trying to close that gap between him and Toad. But on the lead run right here, first run, Toad went into the shallow line, but Yeah. Yacht can still Control, yeah. Control right your there. Look at car. that, see? Transitioning perfectly right behind Toast. And here Toast transitioning, cutting the third zone. But right here, see? right now. The throttle of Yacht was gone. Yeah. I don't know what happened, but he's trying to correct that and trying to close that gap on the last two corner. Yep. So he's got 1,000 horsepower. Oh, Who? Yacht. Yacht. 5 times 5, 25. Are you sure? So moving forward to the final is Yacht, car number 25, the Black Dragon. Yacht advance to the final. Yacht ครับเข้าไปสู่รอบชิงครับ เพื่อที่จะรอเจอกับคู่นี้ครับ ระหว่าง Bad Boy กับ Farel ครับ wow same size All right, so now Yacht is in the finals, and since Toast was fourth in qualifying, if Bad Boy wins, then Toast is third. Or if Bad Boy wins, then Toast is third. If Farel wins, then Toast is going to be fourth. So this is really important for him too, okay. to see if he's going to be on the podium or not. So we're not going to have the third place battle. We're right. gonna choose the ranking of the qualifying to decide who will be third place, right? That's right. Okay, that's so good. as for now, Toast sitting fourth, so he has a chance to be third place Right? if Bad Boy wins against Farel. Okay. But if Farel wins versus Bad Boy, then Bad Boy is third place. โอเคครับ ตอนนี้เป็นกฎ
ของทางก็เรียกว่างานของSoutheast Asia Drift Series ครับซึ่งก็เรียกได้ว่าอ้างอิงมาจากทาง Formula Drift เพราะว่าในรายการต่างประเทศครับเดี๋ยวนี้จะไม่มีการชิงอันดับ 3 นะครับเพราะฉะนั้นในการที่ Bad Boy มาเจอกับ Farel เนี่ยถ้า Bad Boy ชนะแล้วเข้าไปชิง1กับยศนั่นหมายถึงโต๊ดจะได้อันดับที่ 3 ทันทีนะครับคราวนี้มันก็จะมีผลครับระหว่าง Bad Boy กับ Farel ว่าใครจะเข้าไปสู่การชิงครับเพราะฉะนั้นโต๊ดเนี่ยเก็บรถได้เลยไม่จำเป็นที่ต้องรอแข่งชิง 3 ครับเพราะว่าเราไม่มีการแข่งขันแพทเทิร์นชิง 3 ครับเราจะใช้ผลคะแนนของ Qualify ครับว่าในการที่จะเข้าไปอยู่อันดับที่ 3 ได้เนี่ยคะแนน Qualify คุณจะต้องเหนือกว่าคู่แข่งของคุณอันนี้ก็จะตัดในเรื่องของเวลาไปเยอะเลยครับในการที่จะรอชิง 3 ครับ So I just got an update from Akbar. Actually, Farel is only 14. Oh really? Not He's 15 only, yet? Yeah, 15 only in August. Okay. Wow. I actually heard that he's only 8. No, I'm just kidding. ว้า 8 years ว old. ว้าว I believe you because of the size. กรรมการก็เข้ามาหยอกล้อกันนะว่าฟอเรลไม่ใช่ 15 นะฟอเรลอายุแค่ 8 ขวบเท่านั้นแต่เป็นการหยอกล้อกันนะ Now we have the shot clock 2 minutes for Bad Boy because of Farel have standby at it. Okay, so bad boy, you have 2 minutes to be at the starting line. จะเวลา 2 minutes 2 นาทีครับสำหรับแบดบอยครับที่จะเข้าเส้นครับเพราะว่าฟอเรลไปรอแล้วตอนนี้แหมมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำนะน้ำหายน้ำรถก็ต้องเซอร์วิสกันไปครับ He's in the car getting ready, maybe just extra water in the reservoir, just in case. But the weather seems to be good now. We've got breeze of cool air, less sun. Not sure what's going on there. I think they're adding water in the radiator. Yep, all set. Making sure everything is latched properly. The second half of this semi-final is the international side. We have Thailand on the left side securing both in the potentially third for toast if Bad Boy wins. But we're definitely seeing an international final. Thailand versus Indonesia or India. So before that, let's settle this first. India versus Indonesia. Bad Boy will lead and Farel will chase. มาดูครับแบดบอยจากอินเดียครับฟอเรลอายุ 14 ครับจากอินโดนีเซียครับ Yes. Both showing number one. They can only be one. So Yep. let's see. The winner will advance to the final versus Yacht from Midnight Garage, Thailand. Thumbs up from the starting marshal. Light showing. Let's go. This is your second half semi-final. Very nice initiation. Oh, one tire, two tires. Shallow angle there by Farel trying to keep up the pace. But the amount of smoke from Bad Boy's car is probably causing a problem for Farel, but he's still right there. A lot of us. Wow. No! Spins out. But we Well, need to check the replay. A lot of mistake from both drivers. That's right. Bad Boy, very aggressive, sometimes too aggressive, Right. throwing the car all over the place. You know, dropping sometimes more than two tires. Right.
Let's just double check. The initiation is not as wide as what the judges want to see. They're right here, almost over rotating. And Farel, a lot of straight, Yeah. straightening up. So again, dropping more wheels here. Then right here, zone number 2, dropping that wheel again, but Farel is cutting the line just to catch up. But here's the severe part here is on zone number 5. Let's see. A lot of straight here for Farel. Yeah. But Boom, then, there you go. Yep, very aggressive driving from Bad Boy. And then Farel spun out before the finish line on the last corner. Yeah, can we check out the replay Oh, again, replay, especially yeah. at zone number 2? I'll say zone 1. Just to make sure. All right, so after looking at the replay, judges has deemed the fault at Farel for straightening out first. So that's 0 for Farel coming into zone number 5. Right. And then at zone number 5, the lead car, Bad Boy, went 3 tires off. So that's 0 for the lead car. So both drivers are equal now at 0-0. Wow. So this second run could be potentially the decider Yep. of who's going to the final. So we shall see. It could be also one more time. So it's still wide open for both drivers and also for the Harson race queen. It's still open. You might see her in the final soon, right? Right. That's 100%. So let's go. All Let's day, see the second all run. day, every day ก็ในการวิ่งทั้งสองในรอบแรกครับทั้งสองคันคือมูดิต3 ล้อออกนอกเส้น ส่วนฟาเรลล้อตรงนะครับบ่อยมาก เพราะฉะนั้นกรรมการก็จะให้0ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นในรันแรกก็เท่ากับ0ทั้งคู่เท่ากัน ต้องมาดูในรันนี้ครับ รันนี้คือรันตัดสินครับ Okay, here we go. Now Farel will see fresh air, and Boy is gonna chase. White line there by Farel. Bad Boy controlling the aggression. Farel making got sure- nothing to lose. That's right. Both of them got nothing to lose. Right. So, yeah, you see Farel trying his best to put as much angle in that underpowered Zafiro. But Bad Boy, well deservingly controlling the car. Oh, very good control, to be honest, by Bad Boy. It's not easy chasing a slow car, and he's doing such a good job. Make some noise, Thailand! I can say Whoa, whoa, this whoa, is the one of the best run for both cars, both drivers. That's right. Best lead and best chase. Jeez. Look at that. There's only given enough space if you give a proper lead. That's when Bad Boy can come in and show proximity. So far, that is amazing control from Bad Boy. Yep. In my eyes. And Farel is just pushing the car as much as he can. Okay. So I guess the judges not decided. Satu kali lagi
One more time แข่งใหม่ครับสำหรับคู่นี้ครับเพราะว่าในรันแรกเนี่ยศูนย์ทั้งคู่ในรันที่2ครับถึงแม้ว่าอันนี้ต้องแยกดูนะครับเพราะว่ากรรมการเขาจะดูในเรื่องของรถของนักแข่งด้วยอย่างฟอเรลเนี่ยรถเขาเนี่ยแรงม้าไม่ได้เยอะแต่วิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับส่วนแบดบอยครับมูดิตรถถือว่าตามได้สวยมากครับกับในการตามรถช้าเพราะฉะนั้นกรรมการก็บอกว่าแหมมันดีทั้งคู่เพราะฉะนั้นให้คู่นี้แข่งใหม่ดีกว่าครับ Uh-oh. Radiator broke. So, yep. So he's pushing the car back to the hot pits, hoping to add more water into the radiator. He's got time. He's got time to change tires to cool down and then be ready for the one more time battle. Yeah, hopefully it's the water out from the radiator, not in the engine. Because, yeah, that's not a good sign if that's the case. So again, chasing Farel is going to be a very tough task. Yes. Because the car has just that amount of power. Bad boy. So we can see the team of a bad boy changing tires at the same time, filling up water, make sure that it's up to the level required before the engine goes kaboom. I think it's from the radiator cap because I saw they trying to change radiator cap. Yeah, pressure caps, yeah. Yeah, I think maybe. You can see the team cooling down the radiator before they can make any adjustment. Huh? They're changing a fresh pair of Harson tires. We can see Mrs. Fusing and Mrs. Along in the house. Mrs. Along? Mrs. Fazrin? You forgot your husband's name? Okay, we're gonna. โอเคก็ในระหว่างที่แบดบอยครับมูดิตกำลังเซอร์วิสรถอยู่ที่จะกลับเข้ามาแข่งในว่า one more time ครับเพื่อที่จะดูว่าใครจะได้เข้าไปชิงกับยศมิดไนท์เดี๋ยวเราไปพักโฆษณาสักครู่ครับแล้วกลับมาใหม่ครับ We're gonna take a commercial break and we'll be right back
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter So before we move forward, we've got an update from the technical team. Bad Boy's car is unable to complete. So now Bad Boy is good, but the car is bad. So bad car, bad car. Dude, that's crazy that, like, you guys were talking about Farel. This is his first competition that he's been in. And also, I mean, he's in a borrowed car. And, you know, like I said, he's probably not the best looking out there because of the borrowed car and the situation. But this 14-year-old also has luck by his side. That's right. He made it all the way out. Now he's on the podium for sure. That's so right.
let's see how he's gonna do going against Yacht. Yeah. In every competition, whether drifting, drag racing, or circuit, or whatever, Yeah. you need to bring luck with you. That's right. That's right. And some people used to tell me that you gotta find luck sometimes. Right. Yeah, car fix, K24, power dreams. So even though you leak oil, it's actually not engine. Could be something else. So there you go. You can see Farel now on the starting line. He's got to do his victory lap to secure his position in the final. ตอนนี้ครับแบดบอยครับแหมไม่สามารถซ่อมรถได้ทันฮะเพราะฉะนั้นฟาเรลครับจะได้เข้าไปชิงหนึ่งกับยศมิดไนท์ครับแต่ในรันนี้ครับฟาเรลจะออกมาวิ่งฟรีรันครับเขาเรียกว่า Victory Lap นะครับเพื่อที่จะเข้าไปชิงกับยศครับส่วนแบดบอยครับได้ที่ 3 ไปครับทีสี่4 คือโต๊ดครับอย่างที่บอกอีกครั้งฮะการแข่งขันในรายการนี้ครับจะไม่มีชิง 3 ครับเมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะจัดอันดับจากการคะแนนคุริฟายครับเพราะฉะนั้นคุณเข้ามารอบลึกขนาดนี้ถ้าคุณได้คะแนนสูงกว่าเพื่อนนะฮะที่เข้ามาในรอบที่3เนี่ยครับก็จะได้รับที่3ไปเพราะฉะนั้นแบดบอยครับรับที่3ไปส่วนโต๊ดฮาสันทายครับรับที่4ไปเดี๋ยวต้องมาดูครับยศกับฟาเรลครับยศด้วยรถที่สมบูรณ์กว่าดีกว่าแรงกว่าครับมาเจอกับฟาเรลรถที่แรงม้าน้อยกว่าครับแล้วก็เป็นรถ NA ด้วย Now we will see one of the car of the battle Yacht with a lot of horsepower better suspension setting and all that versus Farel with the A31 UZ NA engine. That's right. It's all about the controlling of the yacht car. Yeah. But I think Yacht has so much confidence with him. All right. He's been doing phenomenal lead and also chase throughout this top 16. And look at that dragon. That is his secret weapon right there. Yep. That dragon on that car is really adding 0 to the horsepower to this car. So it's 10,000 horse now. And look at that. Look at the eyes of that dragon. Ready to slay. 1,000 horsepower and another 10 dragon power. Yeah, that's right. นี่ครับยศเตรียมพร้อมครับที่จะชิงที่1ในรุ่นของ Amateur ครับกับ Farel นักแข่งวัย 14 ปีจากอินโดนีเซียครับ Pon still drifting. Look, Pon. Hey, Robbie, look. Pon still drifting. Different car now. กรรมการแซวครับว่าปอนชีวิตครับมีแต่การดริฟต์ครับไม่ได้ลงแข่งก็อย่างน้อยก็ขอดริฟต์อะไรเล่นไปเรื่อยๆฮะ Okay, there you go. Yacht versus Farel. International final here in the amateur class. Yep. Thailand Drift Series. Hi, hi. Bye, bye. That was Jimmy. Jimmy said that. That's Jimmy, by the way. So wifey Jimmy was the one saying that. So here we go. Both pointing number 1. Let's see who's the real number 1. Wow. Again, good initiation by Yacht as usual. Farel trying to shallow up everything, line and angle to keep up with Yacht. And he's trying to do very best. But Yacht keeping in school, doing what he's doing best. What happened there by Yacht? Yacht opened up lots of angle, but seems like Farel afraid of contact. Yeah. Farel choose to spin out, avoid contact with Yacht. Check out the replay while they have 1 minute to cool down their cars. Check this out. Initiation, beautiful as always. Could be a bit wider, but still one of the best
He's been consistent there by Yacht. And Farel, again, trying to narrow up line and angle just to catch up. And here at zone number 3, coming into, look at right there. Oh, that's almost an over rotation. Farel try to avoid contact, so he choose to, spin out. Yeah, so now this is where the judges is deliberating, trying to figure out who's at fault. Was it an over rotation? Was it an abroad stall? Let's check out the replay again, requested by the judges to see at zone number 3 coming to 4. Was it a broad stall or ขอดูรีเพลย์อีกรอบครับ ตอนนี้กรรมการกำลังดูครับว่าในตอนที่ฟาเรลหมุนเนี่ยเป็นเพราะว่ายศแองเกิลเยอะเกินจนทำให้รถเกือบหยุดครับทำให้ฟาเรลจะต้องก็เรียกว่าเลือกที่จะหมุนดีกว่าเพื่อไม่ให้ชนกันครับ everything is really good from Yacht up to right here after zone number 3, and then here he adds up more angle and boom, it's like an abroad stall, and Farel is just trying to. Yeah. So let's move forward now to the run number 2. But the judges have something in their mind on what kind of call they're going to give on that one. But before that, let's check out the second run. Yep. Now Farel will see fresh air, and Yacht will be chasing that 3UZ of Farel's. Let's go. We're going to send it. Hi. Hello. Okay. Driver's ready. Yacht saying sleigh time. And the dragon is also set. And hello to the Harseners. I'm staying in Thailand. All right, let's go. Thumbs up, both drivers. And green, let's go. This is the final battle for the amateur category. Oh, very nice initiation. Nice line. Good control by Yacht. Applying the pressure. Wow. Right there next to him. Nice. Wow. Under the bonnet of that Zafiro. Yacht transition right there. 2 more turns to go. Zone number 5. Wow, Yacht has amazing control of that beast. Farel just doing his thing. Make some noise for this finalist, ladies and gentlemen. Woo-hoo. โอ้โหยศแกล้งเด็กครับแม่กรรมการถึงกับชมเลยครับในการที่ยศควบคุมรถได้ขนาดนี้ครับแต่ว่าต้องมาดูเหมือนกันครับว่าในรันแรกที่ยศก็เรียกว่าเปิดแองเกิลเยอะขนาดนั้นแล้วเกือบหยุดเนี่ยทำให้ฟาเรลดริฟต์ต่อไม่ได้มันจะเป็นผลในการตัดสินของรันนี้หรือเปล่าด้วยครับต้องมารอดูครับแต่นี่ครับทำได้ดีทั้งคู่ครับทั้งนำทั้งตามแม่ยศโอ้โหแกล้งเด็กนะฮะ Very nice. ถือว่าทำได้ดีมากครับวันนี้ก็เรียกว่าการคอนโทรลรถของยศในการตามนี่ดีมาโดยตลอด So now it all comes down to the judges. That was a sick control right. by Yacht. Uh-huh. Chasing Farel. Farel is doing all his whatever he can with that car. Yep. And he's doing a good job. Yep. Oh, look wow. at this. Wow. Almighty. Oh. One more time, ladies and gentlemen. โอ้โหเหนื่อยเลยคราวนี้ All right, so in the lead, we did have to put the mistake that after the third outside zone, Yacht did. That was. I know it wasn't intentional, but then it looked like he did kind of park it a little, and that kind of caused Farel to mess up. So that's a mistake on his end. And just because he incompleted, we're not going to just make it an automatic win because when they switch places, Farel in the lead, once again, he can't do anything more. Not much angle. Okay line, but Yacht's chase was, really, really great. So that kind of does his mistake that he did in the lead too. So I think all the judges came up with it one more time. Yeah, thank you for the explanation, Robbie.
ก็ Bad boy, unfortunately for you. But see you later. See you later. That's right. That's right. Tomorrow. No, later. later Top 32. okay Yeah, main event. โอเค ก็กรรมการโรบี้ครับอธิบายมาว่าในรันแรกที่ยศนำครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือยศโอเวอร์แองเกิลไปนิดนึงแต่ว่ากรรมการบอกว่าเขารู้ว่ายศไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าก็เป็นข้อเสียที่ค่อนข้างใหญ่หลวงสำหรับยศในรันนำนะครับเลยทำให้ฟาเรลไม่สามารถไปต่อดิฟต่อได้ส่วนในรันที่2ยศเป็นฝ่ายตามฟาเรลนำได้สวยมากนะครับฟูลไลน์ในรถที่เขามีนะครับส่วนยศก็สามารถตามได้แบบโอ้โหก็เรียกว่ากรรมการชมเลยในการคอนโทรลรถของยศได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นในรันที่2เนี่ยมันทำให้ยศสิ่งที่ยศตามเนี่ยคะแนนของยศเนี่ยไปเหมือนว่าไปเสริมกับสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดในรันแรกเพราะฉะนั้นกรรมการก็เลยบอกว่านั้นแข่งใหม่แล้วกันสำหรับคู่นี้ครับ Next to Ben. Yeah, I think it's S, right? To where? Next to Ben, Benedict Paul. See next there. Oh yeah. So we got S Chatarapon. S ชนะพลเกิดเปี่ยมครับมาเรียกว่ามาชมการแข่งขันนี้ด้วย Hi S Hi. กรรมการทักทายครับ S ครับมาชมงานนี้ด้วย Oh.นี่ครับมาดูรถของ Farel ครับเป็นรถที่เช่ากับทาง Drive to Drift นี่ฮะแม่รถไม่ต้องแรงอะไรมากมายก็สามารถจะเข้าชิงได้ด้วยนะฮะ So amazing, 14-year-old now in the finals. Yep. First ever battle, first ever competition. So back home in Indonesia, he's the new gen driver. New gen means new generation, beginner class. But now here doing international for the first time, tandem for the first time. He's already in the finals, man. What car is he using in Indonesia? What car is he using, Akbar? Yeah, E36 BMW. Wow. Stock car. Oh, okay. So now E36. Yeah, stock car. Yeah. Wow. And then now he's driving 3UZ, which is already Indonesia. Yes. Oh, naughty boy. Oh, your wife watching? Oh. Wow, you guys don't want to hear this. Don't hear it. So here comes the one more time battle. There you go. He's still hyped up. Yep. Yacht still hyped up. Farel for sure hyped up. 14-year-old in the driver's seat finals. And I bet she's also hyped up to see the winner. All right, starting marshal, good to go. Gonna send this one more time final. Good job by Yacht, still taking it wide. Again, Farel reducing angle and also line to catch up. Not hitting the third zone. Fills up the fourth zone properly. Now it's much more smooth from Yacht. No more aggressive angle at zone 3 to 4. Zone 5, done. Last zone.
Make some noise, ladies and gentlemen. Wow, Nice this is run. much better now. We are uncles and grandfathers. So we got Mrs. Along and Mrs. Gui Fu Sing. Mrs. Hi. Yeah, there you go. Finally they hear us. Oh no! The dragon decided to leave the car. The dragon leaves the car, flew Yeah. out. Right, watch. Where? Oh, so at zone number 4, the dragon decided to leave. Yeah, I mean, maybe the dragon is too much power, so just leave him there. So now he's more in control of that car. Unless when screw to the ring. Yeah. Okay, ready? Yeah, we are ready. Potentially the last run for this amateur class today. And no more, one more. Hopefully, we will have a winner. There you go. Yacht. Slay time. Yeah, Yacht, For the Yacht. Midnight Slayer. Yeah. Midnight Garage. Without the dragon, can he do it? I believe he can. Let's see. And here we go. Farel leading. And right there is Yacht. Wow. Wow. Yacht says, you know what? I will just stay right next to you and guide you all the way through, little buddy. Nice run by Farel. Yacht right there saying that, you know what? It's my town, my house. It's sleigh time. Yes, sir. Good control. Good job by both drivers. Make some noise, Thailand. Woo! They both did their best run on Amazing. both run. 14-year-old versus a guy that has 2 years under his experience. Right. Amazing. Yeah. So we're going to announce the winner of the amateur class, Thailand Drift Series. Well, before that, let's check out this beautiful tandem Battle. Yep. by both of these drivers. Amazing job by Farel, sticking to the outer line, giving room for Yacht to stay close throughout the course. I like when Farel trying to run a full line just like the judges wanted. There you go. 5 times 5 is 35. Oh no, sorry, it's 25. There you go. Make some noise. Number 1, number 1 is Yacht from Midnight Garage, Thailand. ยศมิดไนกราชครับได้ที่ 1 ไปครับในรุ่นของ Amateur ครับส่วนที่ 2 คือฟาเรลจากอินโดนีเซียครับเด็กอายุ 14 โอ้อนาคตไกลแน่นอนครับสำหรับเด็กคนนี้อันดับที่ 3 ครับแบดบอยจากอินเดียครับและอันดับที่ 4 คือโต๊ดฮัสสันไทยจากประเทศไทยครับ Yep, that's right. So 25, car number 25, Yacht is the champion for this amateur class, followed by Farel, second place. Third place is Bad Boy from India, car number 27. And fourth place is Tos, car number 63. So there you have it, the first edition of Thailand Drift Series amateur class. And now we are ready. before Before that. the pro battle we're gonna go to the sponsor booth เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูแบทเทิลกันในรุ่นของโปรครับ เราไปหาแชมป์700 กันก่อนครับ ไปเดินดูบูธสปอนเซอร์ครับ เชิญครับแชมป์ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศในสนามดิฟครับ ในสนามว่าดุเดือดแล้วคู่ชิงเมื่อกี้นี้ครับ นี่ดูครับ บริเวณข้างสนามตรงนี้ครับ กับโซนโกคาร์ทดริฟต์ครับ ตรงนี้ที่เห็นขับอยู่นู่นไม่ใช่เด็กที่มาเที่ยวในงานนี้นะฮะ นี่คืออาจารย์ปอนครับนะฮะเจ้าของสถาบัน
Drive to Dip ครับนี่ถ้าใครสนใจอยากเป็นนักดิฟอยากมาลองดิฟมาลองขับที่นี่และอยากเรียนติดต่ออาจารย์ปอนได้เลยครับถ้าเรียนแล้วนี่ขับได้หมดทั้งรถยนต์ทั้งโกคาร์ทครับนี่บรรยากาศโซนนี้ใครที่อยากมาดูอยู่ในไลฟ์พรุ่งนี้มาที่นี่มาลองขับที่นี่ได้ฟรีครับมาถึงผู้สนับสนุนหลักของเราครับกับความภาคภูมิใจของคนไทยครับกับคลาส BK Card ครับผมสัญชาติไทยแท้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในสนามนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะอยู่กับแพรวที่บูธของ BK Class ซึ่งเป็นคลาสที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน 40 กว่าปีกันเลยทีเดียวนะคะ และแพรวต้องขอโมนิดนึงว่านักแข่งชาวต่างชาติเนี่ยยังเลือกคลาสของ BK Class เลยค่ะ ใช่ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีส่วนลดให้ลูกค้าค่ะ ทุกท่านเลยถึง 10% ด้วยกันค่ะ แล้วก็อีกทั้งนะคะยังมีเสื้อมีหมวกมาจำหน่ายด้วย ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะอยากจะมาดูคลาสค่ะสามารถเดินมาที่บูธของเราได้ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยมีคลาสทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นรถซิ่งรถไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์รถดิฟรถบ้านมีหมดเลยค่ะแล้วก็เป็นคลาสที่ผลิตโดยคนไทยครับและส่งขายทั่วโลกนะมีทุกสภาพอากาศนะครับแล้วก็มีทุกแรงม้าที่สำคัญผลิตนะฮะมีอะไหล่ทุกชิ้นไม่ต้องสต็อกเพราะว่าผลิตใหม่ได้เลยวิดได้พร้อมทุกสนามแข่งทุกถนนทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับกับ BK Class ครับขอบคุณครับนี่มีติดอีกนิดนึงเมื่อกี้แอบมาชิมกาแฟเขาด้วยนะฮะอร่อยมากนี่ดูเลยดูตาตั้งเลยเนี่ยหายง่วงเลยมาต่อครับกับเมื่อกี้คลาสไปแล้วนี่ครับหัวใจของรถก็คือพี่เป้นั่นเองนะครับสวัสดีครับผมNexter ครับตรงนี้อันนี้พี่เป้มายืนดูระบบเบรกใช่ไหมฮะให้เล่าให้ฟังจากผู้ที่ใช้งานจริงในการแข่งขันแล้วกันครับประสิทธิภาพของ Nexter ฮะใช่ครับผมก็คือผ้าเบรก Nexter เนี่ยเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นมาเลยก็มีหลากหลายโปรดักต์ให้ใช้เริ่มต้นจากฝั่งนี้นะผมก็จะเป็นพวกคาลิปเปอร์แล้วก็ตัวผ้าเบรกเนี่ยสำหรับรถแข่งเลยซึ่งการได้รับการยอมรับเป็นการแข่งขันในประเภทดิฟแล้วก็เซอร์กิตด้วยเลยครับผมตัวนี้นะครับผมได้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าเบรกที่รถบ้านใช้ซึ่งว่าตั้งแต่เริ่มแต่ตัวนี้ Next Spec ก็ดีกว่าผ้าเบรกโรงงานละ 25% แล้วก็เป็นตัวสีแดงตัวมิวสเปคนี่ก็สามารถใส่ในราคาเริ่มต้นแบบ1,000 กว่าบาทบางรุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถใส่ลงพวกคาขับแข่งลงสนามได้เลยตัวโปรนี่ก็ดีขึ้นกว่าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคือมีรองรับทุกแบบครับผมตั้งแต่รถบ้านยันรถแข่งเลยพี่เป้เล่าประสบการณ์ที่ใช้ในการแข่งขันกับผ้าเบรก Nexter ให้ฟังหน่อยครับคือจริงๆเนี่ยครับรถผมทุกในทีมใช้ Nexter หมดทั้งตัวคาลิปเปอร์แล้วก็ตัวผ้าเบรกจริงๆใช้ได้นานมากๆแล้วคือปีหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยคือใช้ได้คือประสิทธิภาพมันดีมากๆไม่ว่าจะเป็นตอนที่มันร้อนแบบจานแดงๆนะครับผมก็คือว่าเบรกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยไม่มีเฟสล็อกเบรกแบบเบรกมือนี่คือดึงล็อกเบรกดีทุกอย่างดีหมดเลยไม่เคยมีปัญหาเลยครับผมนี่ครับถามใครก็ไม่เท่ากับผู้ที่ใช้งานจริงในสนามแข่งนะครับในอุณหภูมิสูงๆใช่ไหมครับเบรกนะก็ยังใช้ได้ดีเพราะฉะนั้นครับติดตามนะครับโปรโมชั่นก็มีด้วยวันนี้นะครับมีเบรกคีเนอร์นี้ซื้อ1แถม1นะครับติดตามไว้นะครับชื่อนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องเบรกนะครับสุดยอดอยู่แล้วเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยสำหรับผู้ที่ถามเข้ามาในไลฟ์เยอะๆนะครับว่าอยากได้เสื้อจาก Drive to Dip นะครับมีหลากหลายคอลเลกชันที่สำคัญวันนี้ครับเชิญท่านสอทอมาขายเองเลยนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้เอา BM คันนั้นมานะฮะมาขายเฉยๆนะใครอยากได้ติดต่อเข้าไปในเพจของ Drive to Dip แล้วก็มาซื้อที่งานได้เลยนะครับต่อมาทางนี้เลยครับตอนนี้ครับนี่คือไม่ใช่ยางธรรมดาครับคือยางออฟฟิเชียลครับผมกับ5สันทรายยางที่รถแข่งทุกคันในรายการนี้ต้องใช้และเลือกใช้ครับสวัสดีครับวันนี้มีโฟนไหมครับทางนี้อันนี้คือผู้บริหารมายืนเองเลยนะครับสวัสดี5สันทรายครับสวัสดีครับวันนี้ก็ยินดีครับที่ได้เป็นสปอนเซอร์ส่วนหนึ่งสปอนเซอร์ของรายการนี้วันนี้ก็มียางมาโชว์2รุ่น
นี่ครับเหมาะสำหรับรถประมาณ500แรงม้าใช้รุ่นนี้ได้ไม่เหนียวมากขับง่ายแต่ถ้าขนาดที่แรงม้าเยอะเป็น789ครับ800ม้า900ม้าสบายอย่างที่ใช้แข่งรุ่นไหนครับที่ใช้แข่งใช้แข่งส่วนใหญ่นักแข่งเลือก789ครับอ๋อเหนียวแต่ก็ไม่นานนี้ตอนนี้ยางอีกตัวหนึ่งมาถึงแล้วคือยางหน้า235 448ทำมาเพื่อดิฟเหมือนกันมาถึงแล้วแต่วันนี้ตู้เปิดไม่ทันอ๋อครับพรุ่งนี้ทันไหมพี่พรุ่งนี้อ่ะต้องลุ้นตอนนี้เรามียางหน้ายางหลังครบเลยเหนียวเท่ากันเลยอ๋ออันนี้มีโปรโมชั่นไหมฮะอ๋อมีครับติดต่อมาได้ครับเพจหาสันทายครับมีโปรโมชั่นโอเคครับขอบคุณหาสันทายครับเป็นยางที่ขาวมากๆครับท่านผู้ชมตรงนี้ต้องบอกตรงนี้ฮะขอบคุณหาสันทายขอบคุณพี่ต่อผู้บริหารด้วยครับและตรงนี้ครับกับยูนิคลาสก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ที่จะมาร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมโชว์ด้วยติดตามชมเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวรับรองว่ามีโชว์พร้อมทั้งแสงสีเสียงกระหึ่มแน่นอนกับตรงนี้ยูนิคลาสนะครับมาถึงนะครับอีกหนึ่งหัวใจสำหรับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือเกียร์นะครับกับสุดยอดนะครับผลิตภัณฑ์สารหล่อลื่นนะครับกับลิควิดมอลลี่สวัสดีครับผมวินนะครับฝ่ายมาร์เก็ตติ้งของทาง Liquid Moly Thailand ครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นหรือมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์และที่สนามไหมฮะครับสำหรับทาง Liquid Moly เองเราก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับเหล่านักแข่งดิฟมากว่า10 ปีนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นลด 15% ทุกรายการสามารถสั่งจองกันได้นะครับใช้ได้ทั้งรถบ้านและรถซิ่งส่วนสำหรับวันนี้เราอยากแนะนำตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวเด็ดหลายๆคนไม่ทราบว่าเรามีโปรดักต์ตัวนี้ก็คืออันนี้เป็นเซรามิกเหลวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังมันคือออยล์แอดดิทีฟที่ใช้เติมไปกับน้ำมันเครื่องนะครับคุณสมบัติของมันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเซรามิกทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเบรกรถยังเป็นเซรามิกหลายๆอย่างเป็นเซรามิกก็จะทนความร้อนช่วยในเรื่องลดความร้อนนะครับโดยเฉพาะรถดริฟท์ที่พ่วงเทอร์โบทุกคันเนี่ยมันจะทำให้ใบเทอร์โบสึกช้าลงแกนเทอร์โบสึกช้าลงแล้วก็คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งคือเป็นฟูอิกฟิชชั่นในที่นี้ก็คือสมมุติ เราจินตนาการในกระบอกสูบของรถที่เป็นรถสันดาปทั้งหมดเลยมันถ้าเราเอากล้องจุลทรรศน์ส่องเนี่ยมันจะไม่เรียบตัวเนี้ยจะไปเคลือบพื้นผิวส่วนที่มันสึกหรอเนี่ยให้เรียบพอมันเรียบปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเกิดฟิกชันคอนโทรลขึ้นก็คือลดแรงเสียดทานเพราะงั้นมันจะได้ทั้งความลื่นลดความร้อนสะสมลดการสึกหรอเหมาะกับรถแข่งโดยเฉพาะนะครับรถบ้านเนี่ยใช้ดีอยู่แล้ว 50,000 กิโลเมตรต่อการเติม1ครั้งอันเนี้ย 1,500 บาทราคาปกติเลยแต่ว่าวันนี้ลด 15%อันนี้นักแข่งท่านใดที่ใช้น้ำมันเครื่องแล้วรู้สึกว่าอยาก adjust ตัวนี้เข้าไปมาติดต่อที่บูธได้เลยมีราคานักแข่งนะครับมีราคานักแข่งพิเศษให้อันนี้จะลดพิเศษไปอีกแค่มาบอกว่าเป็นทีมไหนเดี๋ยวเราทำราคาพิเศษให้ครับผมนี่มีราคาพิธีกรไหมฮะเดี๋ยวหลังไมค์เลยพี่ เดี๋ยวคุยกันโอเคได้ครับไงขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีทาง MC สาวสวยมานะครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆของสินค้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยมีอะไรเข้ามาถามกันได้ครับเพราะว่าตรงนี้คือนวัตกรรมที่ Import จากเยอรมัน 100% นะครับมีหลายตัวให้เลือกครับขอบคุณครับนี่แค่ฟังแล้วนะอยากได้เองเลยอยากไปเติมเองเลยนะครับขอบคุณ Liquid Moly ด้วยครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆครับวันนี้ยังอยู่กันที่นี่อีกยาวๆอีก1คลาสนะครับแล้วก็ใครที่มาไม่ทันวันนี้พรุ่งนี้ห้ามพลาดครับเพราะว่าจะเจอกับพิตตี้ด้วยนะครับผมขอบคุณ Liquid Moly ครับขอบคุณครับขอบคุณครับและนี่ครับก็คือบรรยากาศภายในสนามแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้แชมป์นะครับในคลาสเมเจอร์ครับและตอนนี้ครับการแข่งขันในรุ่นโปรของเรารออยู่ครับแต่อดใจรอสักครู่หนึ่งเราไปดูไฮไลท์สนุกๆในเมื่อคลาสเมื่อสักครู่นี้กันก่อนครับผมไปชมกันครับ เ
welcome back, ladies and gentlemen. We are at the main event, the top 32 Southeast Asia Drift Series, Formula Drift Affiliated Series, round number 5 and 6 here in Thailand, Pathumthani SpeedWay. กลับเข้าสู่การแข่งขัน Southeast Asia Drift Series ครับในสนามที่ 5 ครับจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยครับเราจัดกันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ตอนนี้ครับการแข่งขันนั้นเราได้รับชมในคลาสของอเมเจอร์ไปแล้วครับตอนนี้ครับเป็นรอบ 32 คันของคลาสโปรเฟชชั่นอลครับใครเป็นใครไปดูครับ Cup. Okay, there you go. This is the top Yeah. 32 bracket. So we have Pop, the top qualifier, advancing straight to the top 16 because he has no opponent in the top 32. And then up next is the first battle of the day in the top pro class. We have Bling versus Farel, Australia versus Indonesia. And then up next we have Chai versus Peak, Thailand versus Thailand. And then we have Tao versus Jazzy, Thailand versus India. Yep. And then we have Toast. And then we have Yacht, also qualifying, I think he's 4th place. Yeah, qualifying 4th is Yacht, moving forward to the top 16 by run. And then we have Toast versus Toon, and potentially a rematch, Toast versus Yacht again, if Toast won versus Toon. And then we have Pon, which is the 5th qualifier, moving forward also to the top 16 by run over there. And then we have another international, India versus Thailand, Bad Boy versus Leg Jika. And that's your left side of the bracket, top 32. And then moving on the right side, we have the second qualifier, Kang PTT, moving straight to the top 16. And then we have Ting, qualifying 15 versus John Boban, it's Thailand versus Philippines. And then next, we have Pei from Thailand versus Alex from Russia. And then we got Ben Akispeed from Malaysia versus Bert from Thailand, Malaysia versus Thailand. And then we have Danny Fadito, the current championship leader, qualifying 3rd with a buy run moving forward to top 16. And then the third last battle on the right side of the bracket, we have Alung Fazrin from Malaysia going against Thailand's Tong. And then we have Fish Lee qualifying 6th, also moving straight to the top 16, sitting 8th overall. So we have points add up for Fish Lee, Danny, and also Pop and Pon already moving to the top 16. And then the final battle on the right bracket is Gui Fu Sing from Malaysia versus Bang from Thailand ก็ผลการคอลิฟายครับตามหลักกติกาของฟอร์มูล่าดิฟครับก็จะมีการให้ซีดสำหรับคนที่ทำท็อปคอลิฟายครับก็อย่างที่เราเห็นครับก็จะมีป๊อปได้ทูดิฟครับมียศมินัยกลาดมีปอนมีเก่งพีทีทีมีมิสเตอร์แดนนี่มิสเตอร์ฟิชรีครับที่ได้เข้าไปอยู่ในรอบท็อป16 คันก่อนครับเรากลับมาที่รอบ 32 คันครับท็อป32ครับคู่แรกที่จะลงทำการแข่งขันนั่นก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างมิสเตอร์บิงกับฟาเรลครับ So ladies and gentlemen, this is the first year of the Southeast Asia Drift Series, a Formula Drift Affiliated Series, round number 5 and 6 here in Thailand. Round number 1 and 2 was in Philippines, and then round number 3 and 4 was in Indonesia, Jakarta, and then now we're here in Thailand, Bangkok, Pathumthani SpeedWay for round number 5 and 6, and the grand finale will be in Malaysia in July. Yeah. So this event is brought to you by Harson Tires, Monsoon Valley, D1 Spec, BK Clutch, Nexter, Drive to Drift, Uni Clutch, ORC, Ogura Racing Clutch, YP Production, Big Camera, DJI, Pegasus, Liquimoli, Koke, United, Food, and Singha. All right, you can see on the starting line, hi to, yes, there you go, that's Bling. Yeah, Bling, make some noise. Bling from Australia, car number 1, going against your 2nd place amateur class, Farel from Indonesia. And that's from Thailand, I believe. คู่แรกครับมาดูครับมิสเตอร์ปริงเป็นคันนำครับฟาเรลจะตามออกสตาร์ทมาแล้วมาดูครับฟาเรลหนุ่มน้อยจากอินเดียโอเว่นกันแล้วแม่ Too aggressive
no pressure. He's just putting pressure on himself and spins out at the first turn. Bling, I think he wants to put on a good show, but that's unfortunate that he over-rotates. But Farel, keep it safe, avoiding the contact. There you go. Farel, who is very hot from the amateur battles, now coming back here in the main event, SEADS, round number 5, top 32. Having a big advantage, this 14-year-old, this weekend, Saturday, is probably a very good day for him. ตั้งแต่ออกตัวมาครับตั้งแต่โค้งแรกแล้วมิสเตอร์บิงนั้นโอแองเกิลครับตรงนี้ครับแล้วก็ตาเป็นศัพท์กรรมการก็เรียกว่าหมุนแล้วล่ะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ฟาเรลนั้นดริฟต์ต่อไม่ได้ครับฉะนั้นแล้วรันนี้นี่ยังไงก็ตามครับคะแนนก็จะเทไปอยู่ที่ทางฝั่งของฟาเรลเด็กหนุ่มอายุ15จากอินเดียครับ We've got Amirul Rajab in the house. The Iron Man from TPR. Will we see him in the finale? So that was too much bling once again by Bling. Yeah. Huge mistake he made at the outside zone 1 area. Let's see what's going to happen. You never know what's going to happen. You know, we had cases earlier for the amateur rounds where you thought it was going to go one way, and That's after right. the second run, it went the other way. So, Yeah. let's see what happens. So never give up to the finishing line. So just keep on going, full send every time. So they're patching up the bumper of Farel. There's a slight nudge after over-rotating by Bling. Nothing serious. So Marshall making sure there's no loose parts on Farel's car. So they're going to switch position. Farel is now going to get the fresh air. And Bling is going to apply as much pressure, making Farel makes mistake, probably similar mistakes, so that pushing it for one more time, hopefully. But Farel has been consistent with that 3UZ A31 by Drive to Drift. มารอดูรันที่2ครับรันนี้ฟาเรลจะเป็นคันนำครับมิสเตอร์บิงจะเป็นคันตาม second run Here we go, second run. yeah send you the keep The kid is like, yeah, let's go. And yes. Oh, damn, wow. there you go. Mr. Blink's there. I don't know what happened. yeah And yeah. So look at this, both A31 missile, but still with so much potential. Here we go, second run. Farel leading, chased by Bling. Indonesia leading, chased by Australia. Good pressure by Bling. Straights it down there by Bling. Maybe because of the pace. Fantastic speed. Traction was too much, so Bling had to straighten. Oh, there you go. There you go. Oh, exchanging paints right there. It's like, oh, you want some of my paint on your car? Yeah. What happened? Maybe I spoke too soon about the missile thingy. เรียกว่าผัดกันหมุนแล้วครับโอ้กรรมการจะว่ายังไงครับ So judges checking out the replay and making sure who did what and what did what. Yeah, replay again. Right here. Boom. And then that's where Bling said, you know what? Take some of my paint on your car. Again. So here's where the replay
all over again. Right there, the line was good, just lack of angle. Yeah, judges discussing, deliberating, arguing. Oh. Oh, there you go. Split decision. One judge going one more time. Two judges going towards Farel, car number 18. And the winner is Farel from Indonesia. All right, so that's going to be, or this one's a little complicating. So when you look at all the runs, Bling made a mistake at outside zone 1, and that was it. The run is over. So the mistake he caused made the run over, the first run. Now they switched places. In second run, Farel was in the lead. Farel made it all the way to the outside zone 3. Then he made the mistake by spinning out. But before that, Bling makes a mistake at outside zone 2, straightens, and pretty much in the chase position, he incompletes before the lead run makes an incomplete. So it's only a matter of who made a mistake earlier. And when there's no lead, it's hard for a chase car to make a chase because the lead car is not there. So technically, this comes down to like the technicality of it, but then by the technicality, Farel is going to move on. โอเคครับกรรมการนะฮะบอกว่าในรันแรกครับบลิงหมุนนะครับเขาเรียกว่าหมุนก่อนหมุนเร็วกว่านะครับในรันที่2 Farel ไปหมุนที่โซน4นะครับเพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดขึ้นบลิงหมุนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในการแข่งดริฟท์ถ้าไม่มีคันนำคันตามก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นคันนำจะต้องนำให้ได้เต็มที่ฟูลไลน์คันตามก็ต้องตามคันนำให้ได้เพราะฉะนั้นในทั้ง2รันนะครับในรอบคันตามบลิงก็มีตรงด้วยตรงโค้ง2นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนรวมกันแล้วเนี่ยบลิงทำข้อผิดพลาดได้มากกว่าเพราะฉะนั้น Farel ก็เป็นผู้ชนะเข้ารอบต่อไปครับ All right, next battle we have Chai versus Peak, both from Thailand, and surprisingly, the mechanical issue with Chai is solved. So it's the K24, the choice to go now for engine. Yes, unbelievable. It's amazing. So it's a good engine, I believe. So maybe let's go for K24. Considered. This is M student, M the Yes. star. Peak. Peak is M student. Yes. So M is also our top Thai driver, and now he has students below him, making them as good as or maybe better than themselves. But that's good. And here we go. Drift X Chai and leading. Drift Star. That's right. Very nice by Chai. Nice white line. That's what we want to see. But look at Big. He's got a good teacher teaching him. So it's going to be as controlled as possible. Very nice. Oh, look at that. Door to door. Applying the pressure. But Chai, oh. He has room for transition. You need to check out the replay on that. Here comes zone number 5 and the final one, 6. Make some noise for Thailand drivers. ต้องมาดูครับว่าชัยในโค้งหนึ่งเนี่ยหลุด3ล้อหรือเปล่า Very nice line by Chai. Yeah. Look at that, all the way out, giving so much space for Pig to get close. Right. And like right here, this transition is important because we can see there's perfect from Chai. Right here. And right here, look, boom. Knocking on that door. ขอรีเพลย์ในโค้งนี้อีกสักทีครับมาดูจะดูว่าชัยล้อหลุดไปทั้ง3ล้อหรือเปล่า
So very, very good battle so far. This is only our second. It's already this good in the top 32. So Marshall is making sure the track is clean and safe before we relaunch the second run. But Chai is requesting 5 minutes. ใช้ขอเวลานอก 5 นาทีครับ Not sure what's going on. Maybe okay, so the time starts now because the bonnet is already open. กรรมการบอกว่าเมื่อสักครู่เปิดฝากระโปรงแล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มทำการขอเวลานอกครับตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดครับก็ต้องขอเวลานอกกันเพื่อจะมาเช็คครับว่าเกิดอะไรขึ้น Can we get the next battle ready? Tao versus Jazzy. เต๋ากับแจสซี่ครับนำรถมาที่เส้นได้เลยครับAll right, this is Tao versus Jazzy. Tao qualifying 9th, Jazzy 24th. Thailand versus India. เต๋าเจอกับแจสซี่ครับในรันนี้มาดูครับคู่ที่ 4 ของท็อป 32 ครับในรุ่นของโปร Very nice initiation by Tao. Getting that right line, white line. But here comes Jazzy trying to get left behind, but trying to shallow up and playing catch up right now. But Tao is just too fast. He's now leaving Jazzy behind. Oh! Over rotates. Now. No one is blocking you, but you know, unforced errors they call it. กรรมการถึงกับกรี๊ดครับเต๋าเกือบหมุนแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งครับแต่ว่าแจสซี่ก็ตามห่างอยู่เพราะฉะนั้นคะแนนก็จะค่อนข้างที่จะโดนลบไปเยอะเหมือนกันครับ Everything was so good. Yep. Up until this point. Now no one is in front of him, so I don't know why he over rotates right there. Here. Yep, right here. Oh wow, that's the judge's decision. กรรมการเขาก็ดูครับว่าคันนำเนี่ยมันไม่ต้องตามใครอยู่แล้วเพราะว่าคุณนำไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้าแต่ว่าเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานี่ก็อาจจะโดนคะแนนตัดคะแนนไปเยอะเหมือนกันครับสำหรับเต๋า All
now they switch places. Jazzy is going to lead. Jazzy looks like he's a shy guy. Maybe we'll have a chat with him after this. Last 1 minute of Chai. Okay, Chai, 1 minute left for you, Chai. Come on, K24, the Chai. power of dreams. Come on. ชัยเหลืออีก1 นาทีเท่านั้นครับในการเซอร์วิสรถ So now Tao will be chasing. เต๋าต้องตามให้กรรมการเทคะแนนมาครับ Wow, he's really smashing the limiter there, Jazzy. I'm not sure whether he's on the right gear. Oh, there you go. But Tao went off course. But maybe, I don't know, maybe Jay-Z is already done because of the initiation. But you're going to have to check out replay and let the judges decide. It's pretty messy from both of them. Jazzy's car sounds like it only rev up to 5,000 RPM. Yeah. Maybe he's going into safe mode. yeah. So here we go. Look at that initiation. That looks like a shallow understeer. I'm not sure, but กรรม so การ there บอ you ก go. ว่า Finish. Time for Chai. Finish. Chai is out of time. Is he still working on his car? Means he's done. So right now, right here, see, now, wow, both are messy. To be Yep. honest. Yeah, the initiation was really sketchy from Jazzy. กรรมการบอกว่าในการนำครั้งนี้ของแจสซี่ครับในการที่โยนโค้งแรก โยนไม่ได้ โยนไม่ติดรถตรง นั่นหมายถึงว่าคันตามไม่สามารถตามได้ นั่นคือจบการนำของแจสซี่ในรอบนั้นครับ เพราะฉะนั้นกรรมการก็จะตัดสินถึงแค่ตรงจุดแรกเท่านั้น 57 ครับเข้าสู่รอบต่อไปครับเต๋าทุเรียนแรนครับดริฟต์สตาร์ครับก็อย่างที่กรรมการบอกครับพอคันนำแจสซี่เนี่ยโยนไปแล้วเนี่ยแล้วโยนไม่ติดพอโยนไม่ติดนั่นหมายถึงว่าคุณไม่ได้ดริฟต์แล้วก็คันตามไม่สามารถตามได้กรรมการก็จะบอกว่าการตัดสินของเขาหยุดแค่ตรงนั้นสำหรับคันนำครับเต๋าเข้าสู่รอบต่อไปครับ So once again, that was pretty confusing as well for us as well. But then in the lead position, Tal did a good job all the way up until one of the last outside zones. He almost came to a half spin, but it didn't really affect the chase car because the chase car was far away. Now when you switch places, Jazzy in the lead position, he pretty much made a huge mistake at initiation going to outside zone 1, and that was pretty much it for him in the lead. So we put that fault on him heavily. I know Tal went 3 tires off at the outside zone 4 area, but the run was already over by the time they initiated when Jazzy was in the lead. So we're going to have to go with Tal this time. โอเคครับในรันแรกที่เต๋านำเนี่ยเต๋ามาพลาดโค้งก่อนสุดท้ายนะครับแต่ในการพลาดครั้งนั้นเนี่ยระยะการตามของแจสซี่ค่อนข้างห่างเพราะฉะนั้นไม่มีผลเกี่ยวกับแจสซี่จะตามไม่ได้เพราะว่ามันมีระยะที่ห่างอยู่แต่ในช่วงที่แจสซี่นำครับแจสซี่ทำผิดพลาดตั้งแต่การสะบัดแรกนะครับกรรมการก็ถือว่าตรงนั้นเป็นจุดที่เขาหยุดการตัดสินกับรถคันนำเพราะฉะนั้นทั้ง2รอบเต๋าผิดพลาดก็เรียกว่าได้ช้ากว่าผลของการตัดสินก็เลยว่าแจสซี่เป็นฝ่ายแพ้แล้วก็เต๋าเข้าสู่รอบต่อไปครับชัยครับน่าเสียดายครับ Drift X ซ่อมไม่ทันครับไม่สามารถที่จะมาแข่งต่อได้นั่นหมายถึงพีคครับจาก Drift Star ครับหมายเลข21ออกมาฟรีรันโชว์ว่ารถเขาสามารถที่จะวิ่งเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับเราได้2คู่แล้วครับป๊อปเจอกับ Farel ครับแล้วก็พีคเจอกับเต๋าครับต่อไปเป็นยศครับยศก็นะครับพีคเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ยศได้เข้าบายไปครับเพราะว่าไม่มีคู่แข่งต่อไปเป็นคู่ของโต๊ดและตูนครับเรายังอยู่ในรุ่นของท็อป 32 ครับของ Pro Class ในรุ่นของ Southeast Asia Drift Series ครับเป็นการแข่งขันของ Southeast Asia ครับสนามแรกที่อินโดนีเซียจัดไปแล้วครับอันดับที่ 2 ที่ฟิลิปปินส์ครับและอันดับสนามที่ 3 คือประเทศไทยณวันนี้ครับหลังจากนี้ก็จะไปแข่งต่อกันที่มาเลเซียครับนักแข่งไทยคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นี่ฮะสาวของฮาสันไทยครับโต๊ดฮาสันมาเจอกับตูนเน็กสเตอร์ฮาสันไทยนี่ครับคนไทยมาเจอกันเองครับออกไปแล้วครับโต๊ดนำตูนตามอ้าวตูนมีตรงครับตรงอีกแล้วครับตูนมีผิดพลาด2จุดครับเมื่อสักครู่ในการตามครับโอ้โหปั่นควันตรงนี้ครับสำหรับโต๊ดถือว่าทำได้ดีแล้วก็สามารถที่จะไปฟูลไลน์ได้ครับตูนเพิ่งจะมาไล่ดีในครึ่งหลังครับแต่ว่าในครึ่งแรกนี่มีข้อผิดพลาดอยู่2จุดใหญ่ๆครับนี่ครับโยนสะบัดออกมาโต๊ดนำตูนตามตรงนี้ครับตูนก็ท้ายไม่ออกแต่ว่าจะมาแก้ตรงนี้ก็ตรงอีกครับตรงนี้ยังตรงอยู่ครับอันเดอร์นิดนึงมีตรงนี้อีกหลายจุดเหมือนกันครับสำหรับตูนโต๊ดกับตูนครับผู้ชนะจะเข้าไปเจอกับยศครับที่รออยู่แล้วในท็อป 16นี่ครับโต๊ดออกไปแล้วครับในรันที่2ครับตูนนำโต๊ดตามตูนเน็กสเตอร์โต๊ดฮาสันโอ้ยตรงนี้โต๊ดก็มีอาการครับแม่ตรงเหมือนกันเอาแล้วโต๊ดพลาดไปแล้ว1จุดตรงนี้มีระยะครับอาจจะเป็นจุดที่2ได้ครับในเรื่องของระยะเอาออกไปอีก2ล้อครับโต๊ดเอาแล้วมีข้อผิดพลาดทั้งคู่ครับทั้ง2รันมีข้อผิดพลาดทั้งคู่กรรมการเซ็งเลยเอานี้ตัดสินยากอีก Yeah, both drivers making incomplete on the chase, so we got to compare the lead run now. So let's check out the lead runs from both drivers. This is the right second run, lead run by Toon. Sorry, Toon, by, yes. by Toon, yeah. And then after this, we're going to have to go back and see Toast lead run. Because both was incomplete on chase, straighten out on initiation.
เรียกได้ว่าเป็นข้อผิดพลาดของคันตามทั้ง2รันเลยทั้งตูนทั้งโต๊ดครับกรรมการก็เลยจะดูคันนำครับว่านำได้สมบูรณ์แค่ไหนตอนนี้กรรมการจะมาดูในเรื่องของการนำของทั้ง2คันครับเพราะว่าถ้าดูในเรื่องของการตามเนี่ยมีข้อผิดพลาดตั้งแต่โค้งแรกทั้งคู่เลยนั่นหมายถึงว่ากรรมการก็เหมือนกับว่าก็เลยหยุดการตัดสินของการตามในการผิดพลาดครั้งแรกเลยเพราะนั้นก็ต้องมาดูว่าคันนำเนี่ยนำได้ดีและสมบูรณ์แบบที่สุดแค่ไหนใครสามารถนำได้สวยกว่าครับตอนนี้ Yeah, so it's pretty clear from here that Toast has a better lead run versus Toon, because that's the only thing that we can compare right now. Right. Because both chase was incomplete. So I think we have a winner right here. There you go, 63, 63, and 63. Moving forward to the top 16 is Toast โต๊ด from ครับ Thailand. เข้าสู่รอบต่อไปครับไปเจอกับยศมิดไนท์กราจครับนี่ครับกรรมการก็เขาเรียกว่าพอดูจากการตามของทั้ง2คนแล้วครับมีข้อผิดพลาดในโค้งแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ทำให้กรรมการหยุดตัดสินคันตามก็เลยต้องไปขอดูในรอบคันนำของทั้ง2รันครับแต่ดูแล้วคันนำระหว่างโต๊ดกับตูนโต๊ดนำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นโต๊ดก็เข้าสู่รอบต่อไป So we're gonna see a rematch of Yacht versus Toss in the top 16. Yep. So maybe Toss is gonna up his game, but Yacht is already hyped up, winning the amateur class. And then now the last battle on the left bracket is Bad Boy from India going against Jika. And Bond advanced to the top 16 That's because right. he don't have a battle. Opponent, yeah. So he will advance to the top 16, waiting for this battle between Bad Boy versus Jika. Yeah. So you can see right now in the overall standings, we have Pop getting more points. He's already in the top 16, waiting for Farel. Yep. And then we have Pon also extra more points into the championship. And then we have also Fish Lee. And yeah, Fish Lee. And then Pei has to win against Alex. Pei is sitting 5th in the championship. Pon is 4th. And 3rd is Pop. All right, we about 2 minutes because of Bad Boy still Bad Boy is still fixing the car. Come on, Bad Boy, let's go. 2 minutes 2 minutes for run you. down for Bad Boy. No, I think the whole really But he can call time out, right? Just time out. Huh? He can call 5. Yeah, he can call 5 minutes. Yeah, he should. I mean, if he needs 5 minutes, he should call the 5 minutes now. Yeah, so we can move forward to the next battle, which is the right side of the bracket. only filling the water. Oh, filling up water, so should be enough. 1 minute, I guess. So 1 minute, 10 seconds. 9, 8, 7. All right, no pressure, guys, but 58, 57. 50. There you go, closing the hood, the trunk. Okay, he's good to go. Bad boy, what's it gonna do when your ratings feel? Go win it. So India versus Thailand. So Bad Boy's gonna lead. Jika chasing from Thailand. Beautiful RX-8 rotary powered. Team Nexter.
There you go. He's pumped up. Yes, good to go. Gundam design livery. Very nice. Bad boy from India versus Lek Jika from Thailand. Yep, here we go. Oh, he shuts down there. Very nice white line from Bad Boy, but Lek Jika shuts it down, taking a shallower line. Again, the rotary needs RPM. Because of the line approach he took, he cut short the course and then did not bring up the RPM just in time. The car stalls up and straighten out. But look at that. Bad Boy is just doing his thing. Whoa, look at this. Wow. Bad Boy. มาดูรีเพลย์ครับ Bad Boy จากอินเดียครับนำออกมาตรงนี้ครับพี่เล็กก็พยายามที่จะโยนตามเข้าไปครับแต่ว่าตรงนี้รัดในแล้วก็ตรงครับถ้าในคำอธิบายของกรรมการที่ผ่านมาครับพอตรงถึงแม้จะเป็นคันตามครับพอตรงหรือว่าทำข้อผิดพลาดตรงไหนเป็นครั้งแรกก็ตามถือว่ากรรมการจะหยุดการตัดสินนะตรงนั้นพอดีครับคราวนี้ก็ต้องมาดูในคันนำครับที่ต้องนำให้จบครับคันตามจะเป็นอย่างไรอันนั้นกรรมการไม่ได้สนใจแล้วครับเพราะว่ากรรมการหยุดตัดสินตั้งแต่โค้งแรกแล้ว I think maybe from the cooling down, not from the radiator. Hopefully, because I think he's probably out of radiator now. No more spares. But there's a lot of water that you can put in. So yeah. Oh, look out! Tire debris. There's so much rubber burn. Harson tires. Harston rubber right there. The marshal doing a good job making sure the start line is fresh, clean, so that the drivers has maximal grip off the starting line. Second run, peace, y'all. Jack Laika, thumbs up, but I think he's hurt because the car, the beautiful RX-8 is damaged there. At the last corner, last transition, there was a contact. But Bad Boy Drift, he's just wanna go and full send this second half of this battle. Very nice white line by Lek Jika. Bad Boy Drift, try to close the gap. Lek Jika not taking the white line that he's supposed to, but Bad Boy's not faced, he's sticking close. Transition to a zone number 4. Oh, and now he stopped. He stopped Almost. Wow. Bad boy. Bad boy, he's very used his drift car That's today. Right. He's really fully utilizing it. From every inch of that car, he is just gonna go full send. Look, very nice here. Good control, even though the line wasn't right, but Bad Boy adjusted properly, positioned himself for the next transition. But only right here, I think Lek Jika got carried away with the speed, and then he had to reduce so much speed that he had to stall it right there. Again, the rotary needs RPM. And when you stall it too long, no ref is gonna stall on you, turbo lag kicks in. So there you go. Oh,
Whoa, there you go. What you gonna do, bad boy? Bad guy. Let's go. Bad boy, car number 27, Yes, advance to the top 16 versus Bond from Drive to Drift. Interesting. India versus Thailand pawn next. In the top 16 on the left side. But now we're on the right side. We have Kang PTT already advancing on a buy run. So he's going to wait for Ting from Thailand or John Boban from the Philippines. So this is going to be another international battle, Thailand versus Philippines. Drift X versus Drift Mob. Let's see. So the Harson race queen is giving a thumbs up, or maybe not. Ting. There you go, John Boban, so focused, making sure that he's not pulling the door handle, making sure he's pulling the e-brake because he's on the wrong side. He's so used to the left side, but he's on the right side here in Thailand. Ting. So let's see. จากประเทศไทยครับเจอกับจอห์นครับจากฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์นี่รถเช่าใช้นี่เป็นพวงมาลัยซ้ายครับวันนี้มาเช่ารถ Drive to Drift พวงมาลัยขวาครับ There we go. He's on the borrowed car from Drive to Drift, a 3UZ twin turbo. Right there. Oh no, both of them makes the same mistake. Who made it first? Who made it first? That's right, Jimmy. Who made it first and was the lead car causing John to make the mistake. But in my eyes, both make the same mistake by themselves. I know, it's just my point of view. กรรมการจะต้องดูครับว่าเมื่อสักครู่นี้ในโค้งแรกใครทำผิดพลาดก่อนกันครับเป็นติ่งที่ทำให้จอห์นดริฟต์ต่อไม่ได้หรือว่าหมุนพร้อมๆกันโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยกรรมการต้องมาดูรีเพลย์ครับ Because there was a gap at initiation. Let's check out the replay right here. So initiation, so there's not much in it. And then see, Boban spun first. Then he went off course. I think Yeah, both making their own individual mistakes. So it could be a potential 0-0. I don't know. We're not the judges, so why must we put the pressure? Let them handle the pressure. Yep. Yeah. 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 Of course I'm right. Of course. Come on, man. What are you talking about? So it looks like both incomplete. ดูเหมือน Both ว่า making individual mistakes. So no one's at fault. They're both to be blamed. So 0-0 on this ดูเหมื run. อนว่าจะพลาดพร้อมกันทั้งคู่ครับก็อาจจะทำให้ในรันหนึ่งนี่คือ 0-0 ต้องมาดูรันที่ 2 ครับ Something's wrong with the S13. Right? The S13 doesn't move right. I don't think he fixed it. I believe it's right. Yeah, something was weird last time. Yeah. It's not the same. Second run. Oh, there you go. She said, I'm done. I want to sit with the judges. She wants to sit with the judges. She says she's done. Or maybe with the MC. I mean, sorry, judges. All right, here you go. Second run. Ah, there's some white smoke coming up from that. Choo-choo Safiro. train. Choo-choo train. Choo-choo. Oh, very nice initiation by John Boban. Nice white line by Boban. Checking the white line as we wanted to see from the judges. But Ting is right there applying the pressure. Oh, that's a straightening there. Oh, no, no, no. There you go. Now, Robbie is getting a massage from Oat. He's feeling the pressure. Thank God I'm not judging today. I can see John Boban shaking his head.
Let's see right there. Oh, I think he did. There you go. Straighten out. ขอรีเพลย์อีกครั้งครับ All right, we're gonna check out the replay in this area right here. Look, he looks like he fails to initiate Ting, and then at the transition, just to double confirm, there you go, another understeering and straightening. โอ้ตอนนี้กรรมการ Potentially another 0-0. กรรมการมาดูในเรื่องของก่อนที่จอนจะผิดพลาดตรงนี้ครับกรรมการบอกขอดูรีเพลย์เพื่อจะดูว่าติ่งมีข้อผิดพลาดก่อนที่จอนจะหมุนด้วยหรือเปล่าก็มี2จุดครับกับการโยนแล้วแหมมีชะงักนิดหน่อยแล้วก็มีตรงในโค้งที่2แต่มันจะเป็นยังไงกรรมการครับให้ one more time ครับเพราะว่ามีข้อผิดพลาดทั้งคู่ถือว่าทั้ง2รันเป็น 0-0 ไปเลยครับแข่งใหม่ครับ There you go. One more time has been called again. They cannot give any scores because both are incomplete. First run, both make their own mistake, so 0-0. ครับผม And then the second run, the chase car zeroed first, and then the lead car zeroed. So there you go. There's nothing to judge right there. So there you go. One more time. Yeah, it's like somebody incompleted here, somebody incompleted there, and it was just all over the place. And one more time is probably the right choice. ก็มีข้อผิดพลาดกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นพอเกิดข้อผิดพลาดแล้วกรรมการก็จะหยุดการตัดสินคราวนี้ทั้ง2รันครับก็วิ่งกันเหมือนกันก็ผิดพลาดทั้งคู่เหมือนกันก็เลยทำให้เป็น 0-0 แข่งใหม่ดีกว่าครับคู่นี้เป้ from Next Drive to Drift versus Alex from Russia Chatpon Engineering Wheat Hunter So here we go. Pei, the top 5 driver in the overall rankings, being chased by Alex. But look at that entry by Pei and that white line. And here comes Alex trying to keep up with that run. That real run by Pei was phenomenal right here. Look at that, fills up zone number 4. But Alex is just about 3-4 cars behind him, trying to keep up with the pace of Pei in that R34 2JZ powered. Make some noise for Pei and Alex. Pei's team said no worries Yeah. nothing to worry about it Check out these entries. Very aggressive there. Look, boom, flicks it hard. ตรง Stay นี้ครับ outline. กรรมการบอกเลยว่าต้องดูต้องโยนอย่างนี้แล้วก็ต้องวิ่งลายนอกแบบนี้ครับสิ่งที่กรรมการต้องการ Very aggressive by Pei. But not bad from Alex trying to keep up as much as he can. Yep. He knows Pei is potentially one of the best driver in Thailand. Yep And Alex is enjoying all the experiences he can get with this phenomenal driver. But now we're going to switch spot. After they cool down, we're going to see Alex now getting fresh air, leading Pei. And how well can Pei? Yes, it's Oat. It's officially Oat for now. We'll find out tonight. The best drifter from Thailand. Who will it be? Now we are not Thailand, we are in front. You see the Eiffel? Oh yes, we're in front right now, ladies and gentlemen. If you can see in front of us, there's Eiffel Tower. How old is Oat? Old. How old is Oat? Yeah, but multiplied by 2. There you go, Peace by Pei. Next Drive to Drift and his race queen And I believe Pei is gonna apply as much pressure as he can. Because tandem is his game. Oh, Alex taking a shallower line, some slight separation. But now Pei is
getting back in formation, closing that gap. Oh wow, not bad, Alex. Fills up everything. Two wheels, one wheel. Pei just being cautious here. Oh, there you go. He's got an instinct. Wow. He knew something is happening. That's why he put a gap. He gave a gap, and he was right at zone number 5. But I was about to say that this is one of the best lead run for Alex, That's but right. he spun out. Agreed. That was a good run by Alex. Unfortunately, zone number 5, he spun out. And that's when he also decided that, nope, I don't want that bumper anymore. I decide to destroy it. I want a new one. One So new look at this. style. One new style front bumper. Yeah, new, maybe Olivia. Oh yeah. So very nice there. Look at that white line from Alex. So I think Pei was just being careful, but he's doing a good job there, Alex. Up to this point, still see very nice fill up zone number 3. Yep. Perfectly, and then zone number 4 drops the wheel, but still very nice. Here is where Pei said, "Wait, something's not right. Something's gonna happen," and boom, over rotate, and a slight nudge there. Boom. Sorry. Yeah, Sorry, because- Alex. New bumper for you. Because pretty sure that Pei can close get down that gap, but he just want to leave some space for himself. Number 15 advance to the next round. Top 16. Right. Now we revisit it one more time. Ting versus John. Yep. Oh, look at that. Choo-choo train. Choo-choo. So there's a twin turbo. Yep. Steam engine. Steam Yeah. engine. It's the new technology. It's twin turbo, UZ. So one turbo is gone, I guess. Yep. Yeah, choo-choo train. That's right. Steam. It's the new one. So there's steam to this race queen. So, yeah, that's a severe oil leak from the left side of the turbo of that twin turbo 3 used it by John Boban. But I think it still works. Hopefully survive today's battle and tomorrow new turbo for sure. Okay, here we go. One more time, run 1. So far, so good for both drivers. Good job from John, trying to keep up, controlling himself. Oh, Ting shuts it down. Oh no, it's because it's Otka. Oh, okay, big advantage for John Boban. Philippine represent. Woo, choo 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 train. So Ting is, I'm pretty sure he's upset.สตาร์ทไม่ติดครับรถของติ่งนี่ครับโยนออกมาตรงนี้ติ่งถือว่านำได้ดีครับ แต่ว่าจอห์นก็ด้วยกำลังรถตอนนี้ที่หายไปครับก็พยายามจะตามให้ได้ครับแองเกิลไม่ได้เท่ากัน แต่ว่าตรงนี้ครับพอสะบัดกลับแล้วรถติ่งเหมือนดับใครครับ นี่ครับพี่ติ่งครับไหวไหมพี่ไม่ไหวแล้วนะครับอ้าวเราปรบมือให้กับพี่ติ่งครับคงต้องยอมบายแล้วครับ Mr. John you still have to do the free run
ครับตอนนี้ใช้การลากออกมาครับจะเร็วกว่าที่จะเอาขึ้นสไลด์รถของติ่งก็เรียกว่าไม่สามารถไปต่อได้ครับเพราะฉะนั้นจอห์นครับก็จะต้องออกมาวิ่งเพื่อให้กรรมการเห็นว่ารถสามารถที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับเพราะว่าก็ต้องดูถึงเรื่องความปลอดภัยนะไม่ใช่ว่าวิ่งไปแล้วรถมีปัญหาก็จะทำให้รถคู่แข่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุไปด้วยโอ้โหควันรถจอนี่มาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ใบเทอร์โบน่าจะหายไปหมดแล้วคืออย่างนี้แล้วเนี่ยกรรมการก็ต้องดูเหมือนกันครับว่ามันปลอดภัยที่จะไปต่อได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องให้เขาออกมาวิ่งดูครับว่ารถมันวิ่งได้ไหมนะครับแล้วก็มันจะไม่ไปทำให้รถคู่แข่งในรอบต่อไปเกิดอุบัติเหตุจากรถของเขานะฮะตอนนี้ครับติ่งแจ้งมาว่าขอเวลานอก5นาทีครับเพื่อที่จะเช็ครถว่าสามารถไปต่อได้หรือเปล่าก็เรียกได้ว่าจะใช้ประโยชน์ของการขอเวลานอกเพื่อที่จะเช็คดีกว่าครับว่ารถมีปัญหาที่สามารถแก้ไขแล้วสามารถไปต่อได้หรือเปล่าครับ Right now Ting is calling for a timeout technical timeout and he's trying to check if he can continue on the second run. Might as well. He's already here. Trying to do his best to finish the run. การแข่งขันของ Southeast Asia Drift Series ครับหรือว่า Thailand Drift เรียกว่าร่วมกับรายการนี้นะครับ Affiliate Series Thailand Drift ครับแล้วก็ Thailand Drift Series นะครับสนับสนุนโดย Hasan Thai ครับ Monsoon Valley D1 Spec ครับ BK Clutch Nexter Drive to Drift Uni Clutch ORC Okura Racing Clutch ครับ YP Production Big Camera DJI Picassas Liquid Moly ครับถั่วโก๊กแก่ United Food แล้วก็สิงห์นะครับ Okay, next battle is between Ben Aki Speed
versus Bird from Midnight Garage, Thailand, and his race queen. Going out, Ben is leading, chased by Bird. Bird straightened up on the second corner. Whoa! So the judges have to look at the replay on this run. Yeah, I'm just gonna say something. That's a fresh body kit on that car. All right. And the first event, that body kit is kaboom. So yeah, one more set, please, TPR. And one more for me, please. ขอบคุณครับ Look at the replay. Ben is leading, chased by Bird from Midnight. Look good here for both drivers. But over here, it's rain up by Bird. And then transition over here, Bird didn't leave enough space for Ben to transition. So they make contact. ชินไปแล้วโดนเหยียบโดนอะไรไปจริงเคยแบบเนี่ยยืนอยู่หน้าเส้นเนี่ยแล้วเท้า ติ่งเหลืออีก30 วิครับ ออกโดนตะกุยอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็เจ็บแหละแล้วมันหักไหมไม่หักจริงโดนรถเหยียบไม่หักเนี่ยแหละรถแบบเนี้ย ติ่งเหลืออีก10 วิครับ ไม่หักอะไรเหยียบมันก็เหยียบ2 ล้อเนี่ยล้อเดียวก็เราก็กระชากออกเลยเอาหรอเราจะไม่ให้เขาเหยียบทำไมอีกอ่ะเอามันเร็วอ่ะมันเร็วมันออกก็ต้องพอโดนแล้วก็หมดเวลาครับสำหรับการขอเวลานอกของติ่งครับเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้มาดูรีเพลย์คู่นี้กันอีกครั้งครับตรงนี้โยนมาได้ดีครับแต่คันนำมาลัดในตรงนี้แต่เบิร์ดก็ถือว่าทำได้ดีที่ตามได้ครับแต่ว่ามีตรงตรงนี้ครับทำให้กรรมการอาจจะต้องหยุดการตัดสินของการตามของเบิร์ดครับแต่พอมาตรงนี้ก็มาเจออีกครับไม่ได้เว้นระยะให้กับเบนในการที่จะพลิกรถทำให้ท้ายมาชนหน้ารถของเบิร์ด This will be the second run between Bird Midnight from Thailand and Ben Aki Speed from Malaysia. All right, let's go. Second run. Here we go, Ting. Sorry, it's Bird. Oh, both make mistakes Both making mistake. on the chase run. Oh no! I told you, new body kit again. This one I don't mind repair and I use. Wow.
กรรมการถึงกับกุมหัวครับ So right here, some correction by Ben, but Bert trying to pull away and only spinning out right there. Boom. Right here is Bert's fault Yeah. for spinning and stop Yeah. the car first, and then Ben sliding in and contact with Bert. The judges said car number 90 will advance to the top 16 versus Pei from Drive to Drift. Who's car? Ben. เบนเข้าสู่รอบต่อไปครับไปเจอกับเป้จาก Drive to Drift ครับ Nexter So we're gonna go back to one Ting more time and John. Yep But for this battle, the winner goes to Ben Aki Speed from Malaysia, moving on to the top 16. So he's adding up more points. He got 2 points, 2-round points in Indonesia. Yeah, so that's a fresh body kit right there from Ben Aki Speed. And this is the first time you're driving it. And now it's like gone. Yeah Okay, now John has 2 minutes to be on the start line because I see that's Ting already Yep set to go. This is the second run. because on the first run thing shut down Yeah, that's right. Ting shuts down at before zone number 4. Yeah, all he got to do, John just has to finish the run. Oh, there he is, warming up his tire, ready. John, with maybe less smoke or same? no smoke at all right No now smoke. Oh, they did he just change the changed turbo Wow, big fix. but I don't know Yeah, yeah. No oil cause no smoke, so better. no, Thank you. they just took the turbine out Yeah, no turbo, NA. nope Yeah, new body kit, Ben. New body kit. Yes, thank you. There you go. Ting versus John from the Philippines. The power of the car from Ting is definitely has more traction, but the pace is just too much that he's not able to control the speed. Has to straighten out where you can see John is just enjoying his drift, finishing it up without making any major mistakes. And there you have it. Make some noise. Yeah. So there you have it. Clear cut, moving forward to the top 16. The one and only driver from Philippines, John. But don't be too excited because car number 7, John from the Philippines, advanced to the top 16 versus King from PDT. King versus John is going to be interesting. Yeah. Speedy Gonzalez, can he control the speed? Next is Along from Malaysia versus Tong.
Drive to Drift Along. Thailand Along Fazrin. อ่า Yes. รอฟังเสียงเครื่องของอาลงครับจากมาเลเซียครับนะครับเจอกับต๋องครับ Drive to Drift So here we go. Along versus Tong. Malaysia versus Thailand. LS versus 2J. Very nice initiation. White line. Tong trying to apply the pressure. So far, so good from the lead run of Along. But Tong off 3 wheels, 2 wheels. No, we're gonna check a replay. Wow. โอ้โห Huh? เสียงเครื่อง I think that is probably Along's best run because he was struggling in qualifying. Yep And now the car is much smoother. I think he did some adjustment. The car is now flowing awesomely. And I think that's a slight advantage. Along Tong? Yeah. Yeah. Yep like you said one of his best run on this weekend Yep. by Along the Batmobile I think we need to, paint line. Yep I agree what yeah after before the top 16เดี๋ยวทีมงานเตรียมสีไปทาเส้นด้วยนะครับ ตอนนี้จางหมดแล้วก่อนที่จะเริ่มท็อป 16 นะครับ กรรมการมองยากครับว่าล้อตกแท็กไปกี่ล้อแล้วในโค้งต่างๆ หมดเลยพิตตี้เอาลองครับจากมาเลเซียครับ เจอกับต๋องดาทูดิฟประเทศไทย Right, here we go. Along now chasing Tong. He's going to take the white line. Very nice and wide by Tong. Dropping a wheel or two. But Along is on pace for that. He's right there. Trying to close up that gap. Good job. Good control. Tong not making or not taking the white line that he's supposed to on the second and third. But fourth, well done there by Tong. Along applying the pressure. Almost over-rotating by Tong, but Along maintain his composure and stick right next to Tong. Make some noise, Pathumthani SpeedWay. Wow Woo! Along only used like 30% of his throttle Yeah. He haven't go full throttle yet Yeah, look at this. Initiating very nice by Tong. Very nice white line, giving space for Along to commit and attack. But right here, completely missed zone number 2. And then transitioning to the third. I think he also, yep, there you go. Only clipped the edge of the box of zone number 3. But zone number 4 fills up everything. And that's where Along is more confident. And right here, almost, I think he already over-rotating, completely missing zone number 5. And Along stayed composed right next to Tong and finishing it strong. And the winner goes to the top 16, car number 187 from Malaysia. Yeah. Along Fazrin moves on to the top 16. อาลงเข้าสู่รอบต่อไปครับ Go up against Danny เข้าสู่รอบต่อไปครับแหมรถเขานี่พลังเหลือเฟือครับ เมื่อกี้ในรอบตามนี่คันเร่งยังใช้ไม่เต็มครับ ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะตามติดครับ Up next is Fu Sing versus Bank from Thailand. Fu Sing from Malaysia. Fusing from Malaysia, All the right. proud owner of Fusing Racing Team, Ah. going against Bank from Thailand. So this is Sabah
Sabah represent from Malaysia, East Malaysia. Here we go, initiating. Right. Oh, straightening out there by Bang. Pushing, trying to stay wide as possible. And doing just that, coming to zone number 3. Yep, gets that zone. Bang is all over the place right now. Oh, but what happened there? Pushing, trying to stall up. Oh, contact right there. Forcing kept it going. Bang, applying more pressure. More and more pressure. Woohoo! Yeah. Yeah, that's why we see a few area of the track. He's stalling the car. I'm not sure what's going on. Maybe technical issue. But right here you see there's a correction that could catch Bang off guard. But the most noticeable part is at zone number 4, a very significant reduce of speed right here. See? It's like he's on the gas. You can see the lights go green all the way, but the car is just not moving. Maybe axle or clutch slipping, maybe. Maybe we can ask Mrs. Fusing. ก็กรรมการก็ดูครับตั้งแต่โค้งแรกครับมีก็เรียกว่าคันนำมีชะงักครับทำให้คันตามไม่ได้นะครับแล้วก็เกิดอาการตรงนิดนึงครับแล้วก็ในโค้งที่4เหมือนกันครับก็มีก็เรียกว่าคันเร่งหายไปครับสำหรับคันนำครับก็ทำให้คันตามจะต้องชะงักไปด้วยแต่คราวนี้ต้องมารอดูรันที่2ครับSecond run between Fusing and Bang from Thailand, Fusing from Malaysia. Bang is leading, chasing by Fusing from Malaysia. With a good read run from Bang. Again. Oh! I thought it was safe, but he smacked it again. He hit it. He saved it. He made a donut, and then, sorry for saying, new bumper for you. Boom. Crashed. So more production from TPR. Body kit. Look, watch this. So the initiation was hit. It was a hit. Yeah, but maybe quality good, huh? Yeah, they're going to show how good the quality of the bumper. So right here, almost going off course there, Fusing, but he kept it together right here. Bang, too hot. Transitioning, over rotates. Look, he saved it, and then he made a donut, and then you know what? I'm going to just nudge a bit. Boom. Tap it. Tap you. That's a gift from Thailand. The judges said car number 87, Fusing, is advanced to the top 16 versus Fish Lee. Wow. Teammates. They travel all the way from Malaysia to Thailand just to battle each other. Right. And they're from neighboring state. Sarawak and Sabah, they're just next to each other. Yeah? Okay, right now we are finished with the top 32. This is the top 16 in Pro Class Battle of Southeast Asia Drift Series 2025. All right, so this is your Pro Class battles. This is round number 5, top 16
We've got Pop from Thailand, top qualifier, going against the youngest 14-year-old from Indonesia, Farel. In the first battle, top 16, and up next we have Peak versus Tao. It's a Thailand battle, and the winner is going to move on to the top 8. And then moving after that is Yacht versus Toss, another rematch from the amateur rounds. And then we have Pawn, Thailand versus Bad Boy from India. And then on the right-hand side of the chart, top 16 is Geng PTT versus John from the Philippines. And the next battle is Pe, next to Drive to Drift versus Ben Aki Speed from Malaysia. And then Danny versus Along. Wow, this international battle. And then Fish Lee from Malaysia. Battle up against the same team is Fu Singh from Malaysia. Yeah, by the way, we'd like to say congratulations to Jasmine Afrizal, our the new baby. Basically our official from Malaysia for having his newborn baby boy. Congratulations, buddy. Welcome to the Daddy Club. Yeah, we're gonna go for a break and then we continue top 16. So congratulations, Jasmine, Daddy-o. Okay, we're gonna take a break before the top 16. We're gonna go to the commercial and we'll be right back. เดี๋ยวเราจะพักครับก่อนแบทเทิล10 รอบท็อป 16 ครับ เราไปดูสิ่งน่าสนใจกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter It's my time, think it's my Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter กลับมาอีกครั้งครับกับงาน Southeast Asia Drift Series ครับโดยมีFormula Drift นะครับเป็นผู้ร่วมเรียกว่าเป็นพันธมิตรนะครับในการแข่งขันรายการนี้ครับเราก็จะใช้กฎกติกาต่างๆเอื้อไปในทางของ Formula Drift นะครับแล้วก็เป็นสนามแรกของ Thailand Drift Series 2025 นี้ครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็อาจจะมีต่อไปเรื่อยๆครับก็ต้องขอบคุณครับผู้สนับสนุนทุกท่านครับตอนนี้เรามาแข่งกันต่อในรุ่นของท็อป 16 ครับในรุ่นของ Pro Class ท็อป 16 ตอนนี้ครับคู่แรกครับป๊อปได้ทูดิฟเจอกับฟาเรลครับจากอินโดนีเซียเด็กอายุ 14 พีครับเจอกับเต๋าคนไทยเจอกันเองครับยศเจอกับโต๊ดครับปอนได้ทูดิฟครับเจอกับแบดบอยครับไม่รู้ว่าซ่อมรถเสร็จทันหรือเปล่าในชาร์ตฝั่งขวาครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างเก่ง PTT ครับกับมิสเตอร์จอห์นแล้วก็เป้ไดทูดิฟครับเจอกับเบนอากิสปีดแล้วก็แดนนี่ครับเจอกับอรองปิดท้ายคู่สุดท้ายด้วยฟิชลีกับฟูซิงครับอุตส่าห์ข้ามทีมมาเลเซียมานี่น่ากลัวนะพี่จิมมี่เนาะมาตั้งไกลต้องมาเจอกันเองด้วยครับระหว่างฟิชลีกับฟูซิงอยู่ทีมเดียวกันด้วยแล้วครับตอนนี้ท็อป 16 ครับพร้อมแล้วป๊อป Nexter Drive to Drift ครับคนนี้นี่จับตาดูให้ดีครับเจอกับฟาเรลโอ้โหรถยับหมดเลยฟาเรลครับเด็กอายุ 14 จากอินโดนีเซียครับก็เรียกได้ว่ามีอนาคตไกลแน่นอน Alright, it is the first battle of the top 16ออกมาแล้วครับป๊อปนำฟาเรลตามต่อไปดูลิสฟาเรลแชร์สิมาดูกันนี่ฟาเรลตรงนี้นี่มีพลาดครับจริงๆแล้วฟาเรลก็รู้ครับว่าไม่สามารถที่จะตามป๊อปได้เพราะฉะนั้นเขาจะเลือกลายที่สามารถที่จะลัดเข้าไปเจอป๊อปให้ได้ใกล้ที่สุดตรงนี้ครับเสียบเข้าไปโอ้มีคอนแทคหรือเปล่าน่าจะมีครับโอ้แต่ไม่กลัวเลยเด็กคนนี้ว้าว interesting ดูครับป๊อปก็ไม่ยกเลยเหมือนกันครับลันนี้แล้วฟาเรล got understeer before the finish right เรียกได้ว่าฟาเรลเหมือนต้องยอมครับแหมตามยากจริงๆครับเพราะว่าด้วยรถมันแตกต่างกันมากครับระหว่าง2คันนี้ป๊อปด้วยแรงม้าแล้วก็ช่วงล่างที่ดีกว่าแล้วด้วยประสบการณ์ด้วยครับป๊อปสามารถที่จะนำไปฟูลไลน์ได้ฟาเรลก็พยายามที่จะเลือก
ลายการวิ่งที่จะเข้าไปประกบแต่ตรงนี้ครับแม่ใจร้อนไปนิดนึงนี่ครับโอ้ ก็เรีย เกือก บ ว่า โดน ถ้าฟาเรลมัวเอาเอเพ็กด้วยมัวเอาอัลเตอร์โซนด้วยนี่ไม่ต้องตามแล้วครับ ไม่ครับไม่ทันแน่นอนครับ เพราะว่าเลือกที่จะไม่สนใจเอเปกแล้วครับ แล้วก็หาทางลัดเข้าไปหาป๊อปให้ได้ใกล้สุด แต่ว่าตรงนี้ครับไม่ดริฟต์แล้วเหมือนยอมแล้วครับรู้ตัวว่าไม่ทันจริง Waiting for the second run. I think the first run should be the advantage to Bob. What do you say, Robbie? It's cannot on air there, okay? แม่ก็แซวเพื่อนแซวคนอื่นตลอดครับร็อบบี้นิชิดะ ๆ ครับ เมื่อกี้ก็ไปยินดีกับเพื่อนที่มาเลเซียครับ อ่า เพิ่งคลอดเบบีใหม่แล้วก็วิดีโอคอลไปคุยมาเมื่อกี้ แล้ว MC ผมไปไหนนะบูธใส่โอเค he's on the way On the second run, Farel will lead, but I want you to check out Bob from Thailand. Check out the way he will chase. He will not let Farel off his eyesight. Check out his chase run by Bob. Next to Drive to Drift. Even though Bob got an advantage, but he's not going to let Farel go. He's trying to close down that gap. But he have to leave a little bit of gap because didn't know if Farel going to spin out in any corner, but look at Bob trying to put pressure on Farel, the 14 years old drifter from Indonesia. นี่ครับป๊อปครับถึงแม้ว่าในรันแรกจะได้คะแนนนำไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ปล่อยฟาเรลให้ห่างนะครับนี่คือสไตล์ของป๊อปครับพยายามที่จะเขาเรียกว่ากดดันคู่แข่งตลอดเวลา The result is car number 89 is next Bob Nexter Drive to Drift from Thailand advanced to the top 8 of Pro Class. Up next is Peak and Tao Durian Land and his list queen. Tao Durian Land and Peak Drift Star Uniclutch. Whoever wins will advance and go up against Bob from Drive to Drift. พีคกับเต๋าครับใครชนะคู่นี้ได้ไปเจอกับป๊อปครับในท็อป 8 เต๋าทุเรียนแลนด์ยูนิคลัตลิควิดโมลี่ดิฟสตาร์ครับเจอกับพีคดิฟสตาร์ยูนิคลัตอ้าวพีคครับแหมมาตรงก่อนโค้งแรกตรงอีกแล้วโอ้ตรงนี้นี่เสียไปเลยครับกรรมการก็จะดูครับว่าพอมันเสียตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยก็ถือว่าจบไปแล้วกับการตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องมาดูในรันที่ 2 ด้วยครับว่าจะทำได้ดีกว่าหรือว่าเต๋าจะทำผิดพลาดอะไรหรือเปล่านี่ครับแหมพีคมีตรง2 ครั้งครับ So Jimmy, Yes. can you share a bit on the surface when it changes from night to day? Uh-huh. Is it more grippier or loose? A little bit, for the yeah, a little bit loose because the heat
from the sun is is gone. Right. But if there's a heat from the sun, it will make the compound of the tires that's on the surface Right. will get stickier, get more traction on that. Right. So that's why maybe some drivers are adjusting Right. the tire pressure. Especially I can see Peak struggling on initiation while chasing. I Right. think Yep. too much grip now. All right. Maybe reduce too much air because maybe he's worried because he was grippier in the day. Yep. So now we see the second run where Peak will be leading and Tao is going to apply the pressure. ในรันที่2ครับพีกนำเต๋าตามโอ้โหพีกพาทัวร์พีกจะพาทัวร์ครับแต่เต๋าตรงนี้เป็นอะไรหรือตรงนี่ว่าเหมือนกันเลยทั้งสองรันพอเหมือนกันแล้วกรรมการจะต้องมาดูคันนำครับอ้าวเต๋าครับแม่พลาดตรงนี้อีกแล้วคดีพลิกหรือเปล่าโอ้โหคดีพลิกหรือเปล่าครับในรันแรกนี่พลิกถือว่าแหมมีข้อผิดพลาดเยอะอยู่ครับแต่ว่าในรันนี้ครับโอ้โหครึ่งหลังนี่เต๋าเกิดอาการแล้วก็ไม่ดริฟต์ต่อเลยครับนี่ครับแหมพลิกจะพาทัวร์เนี่ยตรงนี้มีตรงครับสำหรับเต๋าครับเรียกว่าผิดพลาดเหมือนกันในทั้ง2รันในการตามครับทั้งพีคทั้งเต๋าแต่ว่ามาจุดนี้ครับใหญ่หลวงเลยนี่ฮะเหมือนจะหมุนครับแต่ว่าโอ้โหเหมือนถอดใจครับไม่เอาแล้วคอร์ดิเบอร์21หมายเลข21ครับพีคครับเข้าสู่รอบต่อไปครับไปเจอกับป๊อปไดร์ทูดิฟครับAll right, that was once again both of the chases incompletes. We just had to go with the lead. Peak had a better lead, and pretty simple. Yep, there you go. So both chase run was incomplete. That's why the lead run is always important. So spotter, please remind your drivers to always make a good lead run because that will help if cases like this happens again. No, actually, the spotters remind the driver just don't incomplete. That's right. Don't incomplete. Do the best. Both lead and chase. ก็กรรมการบอกว่าอันนี้แหละครับคือถึงแม้จะเป็นคันนำแต่การนำก็สำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าคันตามพลาดในโค้งแรกกรรมการก็ต้องกลับมาดูรอบนำของแต่ละคันครับว่าใครนำได้ดีกว่า There you go. Rematch from the amateur class. Amateur class. Now they meet again in the pro class. Yacht versus Toss. So can Toss get his revenge and beat Yacht in the pro class? We shall see now. By being the high qualifier, is Yacht gonna lead and Toss chasing? There you go. It's S15 by Yacht. Really fully equipped. Well set up. Good car. Oh, but initiation is not as wide as it's supposed to be. It's taking a midline. Oh, now Yacht goes 3 tires off. Oh, wow. What happened there? So this unofficially gives a big advantage for Toss because Yacht has already incomplete the lead run by going off course. So whatever happened doesn't matter here. Wow, he might get his revenge. Toss. Very impressive run by Toss Yeah. โมโตสเขาเรียกว่าตามได้ดีมากครับในรันนี้ Maybe. โอ้โหนี่ครับตรงนี้ฮะหลุดไป3ล้อครับสำหรับยศครับ So we can see Yacht somewhat struggle to initiate. Right. We know how awesome his initiation was every run in the amateur class. But now, being the first battle in the pro top 32,
maybe catches him off guard of the amount of grip that it has on the car. And then he tried to push it a bit more. At the zone number 2, that's where he washed out 3 tires off. ก็ทั้งวันมานี้ครับเห็นยศวิ่งดีมากๆครับแต่ว่าเมื่อสักครู่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับแสงด้วยหรือเปล่าครับที่มองไม่เห็นหรือเปล่าครับหลุดออกนอกแทร็กไปต้องมาดูครับในรันที่2ครับโต๊ดนำยศตาม All right, here we go. Now we have toast, fresh air. Now Yacht has to apply the pressure. There's contact. I'm not sure how severe it was, but there was a contact. And that catches Toast to lose his grip. But sportsmanship there by Toast, continuing drifting. Now Yacht again applying pressure, forcing Toast to make a mistake. But Toast is keeping his cool. And he does make a mistake. Wow, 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 wow. Woo. Wow. โอ้โหกำลังมาดีเลยสำหรับโต๊ดครับ So let's check out the replay. Was the contact enough to cause Toss losing his drift and putting the blame on Yacht? But we will see because there was a contact. เดี๋ยวดูรีเพลย์ครับน่าจะมีการกระทบกระทั่งกันครับในโค้งแรกนี่ครับโดนมาเติงโอ้การตัดสินของกรรมการครับในรายการนี้เน้นไปที่คันนำครับในการที่ยศเข้าไปแตะโต๊ดแล้วก็ทำให้โต๊ดเสียอาการในโค้งแรกกรรมการมองว่าก็โดนเป็นเรื่องธรรมดาปกติไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าคันนำเนี่ยสำคัญครับเพราะว่าคันนำไม่มีอะไรขวางหน้าเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะผิดพลาดประการใดเมื่อสักครู่นี้โต๊ดหมุนเองโดยที่ไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดของโต๊ดในครั้งนี้ค่อนข้างใหญ่หลวงแต่ว่าในรอบแรกที่ยศหลุดออกไป3ล้อนั้นก็ผิดพลาดใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกรรมการให้วิ่งใหม่ครับone more timeสำหรับคู่นี้ครับ Okay, so bad boy cannot recover his car. He's got a faulty head gasket. So in that case, Pon moving forward to the grade 8 without any battles. So there you go. 3 tires off. แบดบอยครับโมดิตจากอินเดียครับรถไม่สามารถซ่อมทันครับที่จะมาเจอกับปอนในรอบท็อป 16 เพราะฉะนั้นปอนเข้าไปสู่รอบท็อป 8 เพื่อที่จะไปรอเจอระหว่างคู่วันมวยท้ายครับของยศกับโต๊ดครับ So Pon moving on. So we still have the one more time to be revisited, but we move to the right side of the bracket. We have Kang versus John Boban, Thailand. เราจะไปที่คู่เก่งกับจอห์นเก่งจากประเทศไทยครับแล้วก็จอห์นจากฟิลิปปินส์ครับหมายเลข65และหมายเลข7ครับ There you go, happy man. No need to tandem. I'm in the top 8. เหนื่อยมากครับปอนครับในรอบ 3-2 ก็ไม่ต้องแข่งกับใครในรอบ 16 ก็ไม่ต้องแข่งกับใครครับเข้าไปรอในรอบ 8 เลยครับ
เก่งกับจอห์นครับพร้อมไหมเราจะให้ยศกับโต๊ดครับได้พักสวิตกันสักครู่เพราะนั้นเก่งกับจอห์นออกมาก่อนได้เลยครับ 2 minutes countdown, but they're both at the back of the starting line right now.เก่งเข้ามาหน้าเส้นแล้วครับตอนนี้จอห์นเพิ่งเปลี่ยนยางครับไปวอร์มยางสักครู่ 1 minute for John to be at the starting line. King PDT from Thailand versus John Drift Mob from the Philippines.มาแล้วครับวอร์มยางอยู่โอ้ใช้เวลาคุ้มมากครับเรียบร้อยครับเข้าเส้นเรียบร้อยครับสำหรับจอห์นครับ so the next battle is between King PDT from Thailand in his Datsun B310 versus car number 7 John from the Philippines Drift Mob. All right, here we go, Kang. Oh, close proximity, but cutting the line there by John. Trying to keep up with that Speedy Gonzalez. So fast, that car. He's hitting all the zone, all the white line, but still he's so fast, naturally. And here comes John trying to cut the course. Trying to get the proximity, almost taking himself out. Make some noise, Thailand! For Kang and also John from the Philippines. John try everything he's got to trying to chase down the gang from Thailand, but of course the weight and the horsepower is so much different between these two. That's right. We can see Kang's car is pretty balanced, so it's fast. Yep. Snappy on all transition there. Almost making contact, almost causing him a spin. แน่นอนครับในรอบนี้ครับเก่งถือว่านำได้สวยครับแต่ว่าแหมจอห์นก็เรียกว่ารถอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มีปัญหาเรื่องเทอร์โบมาดูในรอบ2ครับจอห์น
นำเก่งตาม Here we go, second lap. Oh! He's trying to flick it hard. Getting the outer line, but lacking the angle. And you can see that Kang keeping it cool, trying to maintain the momentum, not pushing it too hard and causing unnecessary, unforced errors. But so far, Kang kept it cool, trying to maintain behind John, which is trying his very, very best to finish up that run without major mistakes. But still, Kang is not faced by John Boban's speed. So I guess it's pretty much clear cut. We're just checking out the replay just to make sure. John with the pretty good lead run, but couldn't try to get away from Geng. Yeah, so we might visit the one more time of Yacht and Toss. There you go, the winner. Moving forward to the top 8 is Keng PTT from Thailand. เก่ง PTT ครับเข้าสู่รอบท็อป 8 ครับของ Pro Class. Good job also for John Boban with that borrowed 3UZ twin turbo. He still got one more round tomorrow. Hopefully they fix that turbo. You can see the smoke coming up from one of the twin turbos. Not the risky in the car, by the way. So this is the one more time run for both Thai drivers, Yacht from Midnight Garage and Toast from Hudson Tire. Right, the one more time. Back to the one more time. Yep. Yacht lead chased by Toast. ยศนำโต๊ดตามครับในรันนี้เป็นรันวันมอไทม์ครับโอ้ยโต๊ดเปิดแองเกิลเยอะไปหน่อยครับทำให้ยศสามารถที่จะหนีห่างไปได้ยศพยายามที่จะเก็บเป็กให้หมดครับตามที่กรรมการต้องการครับในคันนำถือว่าสำคัญครับในการแข่งขันรายการนี้เพราะว่าแน่นอนแล้วครับโต๊ดทำผิดพลาดไปแล้วในโค้งแรกในเมื่อโต๊ดทำผิดพลาดไปแล้วครับในวันที่2ยศตามเนี่ยถ้ายศทำผิดพลาดเหมือนกันกรรมการก็จะกลับมาดูในรันนำของทั้ง2คนครับ Yeah, much better from Yacht now. Look at that. He's taking a much wider approach on the initiation, like how he was doing it in the amateur class. And now the separation coming to zone number 2, transition zone 3. There's already one transition left behind, but that's a bit of a slowing down, giving a chance for Toast to catch up. But here, very nice, clean run here from Yacht. Having a slight advantage, I believe. But now they switch places after cooling down. His second run now. Toast going to be in front. He had an opportunity to win the previous battle. Yep. Before the one more time, but unfortunately, oh, there you go. Something is not right for sure. Something definitely is not right with Toast car.
and causes him to not initiate, went straight out of course. And I guess moving forward clearly again is Yacht from Midnight Garage. Right here, not sure what happened. He tried to flick the car, and then he went straight off course. probably lost power or some Lost power or no power steering maybe. ครับหมายเลข25ครับโต๊ะยศครับมิดไนท์กราชครับเข้าสู่รอบท็อป8ครับเพื่อที่จะไปเจอกับปอน Nexter Drive to Deep ครับ Right, next battle, Pei versus Ben Aki Speed, Malaysia versus Thailand. ยศเข้าสู่รอบต่อไปครับท็อป8ของ Pro Class ยศนี้ได้อันดับหนึ่งในรุ่นของ Amateur เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยครับจะมาไล่ล่าเอาที่หนึ่งใน Pro Class ให้ได้ Up next is car number 15, Nexter Pei. Nexter Drive to Drift. Peace, y'all. He's ready. Here you go. Ben Aki Speed also thumbs up. He's ready, good to go. So can the national champion of Malaysia 2024 take out Pei, one of the top drivers here in Thailand? We shall see. Whoever wins will go up against King in the top 8. Interesting. So here we go. Pei leading, initiating. Very nice white line. Ben applying the pressure, trying to stay close with a slightly shallow angle. Transitioning, still there. Oh, what's going on? It's not as deep as Pei on that zone number 3. Now zone number 4, pretty much similar. Good control. Oh, hang in there. Cutting the line there, Ben. But make some noise, Malaysia and Thailand. Wow, Pei is really placing the car at all the zones. Right here, initiation very nice and wide, giving room for Ben to attack. Transitioning also, Pei riding that zone number 2, and Ben is right there. Here's a bit questioning right there what's going on. Pei only touches the zone number 3, causing Ben to take the inner line. But zone number 4, both are similar. Coming into zone number 5, nicely filled there. I'm not sure why Ben pulls back, and that causes him zone 6. Yep. So yeah, let's swap position The and see. advance probably go to Pei on the first run. Yeah. Second run, ready. Now Pei will be applying the pressure. Ben Aki Speed leading. Benedict Paul from Sabah, East Malaysia. Here we go. Gonna be an interesting one for sure. Boom, nice white line by Ben. Good lead run there, but Pei right next to him. Thank you to the beautiful lead run. Look at that, Pei is just everywhere. Ben is right now. Good job by Ben, filling up zone 1, 2, 3, 4. Wow, impressive. Now zone number 5. Oh, and he went off course. Ah, what a shame.
It was about to be a perfect lead run, Exactly, right. but then he made mistake on the fifth corner, Yeah. went off track. Still doing the same thing. Yep, yep. Yep. He's being careful every time he enters the zone. Like look like here, example, he's I making see. like too cautious. So the movement seems a bit slow, but it's very nice line. Right. For sure, but right here I think he overcooked it. He's being okay. too safe. I'm like, oops, I think it's way too wide and he Yep. went off course right there. So that could be that could be the decision from the judges to give. Pay from Thailand moving forward to the เป้ top ครับ eight. เข้าสู่รอบท็อป 8 เจอกับเก่ง PDT ครับเหมือนเบนนี่พยายามที่จะเล็งเข้าเป็กในทุกๆจุดครับ แต่ในการเล็งครับมันก็อาจจะทำให้เสียเวลาเขาเรียกว่าพลาดจุดที่เขาจะต้องสะบัดไป ก็เลยหลุดแท็กออกไปเลยครับน่าเสียดายครับ So now Indonesia versus Malaysia. Danny มาดูครับโอ้โห2 คันนี้ Danny So Indonesia, Danny Ferdito, the championship leader. So both with the fists up, ready to fight. Let's see. Danny Ferdito leading. Whoa! พันนำนี่เป็นนักแข่งจากอินโดนีเซียครับมีคะแนนเก็บนำอยู่ณตอนนี้ครับในรายการนี้เพราะฉะนั้นเข้ามาในไทยมาเช่ารถที่ไทยครับเพื่อที่จะเอาคะแนนเก็บอีกครับอยากจะให้ขาด Whoa! Make some noise, Thailand. That's Malaysia versus Indonesia. Championship leader Danny Ferdito being chased by Along Fazrin, the DK Hall of Famer 2023. Wow, this is really an epic battle. Look at that initiation by Danny, taking the white line, giving room for Fazrin Ismail to tuck in a slightly shallow line, but right here, look, very nice and white, dropping a wheel, but it's okay. Here, the pressure begins from Alung Fazrin, transitioning to the zone number 4. Very nice, controlling both of them. They both want it. That's right, they both facing up. I want this. Look at this, good control, both drivers. But Fazrin is not shaken by that. He's right there, wherever Danny Ferdito is. So this is amazing. Good lead equals good chase. Yep, good one for both drivers. Yeah, we will see now, can Fazrin pull out a good lead like what Danny is doing? It's very nice. This is what we want to see, close battles. Here we go. Along now getting fresh air. Flicks it, taking the white line. Very nice also from Along on the lead. Danny right there with him. Fills up the zone. Wow. This is where who has the best of both lead and chase we want to see. Zone number 4, clear, both of them, awesome. Now coming to the 5th, this is where the dangerous part. Control is very crucial here. Good job by both drivers. Oh no! What happened there? What happened to Along Fazrin's car? Oh my goodness. Almost there. Along almost there at the finish line. Wow. Oh man, we say it at the same time. Wow together. So this is what I'm telling you, man. It's what we call so close yet so far. Yeah. Yep. He was just like, what, 10, 15 meters to the finishing line? The car decided to like, you know what? Can I retire now? I had enough. It's too intense. Right here, look, everything was fine. Yep. Transition last corner.
And then the car said, should I go straight now? Not yet. Not yet. That's still zone 6. Wow. What a performance by both drivers. Yeah. Oh. The judges give it to car number 99, Danny, advanced to the top 8. There you go. Good sportsmanship from Alon Fazrin and Danny Fedito. Make some noise for both of these amazing drivers. So moving forward is Danny Fedito. And then next, a battle that can be solved in East Malaysia. But they bring it here for some reason. I don't. Yeah, why are they fighting here? They can just tell it back in East Malaysia. One from Sarawak, one from Sabah. Come on, guys, do it at home. Why do it here? I like all the lights on both cars. That's right. Firstly, Fusheng, sorry, Mrs. Fusheng. Here you go. Officially sitting 8th now. I think he's going to bump up a few positions in the championship. Who's better? Let's see now. Oh, what happened? Ah, Fusheng. Fusheng, I think, went over aggressive on the initiation, but I might be wrong, Jimmy. Maybe that was I don't know, a decel? I'm not sure. Wow. Wow, the anti-lag. I thought Chinese New Year is over. But look at this. Initiation, was there anything weird going on? I think he feels like he going to contact with the elite car and then he lift off his throttle. Yeah. Right. Right. So, yeah. Yeah, so we're gonna definitely check out the second run. So definitely not a clear advantage yet. They're still checking out what's going on. Okay, so Fish Lee is taking 5 minutes. Could be something wrong with the car. They are both under the same team, which is TP Autowork taking care of the cars. Yeah, so bring it outside, take it outside. So timer has started. So we can see there here, if you're watching live right now, you can see the lightning. So potentially some rain. So let's do it before the finals. Oh, it's okay now, Fishley? Yep, we can see Fishley now heading back to the starting line to finish up the second run of this top 16, the final battle of the top 16. Bling Bling helmet there by Gui Fu Singh. You can see behind Pop warming up his tires. But before that, let's go. Very nice initiation by Gui Fu Singh. But Fishley is just there.
Very nice. Good job from Gui Fu Singh, filling up all the zones. And Fishley right there. Thank you to the very good lead run by Fu Singh. Oh. I'm pretty sure this couple practice together a lot, Yeah. so they know, you know. They are brothers. Yep. Yeah. Maybe from different parents. But they are neighbors, that's for sure. One is from Sabah, one is from Sarawak, East Malaysia, represent. The judges deliberating. While I chew some burger. Car number 35 advanced to the top 8. He will go up against Danny. So in the top 8, Danny will go up against Fish Lee. Okay, up next is the top 8 of Pro Class Southeast Asia Drift Series 2025. The top 8, we have Pop from Nexter Drive to Drift versus Peak from Driftstar Drift Team. Second battle is Yacht Midnight Garage go up against Pond from Nexter Drive to Drift. Third battle is between Gang PDT up against Pe from Nexter Drive to Drift and Danny from Indonesia go up against Fishley from Malaysia. Pop Drive to Drift is at the starting line. We'll go up against Peak from Thailand. Pop Drive to Drift ครับเจอกับ Peak ครับในรอบท็อป 8 ใครจะเป็นผู้ชนะเข้าไปสู่รอบท็อป 4 ครับ ออกมาแล้วครับป๊อปนำพีคตามคู่นี้ไปเต็มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงป๊อปโยนออกมาเพื่อเก็บนี่ครับลายนอกครับตามที่กรรมการต้องการพีคก็พยายามที่จะเข้าประกบป๊อปให้ได้ครับแหมป๊อปเก็บหมดเลยครับในทุกโอ้ยนะครับชนท้ายเข้าไปแล้วครับสำหรับพีคครับโอ้โห Hot Racingแม่พีก็เรียกได้ว่าพยายามที่จะกดดันป๊อปครับแต่อาจจะผิดพลาดไปหน่อยครับทำให้มีการชนท้ายไปนี่ครับดูครับป๊อปโยนออกมาได้สวยครับพีก็พยายามที่จะหาลายที่จะเข้าไปประกบให้ได้ครับนี่ครับเก็บเป็กได้หมดเลยครับสำหรับคันนำครับคุณป๊อปมาถึงตรงนี้ครับนี่ฮะตามที่กรรมการต้องการจริงๆครับแต่มาดูตรงนี้ครับแม่เรียกได้ว่าพีคเปิดแองเกิลช้าไปหน่อยทำให้หน้ารถครับไปกระแทกกับท้ายรถป๊อปตอนนี้ทีมงานเช็คอยู่ครับว่ารถมีปัญหาอะไรสามารถวิ่งต่อได้หรือเปล่าเหมือนไปติดล้อหลังมั้งฮะกับการโดนกระแทกทางด้านท้ายของรถป๊อปเป็นแค่รันแรกครับสำหรับคู่นี้ครับป๊อปกับพีค
รีบตัดสินใจกันนะครับตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วฮะเรายังอยู่ในเพิ่งจะเริ่มท็อป 8 ครับครับตอนนี้รถของป๊อปขยับได้แล้วโอ้ก็ชนป๊อป yes ป๊อปโดนกระแทกไปที่ล้อหลังขวาครับตอนนี้เหมือนกับว่าศูนย์เพี้ยนไม่รู้ว่ามีอะไรเบี้ยวหรือเปล่านี่ครับโอ้โหล้อหลังขวานี่เลื่อนไปด้านหน้าแล้วครับต้องรีบกลับไปเซอร์วิสโอเคเมื่อสักครู่ครับเหตุที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากคันตามครับพีคที่เข้าไปชนกับป๊อปครับนั่นทำให้รถป๊อปเสียหายนะครับเป็นความผิดของพีคเพราะฉะนั้นกรรมการให้ป๊อปในการทำรถ10 นาทีนะครับส่วนพีคถ้าจะทำอะไรกับรถจะต้องขอเวลานอก5 นาทีครับพีคจะต้องขอเวลานอกครับถ้าจะทำรถนะฮะเริ่มโอเคเริ่มจับเวลาของพีคครับ5 นาทีครับส่วนป๊อปได้10 นาทีครับต่อไปครับเอาคู่ต่อไปออกมาก่อนเลยครับยศมินไนกราชครับเจอกับปอน Nexter Drive to Drift ครับครับตามรถยศกับปอนมาเลยครับหน้าเส้นครับ
ตอนนี้ใครเอ่ยยศหรือเปล่าที่เข้ามาหน้าเส้นแล้วครับสำหรับยศครับปอนครับเชิญครับยศวินัยกราชครับนี่ครับเต็มที่ครับวันนี้ได้แชมป์ในรุ่นแอมเชอร์ไปแล้วเจอกับปอนครับ Nexter Drive to Deep ครับปอนบอกไม่ยอมไม่ปล่อยแน่นอนครับสำหรับตำแหน่งนี้จะดูคู่นี้ครับเดือดแน่นอนยศนำปอนตามครับยศคุริฟายเข้ามาอันดับที่ 4 ปอนอันดับที่ 5โอ้ยดีทั้งคู่ครับยศถือว่านำได้สวยฟูลไลน์ครับตามที่กรรมการต้องการต้องดีอยู่ครับสำหรับคันนำครับแต่ปอนก็ไม่ปล่อยครับพยายามที่จะจิกตลอดเวลาโอ้โหยศ did a pretty good job on the lead run full line like the judges wanted and Bond did a pretty good job on chasing not trying to leave a space between him and Yacht แม่ยศตามนำได้ดีมากๆครับส่วนปอนก็พยายามที่จะประกบให้ได้ครับไม่ให้ยศหนีห่างเลยถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเดี๋ยวต้องมาดูในรันที่2ครับว่าในระยะของรันแรกครับยศจะสามารถประกบได้ชิดกว่านี้ไหมหรือว่าปอนจะสามารถนำและหนีให้ห่างกว่าในรันแรกที่ยศนำหรือเปล่าเก่งกับเป้ครับเตรียมรถเลยครับพีคเหลืออีก1 นาทีครับสำหรับพีคโอเคปอนครับขอเวลา5 นาทีครับเพราะฉะนั้นต้องเอาคู่เก่งกับเป้มาครับนี่ครับด้านหลังนี่ฝนจะมาแล้วฟ้าแลบแล้วครับด้านหลังแบ็กกราวด์พีคเหลืออีก8 วิครับ3 2 1หมดเวลาครับสำหรับรถพีคครับขึ้นแล้วโอ้โหตอนนี้วุ่นวายกันไปหมดแล้วครับ5 นาทีที่อยู่บนจอหน้าจอนี้เป็นของการขอเวลานอกของป๊อปที่ขอเพิ่มแล้วก็ปอนที่ขอในหลังจากรันแรกใหม่เก่งกับเป้ครับพร้อมไหมถ้าพร้อมออกมาเลยครับ
Pond is done right now. No, Pond is finished. He said he finished servicing his car. Shut it down, put it clear, and the timer starts. แล้วเป้กับเก่งอยู่ที่ฮอตพิทหรือเปล่าครับตอนนี้ใครอยู่หน้าเส้นอ่ะยศป่ะ probably ยศ Yeah, it's got George. ยศ is spoke up against Pond but Pond still open his bonnet Just 5 minutes, right? right ตอนนี้ครับแหมวุ่นวายกันไปหมดครับตอนนี้ยศเข้ามารอหน้าเส้นแล้วเพื่อจะรอปอนยังมีเวลาอีก2 นาทีครับจากที่ขอไปก็ยังเซอร์วิสยังอยู่อันนี้รอครับรอที่ปอนจะเซอร์วิสเสร็จเหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งครับสำหรับปอนป๊อปก็เช่นกันครับขอเวลานอกพร้อมกันครับ50 วิครับสำหรับปอนครับ50 วิจะหมด5 นาทีของปอนนะครับแล้วจะหมด10 นาทีของป๊อปถ้าป๊อปจะซ่อมต่อจะต้องขอเวลานอกอีก5 นาทีครับ So nearing 30 seconds left. Almost 4 seconds. 3, 2, 1. 30 seconds from now for Pawn to fix his car. Pei is in front of the Pond's car. Ten, 7, 6, 5, 4 4, 3, 2 2, 1 0ครับหมดเวลาครับสำหรับการเซอร์วิสรถปอนครับ So we just made it on time to the starting line. ในรอบนี้ปอนนำครับยศตามนานจัดจนผมไม่รู้แล้วว่ารันแรกเป็นอย่างไรโอ้โหยศครับแม่แตะเข้าไปที่รถปอนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูรีเพลย์ครับ You can see that Yacht at zone number 3
I think he went a little bit too much, and then he was trying to save from the collision and spun out. So before that, everything was pretty decent for Yacht chasing Pawn, especially with only 2 years experience from Yacht competing against Pawn. We had so many years of experience. So still a good job by Yacht, but unfortunately, after that zone 3 is incomplete. But still, it's not over yet. There's still a second run of this battle. We'll have Pawn chasing. First run. Yeah, they just want to see the zone number 3. Was there any sudden decel? This is another camera view. For the second run, after this, we will play the first run. No, this is second. My bad. I was in the toilet earlier, so. เหลือเวลาอีก3 นาทีครึ่งครับสำหรับป๊อปครับ The judges give it to car number 95 Pop from Nexter Drive to Drift advance to the top 4 Bond. So we were kind of focusing on where Yacht spun out, and it was at the outside zone 3, and looked like Pawn braked before and was kind of hesitant to get back on throttle. And we saw Yacht, he kind of did the same thing at the same area. So I think because he was closer, he got caught up in it. But then it was really hard to, we don't want the cars to slow down so much anywhere. But I can't really see evidence to the point where it was all his fault. So we're going to have to give it to Pawn this time. ครับกรรมการก็บอกว่าที่ให้ปอนชนะเพราะว่าในจุดเดียวกันนั้นที่ยศเข้าไปแตะท้ายรถปอนครับในจุดเดียวกันนั้นตอนที่ยศนำขับเหมือนกับปอนตอนที่นำนะครับก็คือช้าลงตรงจุดนั้นนะครับทั้งคู่เลยในการนำแต่ว่ายศไปสะกิดปอนณตรงนั้นครับมันก็เลยทำให้กรรมการมองว่าทำพลาดเหมือนกันทั้งคู่แต่ว่าในรอบที่2ยศไปชนปอนนะครับทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาก็เลยทำให้ปอนเข้าสู่รอบต่อไปครับเก่งตอนนี้เข้าเส้นแล้วครับตอนนี้ปอนเหลืออีก2 นาทีเป้เหลืออีก2 นาทีครับโทษทีครับต้องเข้าเส้นภายใน1 นาที 45 วิครับณตอนนี้ส่วนป๊อปก็เวลาจะหมดภายใน1 นาที 35 ครับ This is Geng, PDT from Thailand. This is Datsun versus Pei. Next year, drive to drift. In this. I like watching these two drop. I like. Hello. What do you like? ออกมาแล้วครับเก่งนำครับเป้ตามครับคู่นี้ใครจะได้เข้าไปสู่ท็อป 4แหมขนาดรถนี่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับดัสสันกับนิสสันโอ้โหปั่นควันกันทั้งคู่
อีกคนพยายามหนีอีกคนพยายามตาม Fire, fire, fire. ไฟไหม้รถเป้ครับนะตอนนี้ครับแหมเป้ไม่หยุดด้วยยังไงเป้ไม่ยอมเป้ไม่ยอมไม่เป็นไรยังไม่เข้าในคอกพิทเป้ยังไปต่อโอ้โหไม่ปล่อยเลยครับสำหรับเป้ทีมงานเตรียมถังดับเพลิงด้วยครับรถเป้ครับเตรียมถังดับเพลิงด้วยไม่รู้ว่าดับไปหรือยังโอ้โหไม่ปล่อยเลยครับสำหรับเป้ครับ Pay is always on fire. So that was a very, very interesting battle. I mean, these are one of the best two drivers. Yep. Here in Thailand. Of course, there you go, a Ghost Rider there from Pay. Fire coming out under the hood. But yeah, he said like, yeah, Ghost Rider mode. Look at that, super cool, isn't it? He's hot. He's hot. He's hot. Coming in hot. Huh? Yeah. It's a chase driver. Yep, you're right. Yep. Pace coming in hot to King PDT. King feeling the heat, but kept his cool by finishing all the 6 zones beautifully. การเดียวมันคือไอ้ที่บุรีรัมย์มาเดียวที่โดดลงจากรถอ่ะอาการเดียวกันใช่อันนั้นเขาแบบว่าไอ้นี่ไง Yeah. ไม่เจ็บเลยนะพี่ป๊อปอ่ะ And he's good. He's good. กลับเลยกลัวไฟ Yep. So that makes Danny and Fish, get your cars ready. no. He didn't. He had the 2 minutes to be on the starting line, not the 5 minutes. Oh, wait. Call for the time out for the oil in the bay, the engine bay, 5 minutes. แป้งขอเวลา 5 นาทีครับแป้งขอเวลา 5 นาที Danny and Fish. Fish Lee. Bring your car to the starting line. Okay. โอ้โหวุ่นวายมากครับท็อป 8 มาท็อป 4 ครับ ตอนนี้คือ Yeah, but we should have the timer. The timer should be visible. เดี๋ยวขออธิบายก่อน ตอนนี้คือป๊อปที่ต้องซ่อมรถเพราะเกิดจากพีคเป็นคนชนป๊อปใช้เวลา10 นาทีในการที่กรรมการให้นะครับซ่อมแล้วยังซ่อมไม่เสร็จเพราะฉะนั้นป๊อปก็ขอเวลานอกอีก5 นาทีในส่วนของเขาเองทั้งหมดแล้ว15 นาทีก็ยังซ่อมไม่เสร็จเพราะฉะนั้นพอซ่อมไม่เสร็จก็จะต้องมาแข่งขันกับพีคแต่ว่าป๊อปไม่สามารถที่จะเข้าเส้นได้เพราะว่ารถยังซ่อมไม่เสร็จแต่มันเป็นความผิดของพีคที่ทำให้รถป๊อปเสียหายเพราะฉะนั้นในคู่ของป๊อปกับพีคกรรมการตัดสินว่าป๊อปเป็นฝ่ายชนะเข้าสู่รอบท็อป 4นะครับแต่ว่าป๊อปใช้เวลาในการซ่อมแล้ว10 นาทีบวกเวลานอกอีก15 นาทีของเขาเองยังไม่สามารถนำรถเข้าเส้นได้
เพราะฉะนั้นป๊อปเข้าท็อป 4 เพื่อที่จะไปเจอกับปอนแต่ว่าป๊อปไม่สามารถที่จะทีมป๊อปไม่สามารถที่จะจับต้องรถได้อีกแล้วครับเพราะว่าใช้เวลาในการซ่อมไปทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเข้ามาในท็อป 4 เจอกับปอนเท่ากับปอนชนะไปโดยอัตโนมัติเข้าไปรอชิงที่ 1ส่วนป๊อปตอนนี้ที่คุริฟายเข้ามาอันดับ 1ก็จะได้อันดับที่ 3 ไปโดยอัตโนมัติครับโอเค So, Pei has 30 seconds. Pei have 30 seconds. เป้เหลืออีก 30 วิครับกับการเซอร์วิสของเป้มาดูคู่ต่อไปกันก่อนครับแดนนี่กับฟิชครับแดนนี่จากอินโดครับฟิชลีจากมาเลเซียครับโอ้โหรถนี่แสงสีตระการตา So we have Malaysia versus Indonesia, the championship leader versus the number 8 leader in the standings. Here we go. Danny Fedito, championship leader, being chased by number 8, Fishley from Malaysia. Very nice line from Danny Fedito, but Fishley is right there next to him, transitioning. Misses the zone 3, but still in control. Right there. Zone number 5. Good job for both drivers. Make some noise, Thailand! What? Wow, good battle this one. This is both of them contender for the championship. Of course, Danny, big difference in the championship points compared to Fish, but hey, it's still open. There's 3 more rounds after this, so make it count. แดนนี่ครับที่เป็นคนนำอยู่ณตอนนี้ครับจากอินโดนีเซียตอนนี้คะแนนรวมมาเป็นอันดับ 1ครับในรายการนี้ส่วนคันตามครับอยู่อันดับที่ 8ครับในคะแนนเก็บของรายการครับเพราะฉะนั้นแดนนี่ในคันนำก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับเพื่อที่เอาคะแนนให้ได้มากที่สุดครับเป้กับเก่งนำรถมาเลยครับ Switch position. Now can Fish lead as good and can Danny chase as good. So this is interesting. Both drivers doing great job in the first run. Lead and chase. So lead run is good. You'll have a good chase for sure. So let's see
Now, initiating. Very nice and wide from Fishley. Some separation here. Pulling away is Fishley. But Danny Fredito shallowing up the line to catch up. Let's see. Rav takes the ball for zone 3. Danny making a slight nudge. Making or letting know Fish that I'm right next to you, buddy. So this is a good one. Championship on the line for both drivers. Can Danny take it away? Or Fish Lee might make an upset right here. What a lead by Fish Lee from Malaysia. I have to agree. Beautiful lead run from Fish Lee, clipping all the zones. And that's a separation. Let's see. Look at this. Very nice white line. Separation already. About 2 car length here. Yep. And then transitioning. He fills up the zone with angle slightly, ever so slightly on the edge of the box. But still in the zone. Still in the zone. Transitioning. And right here. Good. Nice and deep. Fills up everything. Danny taking a shorter line. And then here, look, the small nudge just to tell Fish, like, hey, I'm next to you, bro. Just a tap, love tap. Love tap, yeah. And that's the separation again. Wow, interesting. Let's put the pressure again back to the 3 judges. Let them feel the heat. The pressure is not on the driver, it's on the judges now. That's right. So here we go. Judges ready. 1, 2, 3. Moving forward to the top 4 is Fish Lee from Malaysia. Fish Lee advanced to the top 4 pro class of Southeast Asia Drift Series. Wow, Fish Lee. Wow, upset. The last man standing for Malaysia, and also Danny. But still, this is a fight that we want to see. Yep. Okay, now. This is the second run, Pei and King. So in the first run, we saw Pei's car is on fire. Yep. It's not just him on fire, the car also caught fire. So he had to clear the oil that's in the engine bay, and he did that. Took a 5 minute, and he's ready now. And that was also an intense battle. Look at that. Pei, focus, ready. Let's go to Kang. Cool guy, this guy. Look, yeah, fists up. Let's go, full send. Datsun versus Nissan. But both running the Toyota engine. There we go. Oh. Wrong name. But very nice line by Pei. Wow, look at that. Run by Pei. He's still there. Out face. Cutting short on the zone 2 for Pei. Transitioning. Feels like there's a good job from Pei, and King is right there. Still next to him. Pei trying to run a full perfect line. Make some noise, Thailand. This is the best. This is the best. And he did it too. Pei trying to run a perfect line, and he did it. That's right. What a lead run. Amazing. So we're going to check out the replay. I think we're going to revisit the first run as well, just to make sure. But look at this. The first zone, amazing. Full Fills up, line. full line. And then right here, boom. But only leaving earlier than supposed to, but still good. And Kang right there, right next to him, still on the same slightly shallower line, but still proximity right there. Can be closer, I believe. But right here, Pei is just enjoying his day, filling up all the boxes. I think probably have to judge by the lead car. I have to agree with you, Jimmy. Yep. We got to visit now King lead run. Here we go. This is the first run. See if you compare that. Of course, Pei is wider on the first zone. Then coming in here, now King is deeper on the second zone. And then transitioning, we can see, yep, they're same. Oh, there you go, fireworks from Pei car. But yes, King fills up zone number 4 as well. Extra point on fire? And fire, no extra. Style points, maybe. But right here, yep, King fills up everything again. Good, big angle, big line, deep into the zone. So now the rest, let the judges debate between themselves. Let it be their problems. They're still discussing, deliberating, see who has a better
lead or chase. As for us, we're enjoying the moment. Yep I see one more time. Wow. I see two one more time. We're gonna go one more time One between more these time two. แข่งกันอีกรอบครับสำหรับเก่งกับเป้ครับโอ้โหแม่ Yeah, so we cannot go anywhere. We need this battle to be over first before we can move on. Yep Okay, so just to let you know an update, what's happening on the left side. So, yeah, that's right. So let's talk about the left side of the bracket where we have Pop in the semifinal with Pawn, but because Pop needs more than 15 minutes to repair his car, and he did not do it in time, so Pop goes to the semi-final, but unfortunately, he can't go against Pawn because he exceeds the time limit to fix his car. So that's the rules. So Pawn will advance straight to the final, and Pop, being the top qualifier, is automatically given third place for round number 5. What a story What a story for the left side of the bracket. Yep โอ้โหเดี๋ยวขออธิบายอีกครั้งครับสำหรับคนที่ไม่ได้ฟังนะตอนแรกหรือว่าเพิ่งเข้ามารับชมครับในการแข่งขันในรอบท็อป 8 ครับป๊อปเจอกับพีคครับป๊อปนำพีคตามแล้วก็เกิดอุบัติเหตุโดยที่พีคเข้าไปชนรถป๊อปครับเพราะฉะนั้นในรันแรกจะต้องรีบกลับมาซ่อมนะครับกรรมการให้เวลาในการซ่อมของป๊อป10 นาทีครับป๊อปก็ไม่สามารถที่จะซ่อมให้เสร็จภายใน10 นาทีได้เพราะฉะนั้นป๊อปก็ต้องขอเวลานอกส่วนตัวอีก5 นาทีรวมทั้งหมด15 นาทีก็ยังซ่อมไม่เสร็จพอรวมจบ15 นาทีแล้วป๊อปจะต้องเข้าเส้นเพื่อที่จะแข่งกับพีคต่อในรันที่2แต่ในเมื่อมันเป็นความผิดของพีคที่ทำให้รถป๊อปเสียหายซ่อมไม่ได้เพราะฉะนั้นพีคก็เป็นฝ่ายแพ้ไปทำให้ป๊อปเข้าสู่รอบท็อป 4แต่พอมาในรอบท็อป 4ที่ต้องมาเจอกับปอนนะครับป๊อปรถก็ยังซ่อมไม่เสร็จเวลาที่ใช้ไปหมดแล้วกรรมการไม่ให้ไปมากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นพอมาเจอกับปอนในรอบท็อป 4ป๊อปแข่งไม่ได้เพราะรถไม่เสร็จก็ทำให้ปอนชนะเข้าไปรอชิงอันดับที่1ครับส่วนป๊อปสำหรับในรายการนี้อันดับที่3เราจะมีการแบทเทิลกันครับใครที่เข้ามาในรอที่จะชิง3ใครที่ได้ควอลิฟายสูงที่สุดนะครับระหว่างคู่ชิง3จะได้ที่3โดยอัตโนมัติไปเพราะฉะนั้นป๊อปก็จะได้ที่3ไปครับส่วนปอนเข้าไปรอชิงอันดับที่1ส่วนในรุ่นต่อไปที่จะต้องแข่งแล้วแข่งไปจบเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ากรรมการให้วันมอร์ไทม์ก็คือเก่งกับเป้เพราะฉะนั้นเก่งกับเป้เดี๋ยวต้องออกมาวิ่งone more time เพื่อที่จะเข้าไปเจอกับฟิชลีจากมาเลเซียในรอบท็อป 4 ครับซึ่งในขณะที่เรารอเราจะให้ปอนมาวิ่งฟรีรันเลยเพราะปอนได้บายเข้าไปชิงที่1เพราะในขณะที่เรากำลังรอเก่งกับเป้ครับตอนนี้เราให้ปอนมาวิ่งฟรีรันครับเช็ครถในการที่จะเข้าไปรอชิงอันดับที่1ครับเชิญครับ So now we're gonna have the buy run of Pawn in the semi-final, who's supposed to go against Pop, the top qualifier, and he's gonna do this to make it official. Pawn going into the final. So we have already Pawn waiting in the finals. Waiting is either Pei, Kang, or Fish Lee. There you go. Warming up the tires, rather. So Pawn with Danny taken out in the top 8. He's gonna catch up closer to Danny in the championship points because he's sitting below Pop. And Pop is on third now. He's confirmed third. And he's also jumping closer to Danny. And we still have Fish Lee and Pei. So Pei is sitting 5th. Also a few points closer to Danny, same as Fish Lee.
So we're gonna see the tables turn in the standings for sure. And just an update, Pon just did one battle. And he's already in the final. Oh, he did with you, yeah. That's right. He's like, no battles, no battles, no battles, finals. Nice. กรรมการต่างชาติแซวฮะเพราะว่าเมื่อวานเห็นปอนไปกราบไหว้ศาลพระภูมิอยู่ด้านหลังนะเพราะว่าในการเข้ามาในรอบ 3-2 นี่ปอนแบทเทิลไปแค่1 ครั้งเองนะครับแล้วก็เข้ารอบไปเรื่อยๆจนมารอชิงที่ 1 แล้วแม่ So, yep, no battles for Pon and just one, and he's in the finals. right Yeah, that's the kind of luck you want. yep like I said Yes, sir. like I said if you have money you have skills That's right. but if you don't bring luck that's nothing That's right. So priority is to find that luck. yeah right เอาละครับตอนนี้ก็รอในคู่เก่งกับเป้ครับใครชนะจะเข้าไปสู่ท็อป 4 เพื่อจะไปเจอกับฟิชลีคราวนี้ 2 คู่นี้ครับไม่ว่าเก่งหรือเป้ที่จะไปเจอกับฟิชลีคู่นี้ใครแข่งกันชนะเข้าไปชิงที่ 1 กับปอนแพ้ได้อันดับที่ 4 ไปเลยครับเพราะว่าป๊อปคุริฟายเข้ามาเป็นอันดับที่ 1 แต่ว่าเขาได้อันดับที่ 3 ไปโดยอัตโนมัติครับ So the 2 minutes countdown timer is already on. We have 1 minute 30 seconds to have Kang and Pei to the starting line. 1 นาทีครึ่งครับเก่งกับเป้ต้องเข้าเส้นแล้วครับ So we have exactly 1 more minute to go. I can see King rolling up to the starting line. We're waiting for Pei. 50 วิครับเก่งกับเป้30 วิครับ 30 seconds for Pei. I think he's in the car already with the helmet on. Yep, I can see smoke coming out, so I think it started. 20 วิครับ Let's go. Yep, lights on. He's ready. just don't stall Yeah, just this up. Let's go. ว้าว Yeah. Oh, what happened? Uh-oh. what happened Broken? Uh-oh. he's trying Oh no, that's it. Wow, very unfortunate for Pei. Something is wrong with the car. And he's not able to be on the starting line with the 2 minutes given. And then I think we have a buy run now for Kang. And Kang is going to move on to the semi-final. And awaiting him is Fish Lee from Malaysia. โอ้โหครับตอนนี้กรรมการบอกไปแล้วครับว่าโอ้ดับอีกแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้นี้เวลาหมดครับไม่ได้เข้าเส้นนั่นหมายถึงเก่งเข้าสู่รอบท็อป 4 ครับไปเจอกับฟิชลีครับเก่งวิ่งฟรีรันได้เลยครับ แล้วครับแหมเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับเวลาหมดไปแล้วก็รถเป้มีปัญหาครับดับไปไม่สามารถเข้าเส้นได้กรรมการเลยบอกว่าหมดเวลาแล้วครับไม่สามารถแข่งได้
ทำให้เก่งครับเข้าสู่รอบท็อป 4 ครับไปเจอกับฟิชลีจากมาเลเซียครับเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่คู่นี้ครับที่จะเข้าไปชิงกับปอนครับระหว่างเก่งกับฟิชลีครับพอเก่งเข้าเส้นมาแล้วก็ต้องนะครับเช็ครถรีบเซอร์วิสครับเพื่อที่จะแข่งต่อกับฟิชลีครับนี่ครับเก่งเป็นผู้ชนะครับเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ so how many minutes you want เก่ง to service this car Basically change tires นี่ครับเป็นตารางในรุ่นของ Pro Class ครับณตอนนี้ครับปอนเข้าไปรอชิงอันดับที่ 1 ครับเก่งเจอกับฟิชลีในท็อป 4 สมัยไฟแนลครับผู้ที่ชนะจะเข้าไปชิงที่ 1 กับปอนครับใครที่แพ้รับอันดับที่ 4 ไปโดยอัตโนมัติครับI can say this is probably the first time in Thailand that happened because because that's good in Thailand we finish like 6 o'clock in the morning one All right, so now we are getting these two drivers ready, and it looks like Fish is already ready, but Kang just did his by run. He had to show to make sure that his car is mechanically okay. So probably cooling the car down and changing the tires. As soon as he's done with that, that's going to be a couple of minutes. We will go to the battle, and like you said, awaiting the winner of this is going to be Pond on the other side, which Pond only did one battle and made it all the way to the finals. We all love that. Yeah, and you know what? You know, he has a lot to do with the organizing, but it's not rigged. Okay, it's not. right. It's all the luck that he brings today. So if you want luck, you can buy it online at www.buyyourownluck.com. Wow. All right. There you go. 2 drivers, Thailand, Malaysia. Semi-final. Let's go. Whoever wins go to the final round against Bond from Next Drive to Drift. Who loses will get 4th place. 4th place, yes. So it's either you go first or you go 4th. Yep. Here we go. Kang Speedy Gonzalez taking a intermediate line there, but still nice and wide, giving room for Fish to attack. Very nice as usual from King. Fish right there, trying to apply the same amount of proximity, angle line. Good showmanship for both drivers so far. Slight separation, but now Fish is gonna attack. Come on, control it, last turn. Make some noise, Thailand! Woo-hoo! Wow. Yeah! One of the best
lead run but That's right. Fish Lee Right there. is right there all day all night Yes, he is consistent. He wants to be fighting for that title. Yep He missed out 2 rounds in the Philippines, but you know what? He sent his car to Indonesia. He shipped the car now here in Thailand. Wow. And of course, he want to finish big in Malaysia He by needs closing that the point. gap. Yep. That's right. But no, he's going against Kang, one of the best in Thailand. Yep ผม And he's a Speedy Gonzalez. Look at that. Big angle, deep line, still fast. Yeah So you know that car is balanced right there. pretty good job from Fish Lee from Malaysia Yeah. of chasing down Geng PDT Superb. This is what we want to see. And now they just finished cooling down. They don't need so much cooling down because it's already night Yep and there's no sun. So the car is probably in the ideal working temperature right now. And now they switch places. There you go, both of them focused, looking straight, shaking their head, cracking the neck. If Geng wants to win he have to be on the door of Fish Lee Maybe a knock knock. Yeah do it tomorrow All right, both drivers ready. Track clear, judges ready, spectators ready, spotter on their radio, ready to shout at the drivers. Here we go. We're ready to full send this semi-final. Waiting in the final is Pon. Who will be? ใครจะได้เข้าชิงกับปอนครับ รันนี้เป็นรันตัดสินหรือเปล่า รันแรกครับ เก่งนำได้ดี แล้วก็ตามได้ดีโดยฟิชลีจากมาเลเซียครับ มาดูรันนี้ครับ Oh, nice line there by Fish Lee. And King now going full attack mode, trying to get that proximity. But look at Fish Lee, ticking all the boxes. Some slight separation. Can he fills up zone number 4? Yes, he can. Now King needs to knock at that door if he wants to win this. Oh, separation again. Wow. Look at this. Make some noise, Thailand! Wow. What a lead run by Fish Lee from Malaysia. Oh, man. Wow. I'm telling you, he's doing exactly that. Look at this. Initiate right outside, staying outside the line, giving room for King. I'm not sure what's wrong. King is not applying the pressure as he should. Yep. And now he had to shallow up the angle, as you can see, just to get that proximity. Now transitioning zone number 3. Fills up that zone. Good job by Fish Lee. But that's again separation. Not sure why. Maybe tire? Maybe. Pressure maybe, I'm not sure. King knows best because he's in the car, he's driving that thing. Yep. Because he's supposed to be faster by the looks of it, but wow, this is impressive. I'm pretty sure that Geng can close up that gap better than what just happened, but I don't know what happened to Geng's car. That's right. That he couldn't catch up. Wow, the judges smacking their heads. Like, what to do? What to do now? Okay, this is the first one. We're going to compare lead to lead. Kang leading. Look, Kang is not as deep. Yep. But still, Fish right there. And here, Kang nicely inside that box. And Fish Lee mimicking angle and line right there. Good job. Just not as close. But here, boom, right there. Zone 3, both of them in the box. And Fish Lee has that proximity. Right. Zone number 4, same angle, same line. And here, shallow up a little bit for Fish Lee, but still drifting. And then cutting slightly, but fills up everything else. Wow. For the proximity, for me, Fish Lee did a better job on the chase front. I have to agree. Oh, there you go. I see some numbers in the board, but the judges, split. There's a split It's a split decision like a banana split. การตัดสินไม่เป็นเอกฉันท์ Okay, so we're going to show one by one. Akbara is car number 65, King PTT. อักบาให้ Robin Nishida. 65 เก่งครับ นิชิดา
ให้ Oh, 35 split. One goes to Fishley, and now Tony Akaki. Where they go to the final? Fishley! ฟิชลี From จาก Malaysia. มาเลเซียครับชนะครับ โอ้โห เข้าไปชิงที่ 1 กับปอนครับ ส่วนเก่งครับรับอันดับที่ 4 ไปครับ ป๊อปอันดับที่ 3 ครับ โอ้โหตอนนี้เฮกันลั่นเลยครับสำหรับทีมของมาเลเซียครับ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายครับ it's not easy to be in this spot right now for Oh, Fish yes, Lee. for sure. It's not easy. I mean, you know, to be honest, Fish Lee, just a little bit of background on Fish Lee. He's still a new driver in Malaysia. Oh, really? Yeah, he's only has 2 years under the belt. Ah. And then he's been very actively in Peninsula and also Borneo. I see. And he's been winning consistently. And then he decided that this year he's going to go all out. Wow. For the international events, and SEADS is one of the target. Because today Fish Lee qualified on the 6th spot. That's right. He came in and have to go up against Fu Sing, That's right, his own teammate. He advanced to the top 8 versus Danny from Yep. Indonesia, That's one right. of the top drivers. Yep. And then he come into the top 4 up against Geng PDT, That's one right. of the top driver from Top Thailand. But right now, he's in the final round up against one of the best drifter in Thailand, That's is right. Bond, next Bond. to Drive to Drift. So hard work pays off sometime, and you can see the dedication that Fishley put into his driving and into drifting. And he's proven right now that he is a mature driver, a professional driver, a Yep. podium material driver. And he's going to go against Pon, which is also a champion here in Thailand. Yes, right. And he just won D1. Yes, that's right. Round number 1 for D1 Thailand. So this is going to be a crazy fight, I believe. So, I don't know, man. I just can't wait to see this final. โอ๊ตมอบรางวัลวันนี้ป่ะถามแล้วกรรมการบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มีควอลิฟายเป็นอะไรเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยตอนนี้กรรมการพูดถึงนะเฮ้ยคุณเป็นผู้ดำเนินรายการคุณก็รันได้หมดอ่ะ Maybe tomorrow. The backfire show. We're going to fire show. How many minutes will you give to Fish Lee? 36. Our fish team must regret not going to the Philippines.
เอาละครับมาดูครับคู่ชิง Pro Class ครับในสนามที่ 5 ของ Southeast Asia Drift Series ครับคู่ชิงอันดับหนึ่งครับระหว่างปอน Nexter Drive to Drift Academy ครับเจอกับ Fishley ครับ FLMS XKDC ครับจากมาเลเซียครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนักแข่งเมื่อกี้บูซายบอกว่าเป็นนักแข่งที่มีประสบการณ์มา2 ปีกับการแข่งขันครับตอนนี้ก็ไต่เต้าขึ้นมาแล้วได้มาชิงกับปอนครับที่ประเทศไทยในวันนี้ครับ Yeah, he's pumped. Mon is pumped. And Fishley is definitely on fire right now. So this is the epic final that we've all been waiting for. Round number 5, SEADS finals here in Thailand round. So here we go. Good job so far from Pond. Trying to pull away Fishley right there. Closing that gap. Transitioning zone number 4. Good job by Pond. Again, Fishley maintaining a similar but maybe slightly closer or maybe, yeah, there you go, same angle right now compared to Ting earlier. And here you go, wow, Pond misses the last zone. Woo! Good run for both drivers. Both drivers, good run, agreed. Let's check out the replay. Pond was doing pretty well. Let's check out the initiation. Is he white? He is white on that initiation. And then right here, transitioning, that's when Fishley on attack mode. Good job, both drivers on the line, tires. Then transitioning, look, there you go, a slowing down from Pond at zone number 3. And he's not in that box, but zone 4 he is, which is good. And Fishley maintaining that proximity, now trying to apply more pressure. I think he's aware of his mistake with Kang, and that's why he maintained the same angle and stays close. But Pond misses zone 6. So there you go. เรียกได้ว่าปอนก็นำได้สวยครับอาจจะมีบางจุดที่ไม่ได้อย่างที่กรรมการต้องการครับส่วนฟิชลีก็ถือว่าตามได้ดีครับแต่ก็ยังมีช่องนะครับมีช่องแกประหว่างรถทั้ง2คันครับต้องมาดูในรันที่2ครับว่าจะเป็นอย่างไร So now they switch position. And both driver thumbs ups. I can see steam coming up. Fishley's car. I hope it's just normal, nothing serious. But here we go. Fishley leading. Wise and wide, giving space for Pond to tuck in and attack that pocket. And yes, he's closer attacking, but good line from Fishley. Proximity wise, Pond is right there. Zone number 3. Ever slow slightly. Oh no! Fishley! What happened? Oh my! Pond is the luckiest man today. I think if we have a poll of percentage of luck, Pond has 99.9% of luck today. Look at that. โอ้โหกรรมการ ว้าว ถึงกับแซวครับว่าในรอบ 3-2 ครับปอนไม่ได้เจอใครเข้ามาสู่รอบต่อไปมาเจอกับแบดบอยครับ1 ครั้งแล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปเจอกับยศครับแล้วก็เข้ามาสู่รอบท็อป 4 อัตโนมัติเข้าไปชิง 1 ครับแม่วันนี้เป็นวันของปอนจริง ๆ So there you go, a miss. Unfortunate for Fishley spinning out. I'm not sure, did they change tires? Or did they not? So, yeah, there you go. Maybe, like I said, percentage of luck for Pond today is 99.9%. So he did 1 3/4. And the winner for today's round goes to Pond! ผู้ชนะครับปอน Nexter Drive to Drift ครับเป็นผู้ชนะในสนามที่ 5 ครับ
Southeast Asia Drift Series ครับ2025 Look at Paul's face. He's so happy. Like, I just have to do 1.5 battle and I'm done. Yeah. โอ้โห Thank you, thank you, thank you. นะฮะปอนครับเอาอีกแล้วครับรับอันดับที่1ไป There you go. Round number 5 champion is Pawn from Nexter Drive to Drift. And taking second place is Fish Lee from FLMS XKDC Malaysia represent. And taking third place is Pop, from Drive to Drift. And fourth place is Kang PTT. Wow. 3 Thailand on the podium and 1 from Malaysia. Wow. Awesome job. Make some noise for Fish Lee. All the way from Malaysia. Fish Lee! And his car is still intact. That's right. His body kit is still fresh. So thank you to the judges, Robin Ishida, Akbar Rais, and Tony Arakaki. So that conclude round number 5. We have a new fresh tandem bracket for tomorrow, round number 6. So tomorrow there's no qualifying. The positioning will be based on today's result. So we will post it up once the prizing ceremony is done. So we will see. So now we're going to go straight to the prize giving ceremony. ในวันพรุ่งนี้ครับการแข่งขันจะเริ่มที่เที่ยงครับตอนเที่ยงครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะไม่มีการคุริฟายเพราะว่าเราจัดชาร์ต32ครับจากอันดับในการแข่งขันในวันนี้ครับเรียกได้ว่าก็จะได้เซฟรถของนักแข่งไปในตัวครับไม่ต้องมาคุริฟายเดี๋ยวเราโอเค so เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลกันต่อครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าได้รับรางวัลครับก็มารอกันได้เลย Excuse me, Uniclutch, please stop. Uniclutch, please stop. It's out of time. Thank you.
ได้เวลาที่เราจะมาเฉลิมฉลองรางวัลในค่ำคืนนี้แล้วครับขอเชิญนักแข่งทุกทีมครับทุกท่านเข้ามาในบริเวณนี้ได้เลยครับสักครู่เดียวครับทีมช่างภาพสื่อมวลชนครับเตรียมพร้อมได้เลยครับครับผมและตอนนี้ครับได้เวลาที่เรามาเฉลิมฉลองรางวัลกันครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะได้เห็นโฉมหน้ากันชัดๆกับผู้ที่ได้รางวัลในวันนี้ครับเราจะเริ่มจากรางวัลท็อปคุริฟายครับนะครับได้แก่นะครับในท็อปคุริฟายได้แก่หมายเลข89ครับป๊อปจาก Right to Rip ครับเรียกว่าไปกันไม่ถูกเลยฮะรางวัลเยอะจัดเดี๋ยวอันนั้นที่หนึ่งครับผมขอเรียนเชิญครับคุณชยานนท์ตัวแทนจากลุยกิจมอลลี่ไทยแลนด์ครับเป็นผู้มอบรางวัลครับขอบคุณครับแล้วมาถึงครับรางวัลครับในคลาสอเมเจอร์ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ในคลาสอเมเจอร์ได้แก่หมายเลข63คุณโต๊ะจากฮาซันไทยต่อกันด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับได้แก่หมายเลข27 Bad Boy Bad Boy Bad Boy นักแข่งสัญชาติอินเดียครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ครับได้แก่หมายเลข18มิสเตอร์ฟาเรลหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ครับจากประเทศอินโดนีเซียฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับคนนี้และมาถึงรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่หมายเลข25คุณยศจากมิดไนท์กาลาดนักแข่งดาวรุ่งครับยูทูบเบอร์ของเราและขอเรียนเชิญครับคุณนัญชยานำโชคชัยเจริญครับกรรมการผู้จัดการบริษัท BK Racing Clutch จำกัดเป็นผู้มอบรางวัลครับขอเรียนเชิญครับ
นี่คือคลาสอเมเจอร์ครับมีหลากหลายสัญชาติแต่อันดับหนึ่งครับตัวแทนชาวไทยของเราครับพี่ยศบินไนการาดครับถ่ายรูปรวมกันสักครู่ครับช่วยดูแลน้องฟาเรลด้วยครับทีมช่างภาพถ้าเสร็จแล้วช่วยส่งสัญญาณด้วยนะครับเราจะได้ไปกันต่อในคลาสต่อไปครับโอเคครับแล้วมาถึงครับคลาสใหญ่ในวันนี้ครับคลาส Professional คลาสเริ่มกันตั้งแต่อันดับที่ 8 ครับได้แก่หมายเลข 21 น้องพีคจาก Drift Star Team ทีมงานช่วยพี่โบครับยืนตรงไหนนี่ครับ8รางวัลครับตรงนี้แล้วมาถึงอันดับที่ 7 ครับในคลาส Professional ครับได้แก่หมายเลข 15 คุณเป้ Nexter Drive to Deep Westlake จับไม้จับมือกันเรียบร้อยครับมาถึงอันดับที่ 6 ครับได้แก่หมายเลข 25 ครับคุณยศจาก Midnight Garage ครับโอ้โหหัวหน้าทีมเชียร์เสียงดังเลยฮะมาถึงอันดับที่ 5 ครับได้แก่หมายเลข 99 มิสเตอร์แดนนี่นักแข่งสัญชาติอินโดนีเซียครับแล้วมาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ครับได้แก่หมายเลข 65 คุณเก่ง PTT Drift Team พ่อหมดน้อยของเราครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่หมายเลข 89 คุณป๊อปจาก Right to Deep ได้ท็อปควอลิฟายไปแล้วครับมาคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ต่อครับถ้าซ่อมรถทานนี้มีลุ้นฮะมาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ครับได้แก่มิสเตอร์ฟิสลีfrom Malaysia สายโหดจากมาเลยครับและรางวัลชนะเลิศอันดับ 1ได้แก่หมายเลข 95 ครับคุณปอจาก Right to Deepตีลังกาโอ้ยครับผมและขออนุญาตเรียนเชิญครับมิสเตอร์ชาว CEO จากฮาสันทรายครับเป็นผู้มอบรางวัลครับเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ครับ
มอบกัน8รางวัลเลยครับนี่ครับผู้บริหารฮาสันทรายอยากออฟฟิเชียลในรายการนี้ครับครับผมและเดี๋ยวต่อจากรูปนี้ครับขอเรียนเชิญครับนะครับตัวแทนและผู้บริหารครับจาก Liquid Molly Thailand จาก BK Racing Class และจากฮาสันทรายครับนะครับทีมงานช่วยตามกรรมการให้เราด้วยครับและตัวแทนผู้บริหารจากยูนิคลาสครับนี่ครับชมหน้ากรรมการคณะกรรมการที่อยู่ในสังกัดฟอร์มูล่าดริฟต์ครับรวมถึงพิธีกรต่อด้วยภาพนิ่งครับแล้วต่อจากนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมีเรียกว่าพิธีการเปิดแชมเปญพร้อมกันนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลครับเดี๋ยวเราจะนับส่งสัญญาณกันแบบนี้ครับ one and two three and champagne ค่อยเปิดยังอย่าเพิ่งปืนลั่นนะฮะจะออกนะครับช่างภาพพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นครับ one two three and champagne Woo! ขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกทีมทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลในไม่ว่าจะเป็นคลาส Professional และคลาส Amateur ครับโอ้ยวันนี้สนามที่ 5 ครับที่มาที่ประเทศไทยนะครับก็ต้อง
ขอแสดงความยินดีและต้องขอขอบคุณครับผู้ที่สนับสนุนรายการทุกท่านรวมถึงครับสื่อมวลชนและที่สำคัญครับผู้ที่เข้ามาชมในสนามนะครับแล้วก็ชมในไลฟ์นะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันตั้งแต่เช้าครับผมยังมีพรุ่งนี้อีก1 วันนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ